lagona o le taeao. Ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le punga laau matala uao. E tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. E tala lelei ua soo ai nei Samoa. Soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufonga o le lupe lunga o le moso oi pula. Le langa ali ua pua ina mai lona manogi. Le aso fou ua foa ina i le Samoa moni. Le itio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le sao o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le itio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lenei ua soo ai nei Samoa. Le itio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Ou te toe faatalofa atu Samoa i lenei vaega o le afiafi o le aso Toonai ia i matou i Amerika i Kalifonia. Ia e i ai le talitonuga o le aso Aso Sa, o le aso paia o le Atua feagai ma nisi vaega o le lalolagi. Le gata o Samoa lava ia, o Niu Sila, o Ausetalia, ia seivagana ai ia le atunuu nei ma ona territory, ou te manatu o lea faatoa le Aso Toonai lenei a matou. pei o lea lava matou te mulimuli atu, ia, e tusa ai ma le kalena o lo o savavali ai le au kerisiano i lenei vaitau o le ola. Ae leai se mea sili ona taua, e leai se mea sili ona taua ma le agaga faafetai, ona o lea foi ua tatou aulia ma le manuia. O lea ua ta le 7 ia i matou, o lona uiga, po o le lea toeitiiti ta le 3 i Samoa ma Aukilani. Pe afai e sao lau tau matau atu, ioe, ta le 7, lea o le a ta le 8, o lona uiga lena o le a ta le 5 i Samoa ia ma Aukilani. Ta le 7, o lona uiga po o le ta le 12 i Ausetalia. Ia pei o eseesega na o taimi, aua o lea ua sui le taimi o matou, lea ua 2 nei Aso Sa talu ona sui le matou taimi. E ui ia i ia suiga ma le oo mai o le faalogona o le tau, tatou te faalogoina le fesuiaiga o le tau, o lona tau malulu, o lona tau mafanafana, ia, o le, ia po o le vevela tu foi. A o le mea sili ona taua, o leai lava se mea sili, ia, o lou silasila mai ma lou matamata atu, ia le foi toe taitai mai ia le soifua ma le ola. Ioe, o le soifua laulelei i ina, ia, ma le ola i lenei vaega o le lalolagi o lo o matou tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu, ia ma faapea lava ona taumafai e apaapa atu le tautua tauvalaau ma le tautua taufono, ina ia mafai ona pai so matou sao Samoa i lau faafofogaaga. Pei o le fiafiaga tele lena o le loto, ona ua mafai ona matou tautuaina oe Samoa i lea foi vaega o le soifua ma le ola. E i ai foi la le talitonuga, o lena ua manatu ua tuua, e le i tuua lotu afiafi i nisi nuu ma afioaga, ia, ae ou te iloa o lena faatoa fai toonai i Ausetalia, toonai i le aoauli, ia, ioe, pe afai ou te taumafai e taumate le taimi, ia, ma le saoga o i ai. O ia eseesega, lea foi ua tapena matou, 7, 8, 9, 10, 11, 12, tuvae matou i le Aso Sa, ia, po o le Aso Paia. A o le Aso Sapati lenei, feagai ma le Ekalesia Aso Fitu. O le Sapati lenei o lo o latou faamamalu, ia, ma latou tauusiusi i ai. Leai se mea e leaga, leai se mea e leaga ai, po o le a lava le talitonuga ma doctrine a lea ituaiga ma lea ituaiga, e respect, e faaaloalogia tele e le tautua, ia, ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou. Ia, e fai ai lou leo faatauvaa o la outou auauna masani o Tuilaepa, faafetai Lio Sua, ia, o lea foi o le a tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu i lenei afiafi. O le tatou auaunaga masani e masani ona feagai ma le tamaitai o Maina Faiai i Aso Toonai. Peitai foi si umi ona o lo o feagai le tamaitai ma faalavelave o lona aiga, lea foi la ua malaga atu i Samoa e momoli si ona tuaa, si ona tina i Samoa. Ia, pei o afuaga na ua faatoa taunuu mai nei, ia masalo po o ananafi le isi foi sui faasalalau, afioga ia Taulapapa e feagai ma le Aso Gafua. Ia, o le, ioe, o le ala lea o lou saofai umi atu i luga nei, ia, ona o le taumafai lava e soosoo le va lea, ia ma faaauau le tautua. O nei la i le aso, ia, o le a i ai le tatou Malo, Malo e le se Malo fou i la outou, e le gata i totonu o lenei alaleo, ia, ae ua tele ma anoanoai alaleo e lagolago sua i le tatou faigamalo, ia, pei o lea sa faatalanoaina ai le afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. Maua se avanoa o Amerika nei, ia, e sui foi lau faafofoga, sui lau faalogologo, ia, pe a oo foi ina taumafai atu ni fesili e faatalanoaina ai, ia, le auauna ma le tautua faamaoni ia te oe Samoa ma ou tagata. Ia pei o nai vaega na tau ina ou faailoa atu i le taimi nei, ina ua 40 minute tea le itula e 7. O lelei le tatou afe i le tatou Matai, tatou o i lo tatou Atua, ia, e tatou te augani i ai i lona Agaga Paia. Manatua, o le Agaga Paia po o le peresona lea o lo tatou Atua, fai mai lona faalagiga, o ia o lo tatou fesoasoani sili. Ioe, fai mai ua afio Iesu i le lagi, ae fai atu ia Peteru ma latou, o le a auina mai lona agaga. O le agaga lea e tautoalua ai tatou. O le ala foi lea e ala ai ona amatamea, e vai toalua mea tatou te faia. Manatua foi, e vaivai lava si tamai mea faapea tatou te iloa, e aunoa loa ma le agaga lea, ioe, e fai pogisa feau ma galuega a tatou. O le mea lea, usi mai lau faafofoga, tatou afe ia te ia, ioe, i sona viiga, ia, ma fai atu ai le talosaga e fai ma taiala o le tatou tautua ma le auaunaga o lenei aso. Usi mai le faafofoga. Iesu e le agalelei, o le Atua silisili ese, o le Atua o Atua, o le Atua oe o lanu ma gagana. O le Atua o le pule aoao, o le Atua foafoa, e leai se isi lava Atua e tusa ma oe. A o tapena foi le tautua ma le auaunaga o lenei aso, le Atua e valaauā ma le agaga faaeteete. Auina maia lou Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili, na te tautoaluaina le tautua ma le auaunaga i o matou tagata. E le faigofie nei mea, ae tauvavala mai so matou iloa pe a mafutaina i matou e le Agaga Paia o lau afio. Tele faaosoosoga, e tele mea e ono tulai mai, o le gagana, o mafaufauga, e vaivai lava le tagata, e valea, e le iloa o se mea. Ae o lau afio, o le mana ia ma le agaga fesoasoani e mafai ai ona o matou faatinoina o matou tiute ma faiva. Valaau i le agaga lea, afio maia, e tautoalua le auaunaga o le a faia nei. Faamagalo au le tagata agasala, faamagalo i matou uma lava, aua e leai se isi o matou e tonu feagai ma le mamalu o lau afio. Tapena o matou tagata mo lou aso paia a taeao. Faamanuia foi lenei aso o lou Sapati feagai ma nisi o lau fanau. Ia, tatou ma oe, faaaogaina mea ua mafai ona o matou faia, maua ai lou viiga, ae ia aua, aua lava o matou tagata. I lou suafa Iesu ua matou ole ma valaau ai. Amene. Iesu e le Alii agalelei, le igoa o le pese, le agalelei. O le pese na usuina e le aufaipese mai tau o le Ekalesia o le Tafatolu mai San Jose, San Francisco, o le Ekalesia EFK ASA, ia po o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Amerika nei. Ia, tau ia ina ou faatalofa atu Samoa i le suafa manumalo o lo tatou Alii Faaola. Pei e tau ese foi se gagana o lenei aso ona pei ua foliga e itulua lenei aso o le aso Toonai ia i matou i Kalifonia, ia, a o le Aso Sa, o le aso paia o lo tatou Matai, o le aso Sapati tonu lenei i inei, le aso Toonai, o le aso Sapati, o le aso Sapati feagai ma le Ekalesia Aso Fitu. Taeao o nei la, ia o le aso Sa paia, o le aso Sa paia, o le tau na tatou kerisiano, ia feagai ma outou Niu Sila, Samoa, Ausetalia. Ia, pei e faapena uiga lua o lenei aso, ia ona o le tulaga foi lele o le fesuiaiga o taimi, o aso, o itula, o le tau, ia po o lea tatou te taua faa-Peretania o le daylight saving. E feeseese, e ui lava i ia feeseeseaiga, ae tasi lava le na foafoaina le feeseeseaiga. A o tasi ia mea e faamanatu mai ia te oe ma au ma tatou uma, le ofoofogia o le Atua foafoa, ma, ioe, ma le mamana o ana galuega na faia i ona lava tamatamailima. Pese la lea na outou faafofoga mai i ai, o le pese a le aufaipese mai i ina i San Francisco, i le aai ua taua o San Jose, ia pe a le mo i tatou e le malamalama foi i lenei vaega. Ae pei o le pese lea na taina, compose, ia ma aoina e le uluai fomai o le mea tau musika, ia po o le fetalaiga ia Namulauulu Paul Pouesi. Ioe, pei o le uluai fomai lava lena, Doctor PhD o le music, feagai ma lenei, ia pei uma a le USC po o UCLA, po o te le o mautinoa le university ia na faauu mai ai ia le fetalaiga ia Namulauulu Paul Pouesi, ia ma ia faailoga. A tatou matamata nei i meaalofa a le Atua ua ave i nei tagata ma alo o le tatou atunuu, no ta manumanu ala ia, ua ta i ai lava o ta wishes foi e, ioe, I wish, ioe, that was me, e i ai lea taleni. Toatele tagata o le tatou atunuu ua goto lava le vaa ma le uta. Ioe, upu na e masani ai le tatou atunuu, ua goto lava le vaa ma le uta. Ua alu ifo le vaa ma taleni ma meaalofa a le Atua. O Namulauulu Paul Pouesi, ia o lea la, Namulauulu, a o e faafogafoga mai ma e maua lau polokalame, lea e nofo i inei i Kalifonia. Ioe, ae ou te fia maua lava se fesootaiga ma lau fetalaiga Namulauulu, pe a tusa ai ma lou finagalo. Ia, o lo o moomia e si a matou tamai aulotu lava faapea lau fesoasoani. Ioe, lau fesoasoani, ia e mafai lava ona e galue mai i le mea o lo o e nofo ai, o lo o e alaala ai, ia o nei ona po, ua faigofie ona fesootaiga, e oo lava i mea tau instruments, e oo lava i le, e mafai ona fai se faiga e mafai ai ona e galue mai ma i matou, ia ma fesoasoani mai pe afai o maua se avanoa e te faafogafoga mai ai. Ia, pei ona ou fai atu Namulauulu, maumau e pe ana o au e i ai le taleni. Ioe, tafia Namulauulu lava, a o lona pona, e matua valaisini, e leai ma se taleni o iā ita, ae maumau e pe a na iā ita ia ituaiga taleni. O lo o taumafai lava si a matou faifeau talavou, ia, e fa'i foi o lona nenefu i mea tau piano, e leai foi ma se isi o matou, matou te nenefu uma, ioe, e oo i leo, e fa'i o le paulua o leo, ia o lea lava e taumafai lava, ioe, i le galuega a le Atua ina ia mafai, ia, ona fia faalogologo mai le Atua i ni ona viiga. Manatua foi na ou fai atu, masani lava tatou fai mai se le o le paulua leo, ioe, o le fai mai o le pese mai le loto, o le mea taua. A o lea lava e fai atu, e sao, e fia faafofoga le Atua i le pese mai le loto, ae sili foi ona fia faafofoga le Atua i mea e tapena lelei, i mea e alu ai le taimi i le tapenaga, ae le na o le moemoe lava i le po, sau ma le faamoemoe, sau loa pese e fai mai le Atua, e le o le pese mai totonu le mea taua. Ioe, taua ia o le tatou toe mafaufau loloto i ia mea. E le faapea o le tafao, tafao, moe i le po, le alu i aoga pese, ae sau la ma le ituaiga mentality lea faapea, o le Atua e le o le taua le mea o le lelei o le leo, pese mai le agaga. O le pepelo ia o lea ituaiga faamatalaga. Ioe. E le alu i aoga pese, ae faamoemoe e alu i le bingo, e alu i fea, ae faamoemoe e sau, lea mea taua o le pese mai le loto. Toe silasila lelei i ituaiga fautuaga ma ituaiga upu ma tala. O le Atua lea tatou te talitonu i ai, o le Atua o tapenaga, o le Atua e fiafia i mea e tapena lelei. Ioe. Ia, o lena, o le amataga lena o le tatou tautua i lenei afiafi lo tatou atunuu e. Ou te toe faatalofa atu ai ia te oe i le suafa manumalo o lo tatou Matai Sili, ia, mai luga faapena foi ona ou faapai atu i le lauaosinasina o tama ma tina matutua o lo o faia le faiva o le tui o le mulipapaga, po le fala ma ula le mulila, ia ma talotaloa outou tiute ma faiva le atunuu e. Ioe. Tasi lea mea taua, pei o nai tuaa, o nai tama, o nai tina foi lele pei ua faasipasipa i ai le tatou vaai, pei ua faaletaua tele le vaai a tatou talavou ma tatou o lea e maua le malosi. A o tiute o le aulao-sinasina, tama foi ia ua tea ma le olaga, tatou pau lava le mafaufau la i ai, na o Iesu lava ma le laualo, taotooto loa. A o latou tiute la ia, o le manatua o oe ma au lea e masasau solo, ioe, e manatua i tatou i la latou tatalo. Ia, o lena, o le mea taua lena Samoa, e faapena ona au i ai le faatalofa a le tatou tautua ma le auaunaga, ia, o le tupulaga talavou, o tama ma tina talavou, o teine ma tama e le i faia ni taitoalua, seia paia lava se aupito itiiti o mafai ona soifua ma ola i lenei vaitau. Pe Samoa pe le Samoa, o le faamoemoe lava, le Atua pulepule tetele, manatua uma i latou, ia, i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga. Matou te faatalofa atu ai Samoa ia te oe, po o fea lava o le lalolagi nei o lo o lagona mai ai ma silasila mai i la matou tautua faifaipea. E faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou ma le polokalame Faasalavale ae taunuu, ia, i le tatou auaunaga. Manuia tele, ia, lau faafofogaaga o lenei afiafi. Ia, o le vaega lea o si au tautua e le mafai lava ona ou alu ese ai. A o e faafogafoga mai, o i ai ni mea o ponaia ai lou lio faaleaiga i mea o faalavelave tutupu faafuasei, o e na feagai ma gasegase o le tino i se taimi umi, ua valaau i ai le Atua. Ia, po o le tupulaga talavou i mea tau faalavelave tau taavale, po o le a lava ituaiga faalavelave, Amerika nei so o se setete, o Niu Sila, o Ausetalia, o Territory feagai ma lenei atunuu aemaise foi lo tatou atunuu, o ai se o lo o ua ufitia i taimi o faanoanoaga aemaise lenei Aso Sa i na Aso Toonai ia i matou, tatou taufai tausoa, tausoa faatasi, tauamo faatasi i le vaega lea o lau tautua mo oe Samoa. E te lē mafanafana i se upu ma se tala ma se pese e taina atu, ae pau lava o lea, e tau lava ina faatinoina so matou manatu atu, faitau ane ai mu ma vea o lo o manatu atu le siufofoga o le taeao fou i taimi faapea. Tatou te taufai tofu lagona ai ia taimi faigata o le soifua ma le ola. Pese lea, ia e taina atu a le Ekalesia, ioe, o Aso Paia, o Aso Iesu Keriso, o Aso Paia e gata ai, ia e fai ma faamaisega, fai ma faamafanafanaga ia i la tatou auaunaga o lenei afiafi. Usi mai le fafo. Aua e te maliu ese lou faaola Ia talia lau tagi Laveai mai Iesu, Iesu, faafofoga mai Ia talia lau tagi Laveai mai. Ia ou malolo pea, Iesu e ia oe, Ia e faamalosi pea, I ou faamoemoe. Iesu, Iesu, faafofoga mai, Ia talia lau tagi, laveai mai. O te faalagolago pea i ou aao, E leai o sou malosi, ua na o oe. Iesu, Iesu, faafofoga mai, Ia talia lau tagi, laveai mai. Iesu, Iesu, faafofoga mai, Ia talia lau tagi, laveai mai. Laveai. Manaia upu o se pese. Fai mai upu o le pese. Iesu, aua e te maliu ese, ae laveai mai. Ia e le ua lava lena faamafanafanaga, e le ua ioe, e le atoa se matou galuega faamafanafana a o e i ai i taimi faigata. O lea ua tatou i le faaiuga o le tausaga, e tele mea feagai ma tatou i le faaiuga o tausaga. E le gata o le femalagaai o nisi, o atu i Samoa, o mai i fafo, ioe, ia o saofai, o maliu, o faaipoipoga, o mea uma nei, pei o le tele lava o mea pei e tapena faaagaaga i le vaitau lenei o le tausaga. Faalogoina i tala o le ea, o nusipepa, o le social media, ia le i ai o Samoa, lo tatou atunuu pele, Samoa na lua, i vaitau faigata, ia po o le tau foi lea e tau e tatou o le wet season, o le vaitau susu, o le vaitaimi o matagi mafa. Ae i ai le talitonuga, o lea ua silia ma le fia selau, tauafe tausaga talu ona i ai lo tatou atunuu mai lava i le amataga, e feagai lava ma faafitauli. A o ia faafitauli, e le manumaloina e faafitauli le alofa ma le agalelei faasoa o le Atua ia te oe Samoa. Ae le na o Samoa foi la, e i ai uma lava isi atunuu o le lalolagi ma so o se tagata soifua. Aisea? Leaga foi o le Palealii o galuega a lo tatou Matai. Se i ou faatalofa atu, nisi ua mafai ona i lenei vaega o le tatou tautua ma le auaunaga, ou te faamalulu atu pe a ou le maua. Larry Pasi, Helen Logoifiti, Lai Saalea, ioe, manatua foi pau lava lea o le taimi ou te faatalofa atu ai Samoa, pe a oo loa ina faagasolo le tatou polokalame, faamalulu atu. E le galo ou te foi lava i le fale ma ou faitau i a outou comments, ioe, o lou faleaoga lea mai ia te outou o le taimi tou te faasoa mai ai. Ioe, Fuarosa Papalii, mafuta mai Melbourne, Australia. Ianeta Singh po o Sign, malo faafetai. O Vaalotu Levi, feiloai mai Sydney, Ausetalia. Ia, paaga masani Paul Shuminko, ia faapena foi o lo o mafuta mai foi a le Sydney somewhere in Australia. Faafetai tele le feiloai mai. Teine Samoa Faalogo, ia lena o lo o feiloai mai, e faatalofa atu i le tatou tautua ma le auaunaga. O Vao Faafoi Peter le Aumoana, faatalofa atu foi i le tautua, ia fai au ma sui, faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu Samoa faafogafoga. Luisa Pesamino Filia, o lo o faapea foi ona feiloai mai fea, ia Sydney, Ausetalia, 41 minute tea i le itula e 2 i le aoauli o le lipoti faatopetope lena mai ia Vaalotu Levi. Malo faafetai. Rusia, Pouoa, Shalom, malo le soifua manuia i lau susuga Tuilaepa, ia le malo le tauatai, ia na outou silasila ane i ai, ia ma le siufofoga o le taeao fou i le malo. Faafetai tele Rusia, malo faafetai. Marcelina Brown, Iosefa Aumua, o lo o feiloai mai foi i Aotearoa, malo faafetai. Sasa Tanielu, mafuta mai Sydney, Australia, 2:42 p.m. Faafetai Sasa, ia malo, fai lava ma tatou logologo, ioe, felogologoai, ia mo le silafia i ina, ia ma se matou tau apaapa atu i inei. Elaine V. Leps, o lo o feiloai mai i fea taua Elaine, ia malo faafetai. Simaota Ioane, o lo o mafuta mai i Deception Bay, Queensland, Australia. O sao o le faaleoga o le mea i sasi atu tatou, ia lena. Marcelina Brown, Aukilani, Niu Sila. Oe, ia, Kofa, si ou uso, long time no see uso. Ia, o a mai le aiga, o Tofa Kanafolu, 4:45 p.m. i Niu Sila. Ia, malo faafetai le feiloai mai. Semitone Vaega, talofa uso, ia, lena ua lafo atu le numera. Tali McFall, saoa, ia, lena from Tacoma, Washington, faatalofa atu le tautua ma le auaunaga. Palolo Feao Muliaga, Faatalofa atu Barbara Rodney, paaga masani, ia ou te talitonu o lena o lo o mafuta mai Yucca Valley i California. Faafetai tele Barbara. Sherry Fatilua, ia o a mai le auaunaga e ala i le tatou i le insurance, alofa atu ma oulua ia ma si oulua alo. Fuarosa Papalii, 2:45 i le aoauli i fea lea i Ausetalia, talofa Fuarosa, malo faafetai. Tama N, mafuta mai i fea i Niu Sila, somewhere in Aotearoa. Faafetai tele ia le feiloai mai Tama. O Fuamatu, e Tuale Fuamatu, manuia le polokalame, maua sou finagalo, ia atamai aua le faafofoga. Ioe, Fuamatu sole. Ua e faamanuia mai, e te silafia ma silafia e le tatou au mafuta. O nei mea, o le matua le faigofie lava, o le tautuaina o la outou faafofoga. Manatua foi, e tumu le tatou aumaimoe, le aufai mafaufau, le au atamamai, o le au popoto, ae filo mai lava ma le au, ioe, au amio valea. Ioe, o le mea foi la lena e afua ona ou talanoa atu faapea, o le tapenaga, ia, e le se mea e ta te faatumutumulima i ai. Toeitiiti lava pei o le tapenaga o le Pulelaa, ioe, e pei e tau faapena, ia, ae e faalagolago le tapenaga i lo outou ioeina ma lo outou lagolago mai, ia aua sole. Sao i le upu foi lele, e le salafaie e le faigofie le mea. Faafetai tele Fuamatu. Caroline o lo o mafuta mai Darwin, NT Australia. NT stand for, ia, faafetai tele. Caroline Galo o faatalofa atu, mafuta mai i na i Brisbane, Ausetalia. Nora Solka, Melbourne, Australia, watching me from where? From Melbourne. Faafetai tele Nora. Sofia Ioane, ia, o lo o faapea foi ona maimoa mai Aukilani, Niu Sila, faatalofa atu le tautua, ia, ma le auaunaga. Laumua Tasitoa, ia, o le teine California, le teine lea, ia, alofa atu le tautua ma le auaunaga. Rita Tui Enderman, ia, le alofa atu soli, ia, malo Rita, faafetai tele. Mafuta mai Marie Alosio, ia, o paaga masani, ioe. Faafetai tele Marie, ia, le fesoasoani mai i le tatou tautua o lenei aso. Nuu au salau i le lea gafa, ia vaai. Talofa e ia te oe le faletua, ua alu atu lava e le i taunuu atu, ae onosai mai, ioe, ioe, e logo atu lava ma e o le a e lafo atu lava se mo le faamoemoe o le teine. Nuu sala, ia, o lo o malaga atu i Samoa, ia, o le faaipoipoga si ona alo le tamaitai o Tioata, ia, e faaipoipo atu i le aoao malua. Ioe, e taua tele nei mea i tupulaga o le tatou atunuu, e le faapea o lou faaipoipo i le aoao, ioe, a o le o lau filifiliga, ioe, o le mea taua lena. Manuia atu lou aso fiafia Tioata, ia, pe a le maua se taimi tatou te feiloai ai, ae a tatou feiloai, ia, faafetai i le Atua. Evelina Pologa, Melbourne, Australia, o lo o mafuta mai ai Loretta Seufatu, ia, Manurewa i Aukilani, ioe. Malo Loretta, Ieremia Palasi, malo Tutoatasi, Gale Blake, ia, o pei ua malo Tutoatasi le isi i lea e tau faaletonu ai le aufaipese foi lele e taua o le a, le aufaipese toatele foi lele i le lalolagi, ioe, ta faalogologo atu i ai, a ituaiga leo la ia, ta te vaai atu pei avaavau mai le pese, ae tau le lagona se leo. Malo malu, malo, malo tasi, taua tele lou sao ia i le tatou aufaipese tele lena. Faafetai mo lea tautua ma lea auaunaga. Simaota Ioane, o lo o faapea mai 13:44, tuua le lotu, ia o le 13, 12, o le 1, 44, ia pei uma Simaota sa i totonu o le se militeli, o le taimi faamiliteli, ia o lo o mafuta mai i ina Deception Bay, Queensland, Australia, malo faafetai. O Seuamuli Mulipola Kipasa, faafetai tele, ia le mafuta mai, Ioe, Teofilo Auvaa, ia, faapena foi ona faatalofa atu le tatou tautua ma le auaunaga. Tasi Aipopo, Vaiala Apia, really? Sole, o a mai le tatou atunuu ma le tau, tasi, alofa atu, ia, ma faatalofa atu, ioe. Ou te le iloa po o e manatua au tasi, ia, mai a o eva foi ma tafao i ina le magafa, ia, alofa atu le tautua ma le auaunaga. Tiva Leota, o lo o faatalofa mai ia Tiva Leota, ia, ou te le o maua. Leota Suisala, Luisa Faamausili, Luisa, ia, Alane le vaiaso lea e ma te taunuu atu ai i Seattle, ia, i le aso Faraile aso Toonai, ioe, na e tatou feiloai ma tatou tafafao. Orally Seve, ia, o lo o mafuta mai Melbourne, Australia. Ia, ia faatalofa atu foi i Tofa, malo faafetai. Emoni Samuelu, Pologa Salima, malo faafetai, ia, o lo o mafuta mai i Aotearoa. Malo faafetai mo le tapuaiga. Ia, o Vaila Ioane, Wele Brown, Seta Sautia Fuaros, ia, o Virginia Tanao, o lo o mafuta mai Los Angeles, malo faafetai. Pelenatete Mataio, sorry, Tio Mathis, ioe, Mathis, ia, o lo o faapea o nuu suatia i Safata, o lo o mafuta, sole, o wola. Malo Joe, ia, o lo o alofa atu foi, ia, le tina o tamaiti, ia, aua ou te iloa te lua fetaui i le faaiu lena. Faafetai tele mo le feiloai mai. O Seta Sautia, o Nuuausala Ropati, ia, ma le toatele o i tatou, ioe, David Tuilaepa, ia ma si ou tuafafine lea, Luulau Adams. Talofa lau o a mai? O Luulau pe i ai si ana tama o le actress i nei i Hollywood, ia, o le teine o le lupe siliva, ia, lau, ia, malo, alofa atu, ia, le tautua ma le alofa atu foi mo oe ma le nofo alo. Spicy Water Tumoe, ioe, teine o le Manuatele. Talofa Spicy Water, ia, faafetai le feiloai mai. Wele Brown, ia, ia, lena. Maninoa Matautia, ioe, ia, malo Noa, o a mai? Noa, vaai. Lea lau, ou te iloa se taimi lata mai ae toe pe na faamaopoopo lelei ae ia le tou le FAST supporters. Ioe, i se taimi ou te iloa e le o mamao ae toe sau se laveai mai Samoa, ia mo tatou supporters uma lava e le gata i nei, ia, ma Niu Sila ma Ausetalia. Malo faafetai, alofa atu i le aiga Noa. Tunumafono Ela Matai Rota. Malo faafetai. Vaivaotia, don't worry, practice makes progress. Practice i le a le Vaivao? O ia o ia lena, lena. Pei o au lea e feagai ma o gapese o le matou ekalesia taimi nei Vaivao, ioe. Tusa o au lea e tele ina ou faanotaina pese ma o leo. Ioe. John Sangato, talofa John. Ia, o Lele Nikolao Sua, Kileta Fatole. Lupe Tuileisu, Alesana Louis Brown, David Tuilaepa Uilata, talofa Alesana, talofa uso. Ia, ma i tatou uma lava. John Sangato, alofa atu ia Tina ma le nofo alo. Lani Fretton Anae, mafuta mai Sini, Ausetalia. Ia, ea, lava ia a outou e fai ma sui o i tatou. E i ai taimi e usuusu ai e lagona lava le fesoasoani o le agaga. Ia, lelei, faafetai Liua Ki Aleni, moni lelei. Fai lelei Tuifao o lo o mafuta mai i Niu Sila. Ia, ou te faamalulu atu. Koroseta uso, malo, faamalo le tauatai. Ioe, on this beautiful spring Sunday here in Queensland, o na te Australia. I've just watered my, sorry. Ia, Toto e nai tamaiti pau lava lena o le mea. Ua iloa foi le tala foi lele a Paulo, e toto, faasusu au, faaola e le Atua Malo, fai o le faiva, fesoasoani foi i nai alo ma fanau. Pau lava si au galuega o le fui, ia ae toto e le fafine ma tamaiti. Malo faafetai tele lava. Margaret Tulaga, malo, ioe, mafuta mai Aukilani. Pua, ioe, Pila Leiataua, faamanuia le Atua, ia faafetai tele. Ia, tau ai ina ou faapai atu, malo i le mau faamanuiaga, ae ou te talitonu, ia, ma i tatou uma e le i pai ai lau, ioe, ia ou te talitonu o lena ua laugatasia i tatou uma, ioe, i se faafeiloai atu, ia, a o lenei foi aso ma le tapenaga, talosia ia ina ia Iosefo Cristino mai Amerika Samoa, ia, o a mai le tau ia tatou i Amerika Samoa, a Iosefo, ia, lena, lea la ta atu le tatou pese lea, ona amata loa lea o le ta o le 10, o le a feiloai mai ai ia le afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, ia se i outou faafogafoga foi, ioe, mataulia foi, ia e ese foi tala a Niu Sila, ese tala a Ausetalia, ese tala a Samoa, ia se i tatou faafogafoga foi po o a ni tala a matou i inei i le Malo tele, ia ma le faasoa mai foi, ia, a le tatou uso Minisita, le auauna a Samoa, ia aua lava se leleiga mo lo tatou atunuu. Tausi mai lau faafofoga, mavae tatou foe i le pese lea, ia ona faaauau lea o le tatou tautua. E ese le manaia o si pese lea, manaia ia ona upu. O le pese lea pei uma se pese fatu na ou faalogologo pei uma se patele o le Ekalesia Katoliko. Ioe, pei lava o le Ekalesia, ia, ne i te i ua sese lau faalogologo ae faasao mai au e se isi, ae pei uma lava o lou soifua ma lou ola faitaulaga. Ioe. Tasi lea upu a le atunuu e taua ona tatou manino lelei i ai, o le upu taulaga o le upu foi lele e le faigofie lona faatinoina. E le faigofie sau le upu o le tau ma le laga, o le tautua ia ma le soifua laga. E faapea le tala a Samoa, o Samoa i ona po ia, e pei o lana, o ana meatotino, o lana oa po o lana tamaoaiga, ia o mea ia tau toga, pei o mea faapena e iloa ai ia o faatoaga, pei e iloa ai aiga e tu lelei. E faapea la le tala o tagata foi ia a alu mo mea o tomaaga, po o a ni mea e faamemelo i ai se aiga. Ioe, o le upu fai mai e laga, e laga i luga. Ioe, e le teumauina. Po o a ni mea e faamemelo i ai, e manumanu, e manumanu i ai le Samoa i ona po ia. E iloa le Samoa e moni i le alofa ma le agalelei, aemaise lava i taimi o mo mea foi ia o tomaaga, po o komaaga, e le manino ai le toatele o tatou Samoa i nei ona po. Ae pei e faapea le tala o taimi na, o a mea e alu atu pe aisi atu se tagata ia te oe, o a mea e te faananau i ai, e faamemelo i ai le soifua ma le ola manumanu o le tagata. E fai mai la le tala a Samoa, a oo ina tau atu ia se asamoga, o se tomaaga, o le a lava le mea, e fai mai e mamulu, e avatu uma mea na. Se i ou, e i ai lava si Nonu Amuia Junior. Faamanuia atu le Atua i lou aso soifua. Faamanuia atu le Atua i lou aso soifua. E le gata foi la ia Nonu, a o i latou uma lava ua faamanatuina lenei aso fai ma outou aso na outou iloa ai le mata o le la ma oo mai ai i lenei lalolagi, faamanuia atu ia le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou i lou aso soifua. Nonu Amuia Junior, ia ma i tatou uma lava ua faapena ona. O le tala la, e afua ai le upu la a le tatou atunuu o le taulaga, o le tautua ma le soifua laga, laga. O a ni mea e te, ni mea e pele ia te oe, e oo loa ina sulu atu le tagata ia te oe, e te le toe teumaluina. Fai mai e laga, o mea uma, manatua o le laga e te, pei la o le mea lea ou te fai atu ai, pei o Samoa pei e faapena, pei e teu i lalo o moega, pei e tasulu i lalo o moega le oa a Samoa i na ona po. Ae a sulu atu la le tagata fia ola pe ia oe moomia le fesoasoani, ona i ai lea o le upu lena o le laga. Ioe, e laga le faamoemoe, e le laga e toe sulu i lalo. O le faamoemoe e laga e ave, e ave mo le soifua faitaulaga. O i ina e sau ai le upu a le tatou, o lona uiga, o a mea e te faamemelo i ai, laga, laga e ave, e ave e a? E ola ai le isi tagata. E le faigofie ona faamatala. A laga faafefea le mea ua fia tausaga o mafanafana i lalo o le moega. Ioe, mafolafola. A lea ua tasi lava le sulu mai le tagata e moomia le fesoasoani, a lea ua laga. Ae tou te iloa la i aso nei, tiga na mafanafana le ie, ioe, Toeitiiti 100 ia toga lea i lalo o le moega. Ae alu atu fai mai, ia, talofa e, ua kau mai le komaaga faatoa o atu nei. A mea o le ie la i lalo, a, la i lalo le moega. Ua fia ni tatou tagata e faapena ona fai. Ioe, ua le maua le mea lea o le a, o le soifua lagalaga. Ioe, a o le a le mea mo le soifua lima mau, mamau uu faapea, ua leai se lima mafola. Ioe, ua leai se soifua, leai se ola faitaulaga. O le taua ia o mea ia Samoa. O le taua ia. Ua ou faalogologo atu nei la i le pese lea, a i ai nai mea foi lea, o nei foi ona po, ua ese foi tala tagata i mea o le ola faitaulaga. Le gata i totonu o lotu, le gata i totonu, ioe, pei ua fua le tatou vaai ma le mea lea fai mai se le fai mai le Tusi Paia. E le o fai mai le Tusi Paia e faapea ma faapea. Ioe, a lea la ua fai atu. Tou te iloa outou le mea lea o le feagai o le Samoa ma lana faifeau tausinuu, po o so o se a se ituaiga ekalesia. O le atunuu o Samoa, o le atunuu e faamemelo lana vaai i auauna a le Atua. A oo la ina pefea ia galuega a mea nei o le aufaigaluega, ma le faamaoni i o latou tiute ma o latou faiva, o si o latou lava lena, ioe. O le latou lava lea e pau ia te ai, e pau ia latou. Ae tou te silafia le mea o le faamemelo a le tagata Samoa i le Atua e ou le galuega, tou te vaai i ai, a oo ina fai faapotopotoga a nuu o le atunuu ae saofai ai se faifeau, po o le Palemia, po o Tamasese, po o Malietoa, po o le Kovana, po o ai, a o saofai ai se faifeau i totonu i i, na tou matamata lea Samoa, ae tufa le ava a le atunuu. Ua tele mea faapena tatou te vaai i ai. O le a? O le aumai e le tufaava e ave faamuamua le Kovana, le aumai e le tufaava e ave faamuamua le Palemia. A o le a le tala a Taitai o le atunuu? Faamalulu atu, na ua sese, ioe, tufaga o le tatou. O lo o i inei le auauna a le Atua. Ae tou te iloa la Samoa, e le o le faifeau e afua ai ona ave le faamuamua lea. Not so much o le faifeau, pe se faifeau toeaina, pe se faifeau lotu patipati, pe se epikopo mamona, po o se patele. E le o lena. E tasi lava le vaai a Samoa na tapena maia Samoa i le amataga, o lona Atua e tapuai i ai. A vaai atu i le faifeau lea, e fai i ai faaaloaloga ona o le Atua e ou le galuega. Not him, not her. Ioe. E taua. Taua ia. Ioe. A ua tele tagata latou te ese foi le latou vaai i mea ia. Ae e lelei ia ia tatou le atunuu Samoa, e lelei na toe fagufagu nai mea ia. Pei la na ala ai ona ou faamatala le upu o le taulaga. A tilotilo nei ma e vaai i le upu faa-Samoa lea, te iloa le tala foi lele a le fafine ma le fagu alapasa. O le toe mea sili na totoe i le fafine, na na lilo e faamemelo. Ioe, fai mai e a? Ua laga i luga. O le fagu pito sili na manogi. Ae vaai la i tala a le aufai evangelia. Alu atu Mataio, alu atu Luka, e eseese uma lava le latou faatinoina. Ioe, ae i ai le tala fai mai, ua alu atu le fafine, instead o le liligi o le fagu, a ua tatae. Ae te iloa foi la a e tataea se mea above your head, above your head, e tatau ona ta faaeteete i ai. Aisea? Leaga e te i ua pau ae se tigifagu, se tigifagu lavea le ulu. Ae fai mai le tala o le fafine lea, ua tatae le fafine le fagu, ae amata mai luga i le ao o Iesu. E le i amata atu i lalo i vae. e amata mai luga, o le faamoemoe o le tatae o le fagu lea, ia aua, aua, aua lava ne i toe i ai se uu ae totoe i totonu o le fagu. Ave uma, e ave uma, taua. O le soifua lagalaga lena o le au, lea foi tinā. Ioe. Ua le manumanu ai. Ioe. Tutusa lelei le mea lea ma le soifua faitaulaga a le tagata Samoa. Se i o pai isi mea sia. Na lafo mai e le tagata ia te au, o le aso, o le faiga taulaga a le itumalo Safotulafai i Faasaleleaga. O le aofaiga o nuu e i ai i totonu, o Sapapalii, o Iva, Lalomalava, Fusi, Fatausi, Salelavalu, Salelologa, Fogapoa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 nuu sa faia nei le latou faiga taulaga. Faafetai tele lava ia te oe le tuafafine lea na e lafoa mai le mea lea ia te au. O ana nei la, o le faiga taulaga o le tausaga nei, 2023, le aumai faatasi le faiga taulaga o le 2023 ma le 2022. Lona uiga, pei e compare ai le faiga taulaga a tagata a lea foi itumalo i le tausaga ua tea ma le tausaga lenei. Lea la ua faailoa atu a le Ekalesia EFKS, o le pulega la lea, o le pulega Safotulafai i Faasaleleaga Savaii. O le taulaga ofo a Sapapalii i le tausaga lenei 2023, 443,823. O le afioaga o Iva e 200,300. O le afioaga o Lalomalava 198,245 50 sene. O le afioaga o Fusi Safotulafai 73,250 tala. O Fatausi Safotulafai, pei uma o i le e galue ai le susuga i le toeaina ia Tesimeta ma le faletua. Ioe, o i Fatausi Safotulafai e 38,602 tala. O Salelavalu, le afioaga o Salelavalu e 38,570. O le afioaga o Foga o Salelologa e 34,480 tala. Ia ma Fogapoa e 31,610. Mai falesa la ia e 8, o le latou faiga taulaga na oina i le aso, e 1 miliona ma le 58,880 tala ma le 50 sene. Falesa ma afioaga ia e 8, Sapapalii, Iva, Lalomalava, Fusi, Fatausi, Salelavalu, Salelologa ma Fogapoa. Ioe. 8 villages na latou faia le taulaga paia e 1 miliona ma le 58,880 tala. Samoa e le faigofie, e le faigofie le mea o le ositaulaga. Ae pei ona ou fai atu, a tatou o e saili upu, manatua, o mea nei o mataupu silisili, mea foi nei o tapenaga o lauga o Pulelaa, a e le malamalama i lau lava gagana, faigofie foi, e faigata foi tapenaga. Ioe. O le upu lea taulaga, lea na ou faamatalaina atu, e le ni mea tatou te tanumai, tatou te le feoti o tanu pea. O le faamoemoe o mea e tanu, e laga e i ai le taimi e laga ai. E laga o te, e laga i mea ia o taulaga. E laga ina ua sulu atu le tagata ia te oe e moomia le fesoasoani. Ua fia ni tagata e sulu, sulu atu, sulu mai. Le isi tagata e sulu mai, uso, se a sina au $50 i nā se i, la e taatia le $500 i le bank, a fai mai lenei ka fai mai sole, ke loa le ua e valaau mai nei matua leai ma se. E tele la mea o le le tali o le manao o le tagata lea. Ae u mai le tagata mau le telefoni mai sole. Lou tuagage le faatoa uma nei aga valaau mai e, ioe. A tautala mai nei i luga o le leitio pe o le a, ae vai lele faatoa uma nei aga valaau mai e aitalafu. E a ea. Na ave e fia se mea, $50. Ia sau ma le support a le isi mea. That lousy 50,000. Ae le maua. Ae valaau atu. Ioe. Ioe. E le o le vaivaiga e lena o tatou, o lea ua fausasaga i le taimi lenei. Ioe. That lousy $50 ae valaau atu ia oe e aitalafu. Ioe. O le soifua ma le ola faitaulaga, lea lava e fai atu. E fai loa ma le oi, e fai loa ae te iloa oe, pe a tago nei faamataupu silisili, a e oi foi, ioe, e te oi i le faia mea lelei. Mo le a? Mo le Atua e ou le galuega. Te iloa, manatua foi nai o tatou matua i aso ia, i mea la nei o faiga taulaga, e faapolopolo, e faapelepele, o le a se tupe e maua? Ioe, e laga mai lalo o le fala, e tatala mai le faapona o le ie. Ioe. A lele ua ola fiafia ai oe ma au i le taimi lenei. Ioe. Lea ua feola fiafia ai tatou i le a? I le soifua faitaulaga o tuaa ma o isi tagata. E le faailogaina po o le a le ekalesia. Metotisi, lotu pope, e toeitiiti galulue uma e fai matafale i ekalesia eseese. A o le fiafia ia e a? E fai le mea lea o le soifua faitaulaga. Ia outou faafofoga la outou, 8 falesa na sailia le tino i tupe, $1,058,000. O le a lau faatatau Samoa? Tau ona e toe tilotilo i le upu lea ua ou faamatala atu, o le taulaga, tautua lagalaga, o a mea ua tanumai i lou moega, o a mea o tanumai i le faletupe, laga, e sulu atu loa le tagata ia te oe pe sulu mai ia te au, moomia le fesoasoani. E le o le faamoemoe ea lena o le mea o le kerisiano. E le o tatou ni tagata faaputumea. O tatou o mea, o le uiga lena o le upu, ioe. Ese le taua. Ese le taua. Ese le taua. Tatou te alolofa i upu, a o le faatinoina, e misi atoa. Tumu tatou le mea o le alolofa i upu. Ae a fesili atu, o fai se ofu o le upu a tatou? O fai ni tino o upu a tatou? Lea ou te fai atu le tala. Alu e faitau le tala na i le fafine Samaria. O atu le ausoo fai mai sole, suga. Se ua maumau le gafa. Ua fai mai o le fagu e taugata. Tutusa le tau ma totogi o tagata faigaluega i le vaiaso. A lea ua o atu le aualii ia, le auula ia fai mai sole. Ai aga tufa lena tupe alii e tufa i le aumatitiva, le a le tala a Iesu. Aua, aua tou te popole e mafuta pea au ma tagata matitiva ia. A o le fafine lea, ua na faia. Ae tou te iloa e tele foi tala le au suesue o le Tusi Paia i le va o Iesu ma le fafine lea. Ioe. Ae lelei le tatou tilotilo totoa i ai i le taua o lou, po o le a le ekalesia lena e te i ai. Pe te Mamona, pe te Katoliko, pe te EFKS, pe te Aso Fitu, taua ia. Ioe. A o tanu ni mea e te faamemelo i ai, na ave ma le Atua, le upu a le Atua. Vaai tatou i faaputu faaputu, ioe, ae te i ua oo faafuasei mai le valaau ia tatou. A o ai e fai ma ia? O ai a fai ma ia? Ia, ona ua ou manatua le mea lea le pese o le faiga taulaga lea na uma atu nei. Momoli atu le faafetai tele i si o matou nuu ma le faiga taulaga. Susuga i le Toeaina po o le Taitaifono o le Ekalesia Aoao, ia, malo le fai taulaga, 443,823. Viia le Atua i mea ua mafai ona outou faia. E aumai faatasi ala ma le tala o le 2022. O le tausaga la lea na tea nei, o le faiga taulaga i le tausaga lea na tea nei, e 965,266, lona uiga e le i atoa se miliona. Lea la ua ou nei, le difference la mai le tausaga lea ma le tausaga lea na tea nei, tausaga lenei ma le tausaga lea na tea nei, e 93,614 ma le 5 sene. Tino i tupe na o le faasiliga lena o faiga taulaga mai le tausaga ua tea nei seia oo i le... Ae tou te silafia, e le taitai lava nei tupe e faatino ai galuega a le Ekalesia. E totogi ai ana faiaoga, e totogi ai i latou e fesoasoani ai i le atunuu, i le falemai, o mea uma faapena, e uma ane lava le tausaga. Ioe. A o le taua la o faiga taulaga nei a le Ekalesia, e seasea e faalogo ua tagovale i ai. Aisea? O mea mamala mea. E seasea e faalogo i le Ekalesia ua i ai se tagata ua lima tagovale ai. Po o le a le faitau miliona ia o faiga taulaga a le Ekalesia, e uma ane lava le tausaga ua i lalo lalo, aisea? E tele mea e agai i ai. Ia o lena, a o e faafogafoga mai oe o le EFKS, ia lea foi ua tapena faiga taulaga a matou i inei. Ae faafofoga mai oe o le Metotisi, o le Mamona, o le Katoliko, afai tou te le faia taulaga ae fai sefuluai po o a mea, e taua le faamaoni. Taua. Ioe. Taua ia o nei mea. Ia ua fai atu foi au, ae ou te le faamaoni foi au i le mea o le faitaulaga. Ioe. Ae pei o nai avanoa ia e fai ai au ma sui o tatou uma, ia matou te... Ae po o le a le ituaiga faiga taulaga, pe faitaulaga pese, pe faitaulaga tupe, pe faitaulaga o le salu o tua i le umukuka, po o fea le mea e ave i ai lou malosi i le tautuaina mo le manuia lautele o tagata. So le o lau taulaga lena. O lau taulaga, pe te le lafoa se tupe, e alu lou taimi e teu le falesa. E alu lou taimi e faatau meaai e tamaiti. E alu lou taimi po o a lava mea e galulue ai tatou. Sole, o lau faiga taulaga lena. Ioe, leaga lea pei lau talanoa faafaifeau, ae le o se faifeau. Ae, ioe, a o nai vaega ia, e amata la ta le tatou pese, na foi mai loa laia lea, tasi fia, a ia o lea e le i taitai, o lea e le i taitai, toe itula ma le afa, ia faatoa oo mai le tatou Malo. Ae lelei lava le oo mai o le tatou Malo, ioe, toatele tatou faatalitali, ia ma se i, ioe, lea foi ua ou vaai atu, se i vaai, sole kafe sole. Teresa Kia ma nisi o i latou, lea foi ua feita mai. E le i taitai le amataga, o lea lea ta te talanoa, ioe, faa-Iesu atu, a o lea foi ua felelei mai sole, kafe sole. Ia, tatou o ai faapena. A tatou o ai faapena. A tusa la pe te ita ma e palauvale mai, a o le a sau mea o e faapolopolo i ai, ave ma Iesu. Faafefea ona ave ma Iesu? Te le o vaai atu o saofai mai Iesu. Alu e ave ma le aulotu na e te lotu ai. Ae le o le teu, teu, teu o mea e te faapolopolo i, e uma ane lava, pe te i ua e oti faafuasei, ma lo atu mavae o taua, ioe, pipii filemu mamata ma alu atu ai i le 6 futu, ioe, ia ae la e le isi tamaloa ave ma ia mea o na e te faapolopolo, pe la e le isi fafine fai ma ia, ioe, ave e saga faaopoopo e le Atua manuia ia te oe. Le uiga lena o le upu manuia, o manu ia, e le teuina e oe manu o le Atua saati mai, o manu ia, o manu tatou te faaputu e foai mai manu o le Atua o le faamoemoe, ave, e manuia ai isi tagata, ae le tanumai e tatou. Tatou faitaulaga i manu o le Atua, ua saati atu i ou laoa ma ou maota. Tasi tatou pese, foi mai, ia faaauau le tatou tautua ma le auaunaga usi mai lau faafofoga. Ua faauli mai langi, ua sousou peau o le sami, ina ua solo le fagute, ina ua malo o le tupe, ua faiaina lou atamai. Ma lau tautoga sa fai, i luma o lou Atua lea ua le faamaoni ona e fai. I luma o lou Atua lea ua le faamaoni ona e fai. Seia ua taatia i malae, peaga salamumu saesae, ua tou sapaia le fasi o ti tagata ae tanu le mea moni na moni mawai e tama. Fai la matou faiga o silami o Samoa. Mautala pepelo ua faia ma le iloa. E fiu e ufi ufi ai io io mai a le tama i mua. E fiu e ufi ufi ai io io mai a le tama i mua. Tagi e le fatu i le o le o pela vaava ai atu. Ke tou te soli palale atu e sulu fai atu. Le manu le atu i o tolima. E tote o futoniga ai faafolina. E ai se manatu le langi i le Atua o loko silasila. E ai se manatu le langi i le Atua o loko silasila. Asala o uta ae tonu pea o tai. Faataitaiga leaga ua outou fai. Le au fai fusi pau ma fai taai mo nai. Isi uso o taumafai. Taofi mau pea o loto faamaoni. Ia fai ma le sona mea na i le galuega. Ma aua nei galo o tanu malala e iu i ai lou le faamaoni. The most important thing is family. AAA shares the same family values. For over 100 years, AAA has been uso leoleo sa faatinoina. Talofa ua faatauaso e le tupe ma le oatou mata ae solito mai le tautoga i le Atua sa faia. Faiga matou faiga o silami o Samoa. Ua pei a leoleo loa ua pule i le atunuu. Ae motu loa lava le pau fanau atuitui loa nifo i lalo le ulu. Ae motu loa lava le pau fanau atuitui loa nifo i lalo le ulu. Tagi e le fatu i le o le o pe ava ava ai atu. E tou te soli palale atu e sulu fai atu. Le manu le atu nuku i o tou lima. E tou te o o fuitogiga ai faafoliga. E ai se manatu i le lagi i le Atua o lo o silasila. E ai se manatu i le lagi i le Atua o lo o silasila. Aua le filifueina o le alofa. Ona o le poto ma le hoa ma le faamaualuga. Le Atua e toe laga mai a le ua togi olo. Mana lea mai a fai a lea. Se i toe so'oula lo matou matapuia. Ma le alofa ua motu motusia. Talu ai lava le manao i le paoa fia sili fia pule ma le loto leaga. Talu ai lava le manao i le paoa fia sili fia pule ma le loto leaga. Aua le filifueina o le alofa. Ona o le poto ma le hoa ma le faamaualuga. Le Atua e toe laga mai a le ua togi olo. Mana lea mai a fai a lea. Se i toe so'oula lo matou matapuia. Ma le alofa ua motu motusia. Talu ai lava le manao i le paoa fia sili fia pule ma le loto leaga. Talu ai lava le manao i le paoa fia sili fia pule ma le loto leaga. Tagi e le fatu i le o le o pe ava ava ai atu. E tou te soli palale atu e sulu fai atu. E malu le atu nuku i o tou lima. E tou te o o fuitogiga ai faafoliga. E ai se manatu i le lagi i le Atua o lo o silasila. E ai se manatu i le lagi i le Atua o lo o silasila. Tagi e le fatu i le o le o pe ava ava ai atu. E tou te soli palale atu e sulu fai atu. Le malu le atu nuku i o tou lima. E E tou te o futogiga ai faafofoga. E ai se manatu i le lagi i le Atua o lo o sinasina. E ai se manatu i le lagi i le Atua o lo o sinasina. Siufaga matagofie o le susuga ia Sue Sua Tolumaanave Misiluki. Te iloa le umi o le pese. 9. 9 lelei itula, itula minute. Toeitiiti lava 10. Ae i ai le taua e ala ai ona umi, ina ua ou talanoa foi i se tasi foi o fatu pese, ae faapea lona manatu, it's a given message. O le message o lo o aumai mo tagata uma. So e sala la i le umi. A outou faafogafoga i upu o le pese, ia outou faalogo i le suiga o taimi ma le olaga ua tatou ola ai i lenei vaitau. Mea o lo o tutupu i le taimi nei, fatu ma le pese, aumai e aumai ai le message i o tatou tagata. A ua manatu o lea o le a tatou talanoa i le mataupu lea. E i ai foi lou talitonuga, o le a amatamea ai le ma talanoaga ma le Afioga i le Minisita pe a tau mai. O anapo, na ou maua, na valaau faapitoa mai lava le tagata e aumai le message lea ia te au. Ona ou tago loa lea tuu i luga o le peisi a le leitio ma faailoa ai. A e faalogologo la i le pese lea e umi, se i ou faatalofa atu. Herema, talofa e, ia ua lelei. Faafetai tatou feiloai i Seattle i le vaiaso fou. Alofa atu mo oulua ia ma le nofo a alo. Pule alofa le Atua e taitai atu i ai le soifua ma le ola. Tatou feiloai i le vaiaso fou i Seattle. Malo faafetai. Lafo pulou, oi tafefe tauanu. Ia ma le toatele o i tatou. Ia o lena. Ia, faafetai tele, ia faapea foi ia le afioga i le matua ia Tauiliili o lo o mafuta mai i Ausetalia, faafetai tele. Ia ma le anoano o i tatou faamolemole, ioe, ua le mafai ona ou tolaulaauina outou suafa, fai si toatele o i tatou. Tele nai mataupu o lo o fia faatalanoaina. Vavao le atunuu o Samoa, ua tele, pei o le mea lea ou te, pei ua faitauina e oo foi ia i latou feagai ma le Tusi Paia po o faifeau, lea ua tatou matamata i faifeau laiti o lo o mai i le taimi nei, ma o tagata lautele o le faigamalo, ua pei ua i luga uma o le ea, ioe, pei ua leai se tuaoi lelei o tagata ma mea e talafeagai ma le soifua ma le ola. O le mea na afua mai pei o le faigamalo a le Malo Tutoatasi, ae pei o lea ua agai mai foi nai o tatou uso i Tutuila ma Manua. Pei ua agi mai ai le savili o gasegase a Malo ma tau aafia atu ai. Aisea? E lagona foi e Tutuila ia ma Manua le mea o le alofa i ona tagata. Ioe. E vaavaai foi ma le totoa, tafefe. A faapefea nei ae aafia mai ai ma le faigamalo a Tutuila ma Manua? E ui ona e ese le mea o lo o agai ai le faigamalo i lalo o le Malo tele lenei, ae le mafai lava ona aveesea lea, le tauapaapa lava i le Malo Tutoatasi. Aisea? So o lea o le Samoa o le Samoa. Pe i ai se piitaga, pe leai se piitaga, o tatou lava o Samoa, e tasi le aluga, tasi le iafu. A lea la pei la tau aafia mai ma loto ma mafaufauga o le faigamalo a Tutuila ma Manua. Ia, ona o le gasegase a Malo na afua mai i totonu i i. Ae i ai mea ia o lo o vevesi ai le tatou atunuu. E vevesi le a? O lea lava la ua tau ataata mai, e i ai lava tagata ia o lo o i tua o mea uma nei. Ioe. Se le Atua o Isaraelu, o le Atua o Samoa, o le Atua o Toga, Toelau, Fiti ma so o se konetineta. Manatua mai lau tautua o lenei afiafi. E le faigofie le feagai ma lou atunuu ina ne i ou avatua ni tala sese. Ae o le mea lea ua tulai mai, pei o le mea lea o lo o laualuga ai Samoa i le taimi lenei, o le tuuaiga, pei o le upu faa-Samoa lena, pei ua tuuai mai ai e isi isi, tuuai mai e le isi le isi. Ua leai lava admit se tagata. Ae o mataupu faale-Tusi Paia, mataupu ia. E tusi atu le lima, tusi mai le lima. Toeitiiti lava tu atu lota lima i le mata o le isi, sau foi le lima o le isi toeitiiti lava paia ai lota mata. Na o tusitusigalima lava, ae afua mai fea? E afua mai mauga. Ua le manuia ai nuu, ae afua mai mauga feeseeseaiga o le atunuu. Na lafo mai le tagata lea anapo, o le mea o le tala muamua na aumai, ua admit, ua tautino le Komesina o Leoleo. Ioe. Tautino ia logoitino auapaau tulou le afioaga e ou suafa matai. Ioe, ua tautino, leaga o lea e faapalagi le tusi lea e aumai. Ioe, ae tou te malamalama uma i le faapapalagi. Tou te malamalama uma i le faapapalagi. Ioe. Tusa po o le ta o le e le i taina le 10, le 9 anapo, ia ae aumai loa le message loa ia te au. Ioe. Police Commissioner, Commissioner Police Commissioner Auapaau Logoitino Filipo Pai, ia, lau le taua le igoa o le tamaitai lea na aumai ai. Police Commissioner Auapaau Logoitino Filipo has denied being the source of information publicly claimed by the HRPP leaders Tuilaepa Sailele Malielegaoi and Lealailepule Rimoni Aiafi on social media. Lea ua aumai. In a widely shared video clip, Tuilaepa and Lealailepule said that the wife of the late Member of Parliament, Vaele Yona Sekuini, has admitted to the police commissioner that it was her husband who was responsible for the death in the unresolved hit and run incident at Vaitele in April 2021. Ni mawhai toe nā tia o i lunga o le social media le tusi lea. Lea la ua tautino mai ia i tatou, mai le fofoga o le finally, finally. But the question is, why took it so long? Aisea ua faaumiumi ai? Aisea le mea ua umi ai? Manatua foi, na alu i ai le faletua, Ae fai mai le tala, e 20, 21 days, o le sao lena. 21 aso po e fesili atu. Mai le tala, e 20, ua fia nei aso? Toeitiiti 100 aso. Masalo ua tea i le 40, tea i le 50 aso. O lea la faatoa tautino ia le a foi, le Komesina o Leoleo. Leai se mea e tasi faapea na tupu. E le i ai se taimi na la faafesagai ai ma le faletua. E oo i clips ia mo mea o lea. O le fesili tele lea Samoa. O ai e faatupua nei mea o conspiracy, conspiracy theories? O ai tagata ia e vavao ai ma mafua ai ona faapea le atunuu? Ae tou te vaai outou i isi leitio ia e alalaga mai ma faaleaga mai ma faaleaga mai, ioe, le faigamalo o lo o tulai mai. Ua nei, mea muamua, lea ua vavala mai. O le a le mea? E pepelo, pepelo, pepelo. O ai e pepelo? E pepelo Tuilaepa Sailele ma Lealailepule Rimoni. Tulou lava o la suafa. Lea a oo ina faamatala ma toe faamatala i le tala faapapalagi lea na tatou talanoaina. Ioe, ua pelogia e Tuilaepa ma Leala le atunuu o Samoa. Aisea? O fofoga lava o i laua na la aumaia ia Samoa, lea i luga uma kilipi o mea ia. Lea ua tateu uma lava ina ia mafai. Ioe. O lea ua ia i latou o lo o teuina clips ia ma mea videos eseese ia, o fofoga lava o Tuilaepa ma Leala, na la ia logoina le atunuu le aoao o Samoa le mea lea. Le tala faatupu lea, tou te iloa e te fiu e sue i le Tusi Paia le mea e tau o le faitala, e te le maua ai. Pau lava lea e te iloa, it's a one of the sins, le mea lea, o le a? O le tagata na te faatupuina le tala, ma le tagata na te feaveaveaia le tala. O tasi na agasala matuia. Ioe. O tagata e le gata o tagata latou te create ina tala, a o i latou foi avatu i o, ave i, toso i o, toso i o. Ioe. Latou te feaveaveai tala. O tagata sili, ia tou te faautala ai. O le na fai ma Palemia o le atunuu, ma le tagata o lo o fai, ioe, ave i ai le faatuatuaga o Faleata numera 3, tulou. Ioe. O le a la le tala a tatou Samoa e fai i ituaiga mea ia? O le a nei la isi tala a tatou e fai i ituaiga mea ia? E manatua o anapo lava na ou talanoa ai i le upu faapalagi, le upu faapalagi conspiracy theories. O fea e afua mai ai nei faiga? Ioe. A o manatu ia, Samoa ua tatau ona pepese, ua tatau ona faailoa, ua tatau ona alu se solo tetee. Samoa e le o lea fa, ioe, malilie lava le au palalauvale ma le au lea ou te vaavaai atu i ai, ma le au feita ma nisi foi latou. E le o se taimi nei, ae omai loa, o lea la ua... O le fesili tele lava i lou mafaufau, aisea na faatuatuai ai? Aisea na faatuatuai ai e le Komesina o Leoleo le aumaia o sana tali moni ma le faamaoni ia manino Samoa? Ioe. Aisea? O le fesili tele lena, aisea na faatuatuai ai ia le Komesina na i ai se taimi na sulu atu ai ia le faletua, ia po o le afioga ia Tupuola Matimati mai Vasa. Na i ai se taimi na fai ai se lua discussion, pe fai se lua conversation, pe na lua faasoa ai ma le faletua. A lea ua manino mata o le vai. Toe faafofoga mai foi le isi ou toe fai atu. Malie leaga o lea la ua faa-Samoa atua le faapapalagi. O le faapapalagi lea e aumai. The Police Commissioner Auapaau Logoitino Filipo has denied being the source of information publicly claimed by the HRPP leaders, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, and yeah, anyway. Ma le tele, ioe, te ua umi lou taimi e faitau atu ai leaga o lea e faa-Peretania mai le mea. E lagona lava loto faanoanoa. Ah. Lagona le faanoanoa, vaai ua tele le mau mea e fai. Ua tele, e te iloa, e mafai ona ono tutupu ai ni fevesiaiga i totonu o le HRPP themselves. E mafai foi ona tupu ai ni fevesiaiga i totonu o le FAST itself. Aisea? I cases lava ia, i ituaiga mea ia. O le fetuunai, aisea? Leaga foi ua i ai le itu o le toto, tagata, tino ma aano. Ua aafia ai goa ma aiga. A tou te iloa, o Samoa ia o le aiga. O Samoa e toeitiiti lava malamalama uma isi isi. Toeitiiti lava feuluuluaitai i le gafa o aiga. E le se atunuu tele pei o atunuu tetele nei. E faigofie ona aafia ai mo mea o vaega faaupufai. E faigofie ona aafia ai loto ma finagalo o le HRPP. Aisea? Leaga foi e i ai tagata o le HRPP e tau i le mea lea. A saili ae foi le FAST, po o le a le malolosi o le FAST i le taimi nei, e aafia manatu ma finagalo e le gata o Minisita, o Taitai o le Malo, o faipule, aisea? Leaga e tautoto, e tautino, e mafiafia le toto nai lo le vai. Vaai le tele o le aafiaga o le mea lea. Ma e talitonu lava i lau tala lea, e aafia lagona o tagata, pe Minisita, pe faipule, pe tagata lagolago. Ioe. E le i iloga ona o ese Samoa i le mea lea o le finauina o issues. E le i iloga, o lea e mamafa ia i tatou le mea o lea, o aiga. Tatou te le vaai i le lautelega o Samoa ma le manuia o Samoa lautele. Na ona faasepasepa mata tau le wall, tau atu le vaai tau le wall. E faapena le papau e mata ai le vaai a le Samoa pe afai e a? Pe afai e tilotilo i le va sootaga toto, tino ma aano. E le faigofie ona faamatala. A o le tele lea ma le ogaoga o le mea lea. Ia lea la faatoa matala mai le finagalo o le sa o le o lo o tu mai le foe e fai ma komesina o le atunuu. A lea faatoa matala mai. A o fea le 21 aso? O fea o taoto ai le 21 aso na fai feagaiga ai? O fea? Ioe. Le aafiaga tele lea Samoa. Ioe. O le aafiaga tele lea. E le sese lau tala lea e fai atu. A o faafogafoga mai taitai, sui taitai o le HRPP ma ana members, le sese le mea lea ou te fai atu, o le igoa o lau polokalame, e fasa le vale. A i ai le tama, a i ai le taimi e sao ai. Ma e le sese lena upu. E sau nei foi le susuga i le Laauli a le Malietoa, ma te talanoa. Ioe. E ono aafia manatu ma lagona, ae alu nei e tulimatai le mea lea Samoa. E tasi pe le tagata e afua uma ai mea ia. Tulou aiga ma i latou e tau i le tagata lea. Lea ua tau faaifo le taimi nei. Lea ua amata na, ioe, aisea? Lagona ua faasolo ina matua le ola. Ua faasolo ina ona iloa o ia uma lea ua u atu i ai le au o mea uma nei. E fiu i latou ia e tau taumafai e punipuni ma punipuni, ioe, e aafia uma latou ia. Aisea? Tou te iloa ina ua tagitu'i le nuu o Isaraelu i le Atua. Tou te silafia ina ua tagitu'i ma oi Isaraelu i lona Atua. O le upu, ua lagona e le Atua le oi o lona nuu. Fai mai e a? E le i toe nofonofo le Atua i luga. O le upu alu e faitau le ioe, na alu ifo le Atua. Na alu ifo le Atua. Aisea? Lagona e le Atua iuleo o lona nuu. O a mai Samoa i le taimi lenei? Tou te iloa a oo ina oi le atunuu ma tele tala e fai, e itiiti lava i latou le latou te faia ma puipui le tamaloa lea. E le atoa, ioe, se 5% o Samoa o latou lagolagoina ma puipui. O le toatele o i latou, a ou vaai foi i le tusi faaumiumi lea na aumai, a le lea na aumai faapalagi lea, ua uma ona ou faitau e tau mai ai i lalo o le faaiuga, e ono vaai le Komesina i le faaletonu o lona taumafai e puipui le tamaloa lea. Ioe, o lau faitau atu lea. Afai ua atamai, e sala i lena. Ioe. E fasa le vale, ae taunuu leva ia na pese le tatou 5, 3, 4 tausaga talu ai, talanoa i mea ia. Mo le, o le communism ma le democracy. O lau mataupu tulei lava lena mai le 3, 4 tausaga talu ai. Ioe. Ae vaai lea ua alu alu lava lea ua tele ina sao. E fai lau polokalame, e le i taitai foafoaina le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A o le tatalo a nisi mai matou o uso ma tuafafine na galulue ia, ia suia le Malo. Ua oi le atunuu. Ae vaai ese foi la na suia le Malo, ae le mafai lava ona mapu ai le mea o le a? E faigata ua leva ona sapi i le power ma le tupe ma le, ioe, o mea ia, ma le amanaia e tagata. O mea ia pei na afifi faatasi ua sink in i finagalo ma mafaufau o i latou na pulea Samoa. Aua o le upu tonu lava lea e ave i ai. O i latou na pulea Samoa, o lo latou mentality, o matou o pule, o au o le pule o Samoa. O le mentality lea na i ai i tagata ia. Ioe. E manaomia le power, latou te control ina le tupe. Ioe, ia amanaia e le lalolagi i latou. Ioe. O le tupe, o le power, o le amanaia o i latou. Mea na e ala ai ona faigata ona latou faamamulu le Malo. Mea na e ala ai ona faigata ona latou faamamulu le Malo. Aisea? Leva na suamalie, ua leva na sapi manuia ia. Ae le sapi ni afe. Ioe. Faitau miliona. Faitau miliona. Siau miliona. Siau miliona. Siau miliona. Ia, e fia se loan e te manao ai? E oo mai nei, le i taitai uma totogi loans a le isi aula. Mea na lea na tautau pea. Te iloa le polofesa le tau o le auvaega sali o le polofesa. Tasi lena aula o le tautau i loans. Ioe. Ioe. Tou te talitonu outou. Ioe. Tou te talitonu outou. Ia se vaai la i ai. Faafiti, faafiti ia le Komesina. And why now? Why now? Le a mea na le tali lelei ane ai le faletua ina ua alu atu, ina ua toeitiiti po ua uma foi le 21 aso. I, pe uma e sao, pe uma na alu i ai le faletua o Vaele ina ua lata le 21 aso, po o le uma foi. E le i ai se avanoa na tuuaneina. Ioe, i le afioga a Tupuola. O a isi a tatou tala e toe fai? O a isi a tatou faamatalaga? O a faafefea outou ia supporters lea e fai upu leaga ma puipui. Ioe, ma taumafai e puipui, ma taumafai e puipui, ma taumafai e puipui. O a isi a tou tala e toe fai? Po o le a kami mai foi i se isi auala. Ioe. Ioe. Te iloa e uma lou taimi i le afiafi nei. Pau lea o le mataupu tatou te talanoa i ai. Aisea? Uma le 21 aso. Uma le fa... Te le iloa po tago e fai ae sau calculation ua galo foi ia te ita. Masalo po ua 50 aso. Po o le lata foi i le 50 aso, a lea faatoa mamulu mai. Le mea o le a? Le tautinoga. O le a le tautinoga? E pepelo Tuilaepa ma Rimoni. Vaai la outou i ai. Ioe. Outou talitonu la outou i ai. A o le gutu ai e sau ai le mea lea, o gutu o le toalua lea. A le opeopea clips, faamaoniga o upu ma tala. Ioe. Na alu le faletua ma feutagai ma le Komesina o Leoleo. Tautino i le Komesina o Leoleo o lou toalua ma le isi lava mea sili na le manaia sole. Ka fiolae sole. E le gata ina tuuai le faletua, a ua alu atu le faletua ma le faaupuga ua mama'i si au fanau. Ona o le agasala faauta Samoa. Faauta i le mea la ua fai. Se i faauta i ai tatou le atunuu. E le gata ina fau le tala, fatu le tala, ua alu le faletua, feiloai ma le Komesina, ua talosaga ma tautino le Komesina, ioe, o lou toalua na maliu ai. E afua i se a? Ua mama'i si au fanau. Tou te silasila, faafofoga Samoa, ua mama'i mo a mo a apostrophe e, mama'i. Pe a outou le malamalama lelei i le upu mama'i. O a uiga o ia mea? Samoa e le atunuu e vaai. Tou te tilotilo, a o supporters ia e support ina tagata nei, alalaga mai Samoa faamasino mai outou. Ae tiga na faalogologo atu e pepelo mea ia e aumai. A o le mea sili la na leaga. It's from the horse's mouth. O le gutu ai? O le gutu o Tuilaepa. Na mamulu mai mea ia. Ioe. Na iloa e Laauli. Na iloa e Laauli o Vaele na e vaai ai. Conspiracy. Mea o le faitala faatupu e matautia. Ua vavao uma ai Samoa. Ua vevesi ai Samoa uma i tu e fa o Samoa, Samoa na lua. Ua papai mai i Samoa e le tatau na aafia atu i mea ia. Ae a? Sole. O le Samoa, o le Samoa. Tatou te lagona uma. Mea foi lea na matou inaina atu matou i fafo, o lo o nonofo i fafo. Aisea? Sole, tatou te aia tutusa pe te Palemia, pe te Sui Palemia, pe a. E aia tutusa uma tatou i laueleele. O a tatou mea totino, o mea na tō mai i le tino, o le matautia na o le upu lea. O le a? E na o Eva na tō mai le tino Atamu. A ua faaaoga i lau gagana Samoa, o le ogaoga lena o au mea patino, o mea e gata ia te oe, o au mea totino, o mea tō mai i lou tino, o le a? O lou eleele ma ou suafa. O au mea totino. Ioe. A saili po o fea sau le upu. O lena. Ua malie e lava le tatou mataupu lea tatou te talanoa ai i lenei po. Malo lau Adams, ioe, ia e faapena, moni lelei oe. Malilie lava le tatou malilie lava le tatou, ioe, ne i ou le lauina atu au comments. O se taimi na ou alu lea i le fale po o le a ia, sole. E alu foi le po o lau outou. Ia faamanuia atu le Atua ia outou ma lou. A o oe foi le te palauvale mai ma e ita mai, ia, o le a ea la tatala la fai atu. Faapea e maua ai sa tapau falaoa ia te oe pe maua ai sau. Pau lava le la tatala, ia, alofa ia le Atua faamanuia ane ia i ai. Ioe. Faapea ea la, i ota faamalaia atu, faamalaia atu, toe u mai le au ia te ita, ia, alofa ane i ai. Fai se ofu, ioe, fai se ofu o lau palauvale. A oo ina ou palauvale atu ia te oe, na e iloa loa laia lea, e le tutusa ta palauvale. Ia, ioe. Mo i tatou sole, oka oka e. Faamalulu atu i le tatou atunuu ua le mafai ona ou faalauina atu le tele. Ioe. Ia, lelei fuamatu. Lelei. Talitonu foi na e faafogafoga mai le tatou, ia. Vaai foi laia. O lau mataupu ou te fiafia e le lauga i i, o le natura o le tagata soifua. Natura o tatou. Ioe. Le oo atu i le tatou taimi, lea ua tea, ioe, toe 27 minute, ia ona oo mai lea o le tatou Malo. Sole. E alu lou taimi o faitau atu le mea. The HRPP leaders went as far as saying that as Vaele was an associate minister to Laauli, they implied that Laauli had known about it all that time. Since the incident in April 2021, the police are saying they are still looking for the car and driver of that vehicle. Oh, kasi mission. In response to Talamua's email that he was attributed by the HRPP leaders as the source of the information, Police Commissioner Auapaau said nothing like that happened. Never happened. Commissioner Auapaau also emphasized that nothing about him meeting Vaele's wife to discuss what has been implied ever, ever took place. E a le tala? O le faamatalaga foi e pei ona tuuina mai i lau imeli i le faletua o Vaele, e lē faamaonia e leai se tulaga faapena na tupu Auapaau, full stop. E a Samoa? E ai ma se mea faapea lea ua tautino le Komesina. A o fea la le mea e mamulumulu mai upu ia? O fofoga o ai na mamulu mai upu ia? Fofoga o ai? Faafetai lava ua maua sou taimi ma le tatou Minisita. A ua finally, finally, out mai le mea lea. Ioe. Te le iloa po o le a tonu le taimi, lea ou te vaai atu i le taimi, ia e, a toe alu foi i luga le mea, o ka o ka ai se article sole. In a previous interview with Talamua, Vaele's wife, Tupuola Mati Vaele, confirmed that she never had a conversation with the police commissioner and never admitted to anything. The commissioner did not say if there would be any Charges laid against Tuilaepa and Lealailepule for fabricating in oka. Vai le faaaogaina o le upu lea ua aumai. Fabrication. For fabricating information and having him as a source of such information. Oka oka. A faamatala le upu fabricating. Sole. Te le upu le e faaaoga i le gagana faale-tagata e faia le faiva o le welder to fabricate metals, metal to metal. E vau o ai le faia le fabricating i for false information, false statements. Huge public interest as witness went public since the incident in April 2021. Several people have been implicated, including Lealailepule, but police haven't made any charges, saying there is not enough evidence. Se manino a. E pei o le gaoa ai o si aualii lea, pe ua gao, pei o le ua nofo amu i mafaufauga o tagata Samoa. O le leua ane not enough evidence. Ioe. O le sau ai tala, le lava, le a le tala, le lava moliaga. Le lava molimau. Le lava moliaga. Whatever. However, there had been renewed focus on the investigation when one of the witnesses investigated by the police went on social media last month and accused police of not doing their work and withholding evidence. Ia, o ai se isi ale e faia ia mea. Withholding evidence. Samuelu Sua detailed on social media his evidence already given to police, with the emphasis on a mobile phone he used to capture the incident on the night and the person implicated. Ia, e, se la sese le tatou mea ia la fai, a e ala ona ou taumafai e faitau atu. E lelei ona outou manino, lelei ona manino le tatou atunuu, ina ne i faapea ua ou fatufuaina atu se tala. Ae ou te manatu, ou te manatu foi, ia leaga e sau le mea lea i le weekend, ae ou te manatu e sau i tala o Vaifanua i se taimi o muamua po o taeao. Ioe, taeao aua o le Aso Gafua lenei a Samoa. Ou te iloa o le a sau atoa ai ia le atoatoaga o mea ia. Ae tau ai ina ou faapea atu le atunuu e, e oo foi la i le au, le au supporters, e lelei ona toe vaavaai totoa i mea ia. Ae e i ai le tala manaia a Laauli, o lea ou te nofo ma au. E i ai mea lelei e tulai mai i faamasinoga ia. E i ai le mea lelei e tulai mai i leoleo ma lo latou mea lea o lo o fai i le taimi nei. Na ou matamata i le polokalame, na sao lava lau mata i le tagata e igoa ia Lio. Ah, Lio lea ua faasala e leoleo. Tusa ua faasala e le isi leoleo, le isi leoleo. Ioe, ua faasala e le isi law enforcer. Another law enforcer. Ioe. O i latou e tuleia le Tulafono. O i latou e faamalosia le Tulafono. Faatinoina ia le Tulafono. Lea ua fai i ai le faaiuga a le isi enforcer to another enforcer. Ioe. Ae na ou matamatala analeila i le polokalame a Turisi. Mea la ou te fiafia Turisi o lona teumauina. O lona teumauina o mea o kilipi ia, clips. Na ia aumai ai i luga ia le a foi, ia le a le mea lea ua ou talanoa atu ai, lea ua alu ese ma lou mafaufau. Lea ua alu ese le mea lea ma lou mafaufau. Oh my goodness. Ioe. My goodness. O le mea lea na ou tilotilo, oi, lio. Si alii leoleo lea ua molia. Na ou tilotilo ai lea i luga. O lio le leoleo tonu lava lea na tu ma tali mai i lalo ia Tuilaepa. Lea na tali mai ia Tuilaepa, ioe, faifaimalie outou faiva, malilie sa o matou galulue foi i lalo o la outou puleaga, la outou puleaga. Peitai, lea ua sui le Malo. Fiu si leoleo, le tagata tonu lava lea suafa ia Lio. Lea na feutagai ma le HRPP le aso tonu lava lea ua latou taua o le aso pogisa. Ioe. Ae mataulia o le taimi lea e le i faia, e le i i ai se komesina o leoleo. Ai ana tulai mai le tagata lea e fai ma komesina. Ioe. Ai o mapu Samoa. Ae o lau polokalame e fasa le vale, a i ai le taimi e sao ai. Pei ona fai atu, e i ai foi le faaeteetega i le HRPP ma le FAST ma latou sui o lo o i ai i totonu, tele le aafiaga i feeseeseaiga ia. Aisea? O le toto, tino ma aano. E gase ai i ina le vaai i mea o issues ma mea tau le sailiga o le manuia lautele mo se atunuu. E gase, leaga o Samoa lava ia, o le Samoa e vaavaai i ona gafa, i ona tino, o ona toto, e faigata tele ona faaofi ai le mea lea o le a? O le vaai i issues, ia malamalama tagata Samoa i issues e mafai ai ona atiae ma develop Samoa. Tatou te fiu e faamatala le mea lea i le tagata Samoa. Ioe. Ae alu alu fai mai se laku le kama, fai mai le kama, a, sorry. Se vaai si au keiga le ke loa le uncle lou kama o lou kiga si. E, ku ngā mea, mea faaupufai, ae vaai ai, ioe. E le o le mea na, na alu ese ai ma le sailiga lea le Minisita o Leoleo. Conflict of interest. O le a? O piitaga faaleaiga. Fea taoto nei mea. La aumai la, na o le aumai la e fai tou piitaga faaleaiga, ae faafefea Samoa lautele? Faafefea kaukoga ma mau mea, e fai nei mea o leoleo. Ioe, te iloa aso ia. E le i faatoa faia, o tasi nei tagata faigaluega fia ola i aso tulou. Tulou. Lea se faafofoga mai le au leoleo. O le le faamaoni. Been doing this long time ago. Yes. Ioe. Leva na fai e leoleo. Mea o le a? O le le faamaoni i mea o kaukoga ma mea. A te silafia outou i nei. Lea la fai atu lau tala sao. Aemaise nei Amerika, e te iloa, e te falepuipui ma molia oe, pe a e tago e bribe se leoleo, a e tago e fai se tupe pe $20 e te tago e ave se leoleo. That policeman will turn around and warn you up. Yeah. E warn oe le leoleo. E sa le mea na, ae ou te le i molia oe. Ioe. Tasi na, e ui ina tetele nei atunuu, a o le feagai o tagata ma latou oath ma latou tautoga, e ese le faamaoni o tagata. Aemaise ai galuega nei a le Malo. Ae a tatou? A o mai nei la talai mai fai mai o ai e tauto pepelo, o ai e tauto pepelo, o ai e tauto pepelo. E afua mai i le o lo o gaganaina le upu lea, o le sifi o kauko pepelo. O le matua sifi o kauko pepelo. actions. O a mea ia o lo o faia e oo mai i le taimi nei, compare i le oath, i le faatautoga na fai. E a? E sao pe sese? E oki uma tatou i le tautō pepelo. A foi lea ou te fai atu, o lau tautua e tele 98% o le mea tau natura o le tagata soifua. Te le fia mamā ai mea ia. Te iloa, a e tago nei taumafai e koneki dots nei. E afua mai ia le taimi na fai ai le palota ma oo mai ai i mea. E taumafai nei e taumafai dots ia. Ke iloa, e soo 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 a dots ia. E vaai atu, ua taoto mai le mea atoa. A o le mea atoa foi la, e ala ai ona ou toe apaapa i si mea sia, o le toe apaapa o le tagata i ona piitaga. Favoritism. And that is the other. That's the main problem so far. Favoritism. Ai le mafai ona tatou ese ai. Aisea? Tatou o tagata soifua, a o tagata ola. Ae te malamalama loa la i le natura lea ou te talanoa ai. O le a? O le a, o le a le mea sili ona taua? O le a? O le tagata e i ai le faatonutonu folau o lona tagata from head to toe. E faatonutonu folau le tagata. O le a? Someone and everyone supposed to have that control. E leai loa se control ia i tatou. O le mea la lena e tupu. Pe te Palemia, pe te taitai o le, o le, o le, o le, o le Itu Agai, pe fia selau tausaga i totonu o le Palemene. Once you don't have that control, na o mea malepelepe a mea e tulai mai. O le control e include ai le mea o le a? O le fua i luma, fua i tua, fua i luga, fua i lalo, fua i autafa. Na faafefea ona tatou oo mai i le tulaga ua tatou oo, ua tatou i ai i le taimi nei? E i ai se isi na ona faia toatasi? No, we came from long way as a team. We came together as a team. E leai se tagata e toatasi na ona faia pe toalua, pe toatolu, pe toafa, pe toalima, pe toaono. We came together as a team with that control to control every one of us. Yeah. Tā tatou pese. Vavae tatou foe. Ia, atonu o le taimi na ua oo mai tatou paaga. Se mea lau faafou. Thank. Ioe, tamaiti o le tiamaa. Ah, e le galo ia pese, nei ia o mafaufauga o tama matutua. Ioe, e pisi vale a tamaiti nei foi ona po, ia pao mai ia o upu, o fati, instruments, paleni o leo. Ah, manaia. Si tamai taimi lava lea e le i oo mai le tatou, o le tusi faitau aso a le EFKS e uma nei lenei vaiaso, faapea lona faitauina, o le lalolagi ua fulifao. O le lalolagi ua fulifao, o le tusi a Luka 45 e oo i le 55, 10 fuaiupu. I lona faa-Peretania, Turning the World Upside Down. Pei o le tala a Ioane foi lele i le fanau mai o Iesu, ia ma valoaga a Sakaria. Ou te le faapea o le a ou fai atua ni, ae ou te talitonu o i le la amata ai le ma talanoaga. Ma te talanoa i le vaega lea o le tusi faitau aso e taula i ai ia ma faatalatalanoaga. Aisea? Po o fea o le lalolagi nei e agai i ai a tatou talanoaga, e aunoa loa tatou ma tala o le Tusi Paia. Mea foi la lena e ala ai ona le atoatoa feau ma galuega fuafuaina. A o le feau la lea, o le lalolagi, e faitau i upu o le tala lea mai le fuaiupu e 45 e oo i le 55 o le Luka muamua, o le pese, o le pese a le teinetiti o Maria. A o fai ma teine muli, o fai ma teine talavou lava, ua amata ona talanoa i ai ia Kapilielu. Amata ona talanoa i ai le avefeau a le Atua. Tamoe i o, ioe, tamoe i i, ia, e oo mai i le vaega lea, pei ua lagi faapese le alofa ma le agaga faafetai o lenei teine talavou. Na te faafetaia ai le Atua, tai pei o le tala foi lele, a o ai au ua e manatu mai ai. Faafetai e Maria le agalelei faasoa o le Atua ma lona filifilia o ia. Out of every other women, a ua filifilia ai le Atua lea teine titi, Maria. Lea la e oo mai fuaiupu ia 10 o le pese. It is a song. Ua lagi faapese e Maria, o le pese o le olioli, o le faafetai, o le vivii ae i le Atua. Aisea? Feliuai sao lava le Atua i mea. O i latou e manatu e maumea, o i latou e manatu e popoto, o i latou e manatu e maualuluga. Te iloa, God that turn things around. Turning things upside down. Ae tilotilo la i ai i le tatou ma le atunuu ma le mea o lo o tulai mai i le taimi nei, o lena uma lava. Ua fulifao o le lalolagi ua fulifao. O le a le uiga o lea tala? O mea na manatu tatou e le mafai, na o le Atua e mafai ona fulifaoina mea ua tatou manatu e le mafai e se isi ona fai. A lea e faitau nei i ai pese pese Maria ae lata i le faaiuga o tagata o lo o tietie i mea maualuga manatu o latou, they will be there until the end. Ae alu atu le Atua fai mai, leai, o outou i lalo. Ioe, o lalo e o i ai outou tagata i lalo, o i luga, feliuai e le Atua le lalolagi. O le uiga lea mo le ola faamaualuga. Ioe, e ui mai lalo le oo. Tasi lea mataupu lea e aumai e isi tamai faifeau. O le filifiliga a le Atua e ui mai the same process na fanau ai Maria. O le process foi lena na manao ai Iesu. Manao ai le Atua e ui mai ai, same process. Ioe. Ua ou vaai atu i le tatou taimi. Ia lea, tatalo le toeitiiti lava oo mai le tatou Malo. Ioe. Ia, a i ai foi ni outou fesili, malilie, so le seaga ua ou le maua atu le, ua ou le mafai ona ou faitaua le toatele. Fai si toatele naunai o tatou. Ae pei o le mea lena, pei o le mea lena o lea ou te naunau e amata ai le ma faatau ma talanoaga i lenei aso. Ua alu lenei vaiaso, ua faatalanoa mai si ia si Minisita, ioe. Toeitiiti lava le misi se aso. O anapo, ua ou faalogologo, ou faalogologo ou moe, talanoaga ma Savea. Sole. Ua alu alu le talanoaga, ou te le iloa pe 3 itula, ioe. Faataupepe si Minisita, ia, ma le susuga ia Leiataua. Ae ou te vaai atu lava, e le o i ai se foliga vaivai o le afioga i le Minisita, ia po o i ai ni ona lagona e musua fesili. Aisea? O avanoa ia e tatau ona malamalama Samoa. A o le uiga ia o faatalanoaga nei, o e faafogafoga, e tatau ona outou malamalama i mea o lo o tulai mai i lo tatou atunuu. Tele la mea, a ua ou fiafia la, maua si mea sia, se i amata ai le ma talanoaga. Tele isi mea ia na ou tapena i ai, a o si mea fou lava pei o lea faatoa tatala mai ma le pepa ila, lelei pea ona tatou fesiligia ia le afioga i le Minisita, ia mo sona finagalo manino ma le malamalama. O manatua foi o nei le Aso Toonai, ia o lea e te vaai atu, se i vaaiga po o i ai ni news mai Samoa ma faamolemole. Ia, leai la e le o, la e manatu lava ia le tatou fai news, ia ou te le galue i Aso Toonai. Ia o le Aso Toonai nei, mea na ua leai ni tatou tala fou mai Samoa. Ia, ae se taimi ia ona atu lea o tatou Ou te le iloa ia te oe Samoa. Ia, lea ua taunuu mai le tatou. Ia, Samoa le atunuu faafogafoga, ioe, sa outou talitali lava mo lenei avanoa. Ia, lea foi ua toe maua le ma avanoa ma le uso. Ioe, ia, o le auauna a le Atua i Vaega Faaupufai. Ia, lea foi ua maua lenei avanoa laolao matagofie, ia, ma te faasoa aua lava oe Samoa. O matou tiute ma faiva, se faamalamalama outou. Ioe. Lenei avanoa lelei ma lenei laolao, lau Afioga i le Minisita, o le uo, o le uso, o le paaga. Ioe, e le o oe o se Malo ia i matou. O lau lava ia o le uo a Samoa, o le paaga a Samoa, o le uso a Samoa, o lo o e finauina le lumanai o lo tatou atunuu. Ou te le selu atu, ae ou te manatu, tuu ia lenei avanoa e te faatalofa mai ai ia, ma fofola mai le fala a o faafogafoga Samoa, ia po o fea foi mea o le a agai i ai le ta talanoaga, ia ma ni tala foi o le faigamalaga sa feagai i lena lua vaiaso talu ai. Ia, lau Afioga i le Minisita, o lou avanoa lenei mo le tatou atunuu. Ma le faaaloalo. Ia, soifua manuia lau Susuga Tuilaepa, lau Afioga foi i le Fofoga o le tatou polokalame Siufogoga o le Taeao Fou, Malo tele o Amerika, mamalu o le Ofisa. Ia, e ofo alofa atu foi ma faatalofa atu i le faafofoga tapuai mai ma le maimoaga a Samoa i lenei foi itula o le aso. O le aso paia ma le Sapati i inei ia matou, ia o le aso e loloma ai la outou tapenaga foi mo le tou Sapati a taeao. Lagi e mama Samoa i lau faafofoga ma lau tapuai mai, paia i ona mamalu faale-Talalelei, mamalu faale-atunuu, tainane foi tulaga faafagamalo. Talofa lava i le mamalu ma le paia maualuga o outou tupu ma ee, tamalii ma failauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, faapea foi le loaloa ma le lasilasi o si o tatou atunuu, e oo i a tatou fanau pele i tafa e fia ua maua mai ai le tatou polokalame i lenei aso. Ia, i le agaga faaaloalo ou te faatalofa atu ai i le tulaga aloaia. Malo le soifua manuia, malo le lagi e mama, faafetai ua maua foi lenei laolao taua, Tuilaepa, ua vaeseuga foi ta te le feiloai. Ia, e i ai le agaga maualuga o lo o aoina le masina, ia ma susulu matagofie le alofa o le Atua i le tatou aumau valavala ai i na atunuu mamao. Ia, o lo o manuia mea uma i le vaavaai atu. Malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Soifua manuia. Faafetai o lea foi ua toe vaavaai atu sulu o le tino, ia o lo o soifua laulelei lava lau Afioga. Ioe, o lo o tumau pea ou foliga. O e alii e tiga alii na e feagai ma faafitauli e le suia lava. Ioe. Ai ana o ni faapea o ni tala e maamaa ai, e leai. Ioe. Ia, ae ui o lea, ia e manatu lava sa feagai, ma o lena lava o lo o faaopeopea. Ou te talitonu po o Niu Sila na e te i ai po o ua i Samoa, faigamalaga faamolemole Laauli. Ia, o lea i inei i Niu Sila. O lea o le a savali le vaiaso o i inei i Niu Sila e faauma ai le autu o le malaga mai. Ua lua savali nei i le tolu vaiaso talu ona tuuesea le atunuu. Ia, o lea e faauma nai polokalame faale-Malo, ia ona toe taliu ai lea i le vaiaso fou. Ia, malo, faafetai. Ou te talitonu, ia o lea lava sa tuu i le mulipapa e lou atunuu, ia ma taputapuai outou faiva. Lo outou latou i le ea ma lo outou latou i le tai, ia e matua ese lava lena itu lalolagi na outou i ai. Peitai, ia o lea foi ua outou omai, o lena ua faaopeopea i Niu Sila e le i oo lava i fanua ma aiga faamuli mai. Ae ui o lea, e vivii fai ae lava i le Atua manatu ma lagona, ia ona o le malosi o lo o vaaia pea i lena itu o le tatou aiga, ia i faigauo ma paaga. Malo faafetai. Ia, ae manatu papaaveloa, ua avatu foi faaaugagase lau Afioga anapo i le lua talanoaga ma le uso ia Savea. Ia, e tutusa lau susuga Tuilaepa ma Savea. O lea foi faatoa maua le ma avanoa ma Savea. Ioe. Ia, na ou talosaga ina ia faapena foi na ou faamalulu atu foi i lau susuga i le tele o taimi. Aua ia. Ia si tuatuanoa na e te silasila atu faatoa maea ia faiga palota tetele e tolu. Ia faaulufale ia tulaga uma o le faatautoina. Ia ma le tele ma le anoanoai o fuafuaga faale Matagaluega. Ia, atoa ai ma le tapenaga o le malaga na ou sau ai, ua maua loa le laolao o lea ua ou i Niu Sila, ia ua ou manatu, o se laolao lelei lenei e maua ai se ta talanoaga ua leva foi ona e taumafai atu. Ia atonu ua tatau ona fai se tatou catch up. Tai. Ia, e i ai mea fou ia e aumai Samoa, ta te agai mulimuli i ai. Talu ai o lau faigamalaga i le atunuu o Saina, ia, pei ta te lea lava e agiagi mai le savili, ae ta te le i agai i le vaega lea. Ua manatu la a ta, o le aso Toonai lenei nei, o le aso mulimuli lea o le tusi faitau aso a le tatou EFKS. Malie lava. Ua manatu o le a ou faaaogaina le feau o lenei aso e taiala ai le ta talanoaga. Ioe, e lelei lava le taula o finagalo ma manatu i le upu a le Atua e maua ai le mea lelei. Fai mai la le feau o lenei aso, o le, e uma i ai, o le lalolagi ua fulifao. Turning the world upside down. Ua feliuai e le Atua, ioe, o i latou sa i luga ua aumai i lalo e le Atua. O i latou faamaualuluga ua aumai i lalo e le Atua. Pei o le feau lena e taula i ai ia le ta talanoaga i lenei itula afiafi. O a mai oe? O a mai lou soifua? O a mai lau folauga ma le faatuatua o tumau i le moto lea? Ia, faafetai Tuilaepa. Ou te iloa e pei ona e saunoa e tau la mea uma i le Atua. Malie. Ioe, ma afai o lea e te silasila mai i lenei taimi ua vaeseuga ta te le feiloai, ua i ai se mea ua sui atu o lau silasila mai. O ia, o ia. Ua i ai se tulaga ua e silasila mai ua i ai ni maila fou i ou foliga. Ua e silasila mai ua i ai se tulaga ua e manatu ai ua i ai se tulaga ua faapea ua faaletonu lau silasila mai i le tulaga tau lamatia po o le soifua maloloina po o le a lava. Yeah. O lau fesili, o le alofa o le Atua e tumau pea. Malie lava. Leai se iota o mea uma e te silasila mai ai o lo o i ai se mea faaletonu. O le olaga lava ia ma le mea o lo o tumu ai, ia, e pule lava le Atua. Moni, malie lava. Mea uma o lo o tutupu, e le tutupu fua. Malie lava. E i ai lava tulaga o tatou manatu e le o le finagalo lea o le Atua. Moni lelei. O a foi mea lelei, viia le Atua. O a foi luitau, o luitau na aumai e faatonutonu folau ai le tatou savaliga nei ma le lumanai. Malie lava. E leai lava se mea e le aoga. Ae i ai foi lona mafuaaga. I le anoanoai ma mea uma o lo o fesili mai ai le tatou atunuu, o lau tali lava lea. Moni. O lo o tumau le alofa ma le agalelei a le Atua mo au ma le tauaveina o le galuega. Ia, o lo o mau pea le toovae ma tumau i le Atua le faatuatua mai lava i le amataga o le valaauina. Ma e leai se mea tasi o suia. Faafetai. E sui le tagata, sui faiga, sui mea uma ae tumau ai le faavae. O le faavae, ia, o lo o tumau pea le faatuatua i le Atua e manuia ai faatinoga o tiute ma faiva. Tai. Tai. Ia, faafetai Laauli, e le sala ese sou manatu i lena. E faamatala mai e ou foliga, faamatala mai lou laei, faamatala mai lou fofoga fiafia, e le o sese le tala. Tai. A la tamata i lea, ona o lea sa outou malaga i Saina ma lau aumalaga. O lo o i ai le leo o le siuleo foi lele, fai mai na outou pepese mai nei ia Saina ea ma. A o lea outou, se i fai sau faamatalaga. E i ai se eseesega o Saina ia tatou te faipaaga i le taimi nei, ma Saina ia na faipaaga ma le Malo talu ai. Aua pei o lea e tau faitau atu, pei o taitai o Saina talu ai, na agai i ai taitai o le tatou, ae lelei pea le faamatala loto mo le silafia e le atunuu. Po o le a le eseesega o Saina ia ua tatou faipaaga i le taimi nei. Ma le faaaloalo. Ia, faafetai Tuilaepa. Ou te le maua pe na i ai se upu ma se tala a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi na fai e tauvaleina ai le tatou faiga paaga ia ma upufai o Malo ma le Malo o Saina. Malie. Ioe, ou te iloa a talatala mai nei ia faatalanoaga ia ma feutagaiga na fai muamua. Ia. E le i ai se upu e tasi ua tatou faapea atu ua i ai se faaletonu i le tatou va ma le Malo o Saina. Na pau lava le atugaluga lea na tatou i ai i talanoaga sa fai, o tagata ia ua o atu e faipisinisi i le atunuu, ua latou tauaveina mea sa tatau ona taofi mo le atunuu. I luga la o le mea lea, e le o malu faiga faavae ma Tulafono e puipui ai tulaga ia o mea e tausi e le atunuu ma mea e tausi e tagata faipisinisi ia e taua ai tagata Asia, Ia. ma aafia atu ai ma tagata Saina. Ia. A o upu fai ia o Malo ma le va faava o Malo, Ia. o lo o mafanafana pea le mafutaga i tulaga o feutagaiga faava o Malo. Moni. E omai le tatou faigamalo i totonu, e le lalo ifo le 400 miliona le aitalafu Moni. a le tatou Malo i le Malo o Saina. 400 miliona. 400 miliona. I le matau ma le tilotilo, o nei aitalafu uma na fai, o aitalafu sa faatino ai foi nisi o atinae, o atinae sa iu lelei, ma atinae foi e le i iu lelei. Manaia. Ioe. Ae o le tilotilo ma le vaavaai i foliga o le manaomia o le fesoasoani i na foi taimi, ma le manaomia o le fesoasoani i faatulagaga o isi o atinae, sa manaomia e le tatou atunuu. A o le faafoefoeina ma le vaaiga, Ia. ou te talitonu, e le i lelei lona vaavaaiga. Lea la i ai nei nisi o suesuega la e taatitia i le taimi lenei i le tatou faigamalo i le taimi lenei. O le agaiga nei ma le lumanai, e i ai lava le tulaga o le sootuli ma le sootauau tatou te poipoi ai ma vaavaai lelei tulaga tatou te manaomia ai le fesoasoani, a ia i lalo o le tatou control. Malie. Aua ne i lavea e aumai atinae ae omai ai la ma ni auala e ono lamatia ai mea ia tatou te popole ai. Ioe, o lea foi ua i ai le tuuaiga sese na aumai ua fai atu le FAST a mea ua fia sefulu afe eka ua ave e Saina ma fanua ua faamau ma mea uma faapena. A suesue nei ia upu tulou loa aemaise lava au sa ou tautala. Sa ou faamanino ma faamalamalama ia Samoa mea na fesopoai ai le aufaipisinisi tumaoti. Ona o tulaga o le reserve list ma pisinisi e tatau ona fai e tagata Samoa, ma aiaiga e malu ai meatotino a le atunuu i tulaga la nei tau lisi o fanua ma tulaga tau faafoeina o pisinisi ina ia maua pea pisinisi mo tagata Samoa, ae aua ne i faoa, pei o le mea lena lea e tupu, aua ne i faoa e tagata mai Saina ia pisinisi mo tagata Samoa. O le faataitaiga pei ona ou lilifa au i lou itumalo, leaga e i ai eleele o lou itumalo ia e lisi i kamupani mai Saina. Moni. Sa i ai la le atugaluga i le taimi lena, o le popolega lea sa tatou ave ai foi le mau i le tatou SSIG i tulaga o le mea lenei o le mokesi. Moni. Torrent system, ma mea na lea na i ai le maaleale o le mataupu. Ina i mea ane ua o atu lava tatou oloa tau fanua tau Samoa ma o atu ai lava. Malie lava. O le Tulafono o le RTR 808, e i ai vaega e tatau ona toe teuteu. Lea e i ai le atugaluga lea ou te agree i le mea lena, e i ai vaega e tatau ona toe teuteu. Faafetai. A o le toe teuteuga la Tuilaepa, e teuteu i le toatele o le fuainumera lea faatoa maua atu nei i le 2/3 lea, faatoa faaulufale nei i le 2, 4 vaiaso talu ai. Ia, a o le aafiaga lea ua tatou i ai nei i poloketi faaauau ma atinae faaauau, o mea lava tau faatoaga lea na ou alu ai, o le mafutaga lea a le itumalo lea o Hunan, o lo o latou faagaoioiina se poloketi tele lava, SCADAP, o lo o lilifa i le taimi lenei i le atinaeina o le faaleleia o fualaau aina, fualaau taumafa mata, o le toe faia o tatou manu fafaga, o moa, o puaa, ma povi, ma mamoe, ia ma tatou moa. O le moa pito i sili lava ona lilifa i ai i le taimi lenei. Ma o le itumalo lea na ou malaga ai nei, o latou na ua ova atu ma le 20 i le 30 miliona le sao i mea tau faatoaga. Latou foi lena o lea o le a latou avatua atoa masini uma e pei ona ou naunau ai i le tele o taimi i le leai o ni tatou tagata faigaluega i Samoa. Latou te avatua ai masini e fesoasoani e fai a tatou auala galue, e lalafo ma kilia ia ogaeleele ua tele naunau, ae ua leai ni tagata faigaluega. Ia, tulaga i le mea lava lea o le faaaogaina o masini. O Samoa, e le i faaaogaina ni masini. Ia, moni, moni. Te le i oo i le tulaga tau o le mechanization. E mafai ai ona avatu masini e vaevae, pei o le vaevaeina o faatoaga tetele, commercial. Ia. A faapea o le 10 eka Tuilaepa, e vaevae tai eka, pe toe vaevae tai 2 eka. E fai ona auala, fai ona alapaipa, fai uma tulaga e mafai ai ona amata se atinae e toto, faafaigofie le harvesting, faafaigofie le transportation, faafaigofie uma mea o le palau lelei, ao le maa, ao tagutu laau, e faataatitia na o le eleele, na o le faamaveve lava ma fefulisai, faafetalaisa ma fui le vai. Pei o le mea lea e fai nei. Ae silasila nei i Niu Sila, o kona apu ma kona grapes, o pea ma mea ia e omai tatou tagata e tau, ua ova atu ma le tai 20, 30 tausaga o le matutua o faatoaga nei. O tai faapena le tele o pogaki o apu ma laau, ua leva laau. E tai tuu talafeagai ia ma tatou i o ia tatou koko ma niu, ia ma kofe, ma tatou long term crops na. A o le faalavelave la e i ai tatou i o, na gata i taimi o le Esetete Tausi foliga o faatoaga tetele na. Leaga o le mea na Esetete sa fai o le mechanization ma le commercialization. Ia o le taimi, ia ua tatou alu lava i le mea lea e faatutalaloa, alu atu lava o le vanu ua alu i ai le maumaga a le vanu. Alu atu o mea le lafu lemu ua faapena lava. Ae ona o le tulaga ua tulai mai ua leai ni tatou tagata faigaluega, ua faigata, ua ese foi, ua sui le olaga i le o atu o tagata faigaluega foi atu i inei i Niu Sila. Ua o atu foi ua le tutusa le malolosi sa i ai tatou tagata faigaluega ma le mea ua i ai. A o le itumalo la lea na ala ai ona alu le malaga, o le itumalo e sili ona faipaaga ma Samoa, ma o lo o lilifa le latou fesoasoani i le atinaeina o mea o faatoaga, faigafaiva i Samoa. O lau fesili la pe ese Saina ia na mafuta muamua, ese Saina i le taimi lenei, ua sui faiga faavae a tatou. Malo, malo, malo faafetai. E le toe tuutalaloaina le mea lea o mea uma lava e talia, e leai. E fetuunai le va e lelei ai ia tatou, lelei foi latou. Ioe, e le o toe i ai le mea lea sa tupu i le omai lava i le mea lea sa atugalu ai lava, po o le faataitaiga o le upu lea o le lisiina o fanua. Ia, lelei. O le aulape na fai e le matou itumalo i fanua, e le mafai ona mokesi se fanua. E tusa pe na faataga e le Malo le mokesi o fanua i lena taimi, a o le matou mau faavae na fai i investors ia na o atu, e sa, sa na mokesi se fanua. Malie lava. I le auala la lea na popole ai, aua a mokesi le fanua, o le fanua, a mokesi le fanua, o le mokesi e tu i luga o le fanua. Ia, o lona uiga e malu puipuia le fanua pe a leai se mokesi. Ia, ona mama ai lea o matou ia ma na mea, ae o le tulaga i le faaiuga o le aso, e pule lava le Sitafu nei i le la o lona vaa. Malie lava. Pule le aiga, pule le auaiga, pule le nuu, pule le itumalo. O lau faafesili la i le tuutuuga i le taimi lenei, ua vailiili lelei taualumaga, ae le i faia se isi faaiuga mo le lumanai. E pei foi o le mea foi lea sa pisa ai i le taumafaiga o le uafu lea na taumafai i Vaiusu. Ia. I le suesuega ma le vaavaaiga ua matou o atu i totonu matou vaai, e le se mea taugofie ona e sese le vaega eleele na tuu e fai ai. E uma ane, e matua tele le tigaina o Samoa i le tauaveina o le maintenance, aemaise foi le faatulagaga o le mea e faatulaga ai. Ia, o le tau foi, e tatou te talanoa i le piliona na tuu e fai ai le mea. Ia, a o tuutuuga lava ia, o lo o i ai le malosiaga e mafai ai ona aumai tupe nono i tului laiti e faatino ai tatou atinae. Ae o le maumau tutū a le faigamalo a tatou i taimi lenei, tatou vailiili lelei, a o le i faia se faaiuga i le mea e tatau ona ave i ai le faamuamua. O le mea muamua lena o lo o tapena i le faigamalaga lea na ou alu ai, o le tulaga o le faatuputeleina o le atinaeina i mea tau faatoaga, mea tau faigafaiva. Ua faatupulaia tulaga o faigafaiva commercial i le atunuu. Ua le lava ai le tele o le uafu la i Matautu, ona e ova atu ma le 60 i le 70 vaa fagota ua lolofi faatasi, ua tumu ai ma uafu o lo o toa atu i ai meli tafafao, tagata tafafao maimoa mai fafo. E atoa ai foi ma meli lau oloa. O lea foi la ua faataatia le talosaga i le Malo o Saina, latou te faatinoina se uafu faapitoa lava, na o vaafagota lava e o i ai latou. E mafai ona, tulou lava, load and offload. Ia, ma i ai le tulaga o le ogaeleele e expand loa i ai ia kamupani i'a ia ua i Samoa, le lua kamupani i'a la e i ai, tasi le kamupani i'a mai Saina, i le e sau foi mai i le itumalo lea. Ia, ma le kamupani i'a mai Taiwan. O itu tetele felefele na, o lea na faatalanoa i le malaga lea na ou alu ai. Ia, i le auala ina ia mafai e le gata ina faatuputeleina le atinae o fesoasoani e maua ai ia le atinaega o faatoaga, faigafaiva ma lafumanu, ae lilifa loa la i faigafaiva komeso. Faigafaiva komeso, e tusa ma le 60 i le 70 vaafagota, ae talanoa i luga o le 20 i le 30 container i le masina o lo o ave i fafo i le i'a. Manaia. A o le i'a la lea, Tuilaepa, e leai ma se tatou gaoioiga e fai i ai. Ona aumai ai i luga o le uafu, fafao i container, ave loa. A o le faamoemoe lea ua faamoemoe i ai le tatou Matagaluega o Faiga Faiva, e aumai i'a ia, ona aumai loa lea process. O le process la lea e fai, o le process e ave i uta, ona ave loa laia safu le i'a ma filei. Ma maua ai loa le isi tau sili atu nai lo le ave atoatoa faapea o i'a e le process ina lelei. I luga la o le process, e matua tele le tupe faasili e maua e le Malo i lona value added. Ia ma le tulaga o tagata faigaluega e pei lava o le fale safui'a lea e fai i Tutuila. O lea e tau fai nei fuafuaga tetele ia taofiofi tatou tagata, aua ne i toe feoai. Tutuila, 1000+, latalata i le 2000. Ausetalia ma Niu Sila, 10+ afe. A silasila la i le toatele o tagata, e le lalo ifo i le 15,000 le malosi, manpower, ua ese ma le atunuu. A faamoemoega uma nei e tau tapena e le Matagaluega ma le tatou faigamalo ina ia nonofo ma faigaluega pea tagata i totonu o le atunuu. Ia, o le uiga la lena o fuafuaga nei e fai, Tuilaepa, fuafuaga lelei e aoga ma ia matua manino e lelei le tatou faamanuiaga e maua mai ai. Aua ne i tatou toe o i le mea foi lea e pito tasi, ia pe na ona aumai lava o tupe e faigofie ona aumai le faatinoga o aitalafu, ae aumai e le lelei lona faataunuuina ma lona fuafuaina e faaaoga faaauau. Ae pei o le faafesili lea ua e saunoa mai ai, ia, o lo o mataitu. O le polokalame lea o le SCATEP, ua faatuina ai ma le fale meaai. O le feed meal e maua ai le meaai a puaa, o povi, o mamoe, ma moa, ma tilapia. Sa leai se tatou fale meaai muamua. Taimi lenei, o lea ua maua le fale gaosi ai meaai. A gaosi la meaai, e i ai foi mea e aumai i le aufaifaatoaga tai pei o saga, o le manioka, ia, o isi tulaga i tatou i'a ia na ou taua i mea ulu i'a ma mea uma o le kamupani i'a lea, e mafai ona nuti lilii e maua ai le tatou fish meal. Manaia. A o meaai la nei e maua atu, lea foi sa fai ai le faaaliga open day a le Ofisa o Faatoaga, lea sa tufa ai le tai 20 tamai moa a le tagata. Ia, ma lana taga meaai e alu e fafaga ana moa. E 2,000+ moa na tufa i lena aso, tai $2 le tamai moa, 20 moa ma le taga meaai. I totonu o le 2 masina, ua matutua au moa ia. Ia. Ia, o lea foi e lilifa le tulaga o le e i ai, aua ne i tatou toe ola faalagolago i le falemoa tele lena i ina ia outou. Moni, moni O le lelei. falemoa tele lena i ina ia outou Tuilaepa, e 60 i le 70 container 40 futu. Le matou taumamafa ai i le masina e tasi. E le gata i lena Laauli, ia a o moa e o atu ia matou, e tasi se moa ae pei ua e vaai ia Arnold Schwarzenegger, i le mea o vailaau, a o fetaui ma le fofoga lea a le atunuu. E le natia le mea lena leaga e tatou te le iloa, tulou lava ne i te i ua faapea e tauvaleina le tulaga faapea o moa ia tatou te taumamafa ai e faaletonu. Ae e i ai lona tulaga tatou te le taupulea mea o lo o i totonu. Ia. O moa ia ia tatou, ua e silasila i tatou moa Samoa, na o maso maso lava. E moni. E leai lava ma ni mea lava e te vaai atu o tautautau mai ni mea o lo o faatupulaia ai le tulaga o le mai suka, ia, ma mai faamai le pipisi ma mea uma na. Ia, e faamata faigofie la, a o le lumanai, e tele lona aafiaga faale-soifua maloloina. E tele lona aafiaga i tupe faaalu i le tatou foreign exchange. E le lalo ifo i le 100 miliona e fai ai le faatauga lena. A o lea e taumamafa ai le tatou atunuu. A tatou, se o lea tatou te nonofo ma mea e mafai ona fai ai le faatulagaga o lafumoa e fafaga lava le tagata ia ana moa pei ona ou faaupua pea e faatala lafoga lava i lau upu. A tofu le tagata ia ma lana lafumoa e fafaga lana 400 moa, e au, e taumafa lana moa i aso uma. Tausaga atoa. Tausaga atoa. 500 moa, e mafai ona taumafa le lua moa i le aso e tasi. Moni. E pei o nai upu faatupu manatu na ma nai upu e le toe tapa ai la le mea lea e alu alu foi ma tatou vevesi ai, ua sii le tau o le moa. Aisea? Tatou te le pulea mea ia. A lea tatou te nonofo ma le taumafaiga lea e fai atu, ua faafailele le tele o tamai moa, se alu le tagata ia fafaga ana moa. Malie. Ia, e pei o le agaga lena, ae o atinae na o lea e faatupulaia i le taimi lenei, ma le talitonuga, e poupou ai nisi o atinae tetele e tatau ona faatulai i ni mea e mafai ai ona faaitiitia le tatou ola faalagolago, ia ma le faaitiitia o tatou tupe alu i oloa faafetauaiga. Malo, malo faafetai. Laauli, o le vaega o lau aumalaga na tou o, fai si toatele. Ae i ai le talitonuga, le a se faleaoga lelei mo i latou, aemaise ulu o Matagaluega, aemaise le tatou fale suesue foi ia faasaienisi. Na mo se faleaoga lelei mo i latou, ma le faaaloalo. O le itu taua lava, o le mea lena na ala ai ona ou manao matou te o ma le fale suesue. Malie. O le tatou fale suesue, ua ova ma le 20 tausaga o faatu. Malie. O le anofale o le tatou SROS, o le Research and Development. Yeah. Na ou ulufale loa i le Matagaluega i le 2016, o lau mau lea na ou momoli i le Matagaluega. Ua lava le taimi o suesuega. Ua lava oloa ia ua maua e amata ai ona develop. O le a la le uiga o le upu develop? Aumai loa oloa ia e tapena, ia ma tuu loa i luga o sue maketi ina ia maua ai ni oloa fou mai oloa o lo o gaosi i fua o faatoaga. Ia, lea la na i ai le tulaga o le tatou falaoa mataulu, falaoa matatalo, falaoa matafai. Ia, o le tulaga o le tatou uisiki gaosi i le talo. Ou te le i manao e faalauiloa tele ona o le tulaga o le maaleale foi o le ava malosi i le aafiaga o le soifua maloloina. Ae ona o le matafaioi o se suesuega e ofo tagata ua mafai ona fai i Samoa se mea faapea. O le tulaga o mea fululima, o lau o laau e fai ai ti ma kofe, o le tatou koko Samoa, Ia. O le tatou suauu popo, ia o le tatou sua o le nonu, ia ma le tatou vai. Tatou vai lava lenei e i ai lava le talitonuga, Tuilaepa, o lea lava tatou te nofonofo ma le tele o lenei tamaoaiga i le atunuu, ae le o faia i ai se gaoioiga i se auala e maua ai se tupe fou ma se tupe tele i le faaaogaina o le tatou vai. Na tatou faatusatusa i isi atunuu pei o Fiti ma Niu Sila, water is one of the main export. Ia, a o tatou, ia, o le tele o le tatou suavai taumafa, ae ta te talanoa i le taimi nei o la e alu lava i le sami. Malie. Ioe, tele ma anoanoai lita e fia miliona ma piliona ma tiliona lita e tafe i le suasami. Ia, na aumai le tala faataitaiina ua matou faatalanoaina, na matou o ma ave nisi o kamupani vai e lua. Ia, ma latou molimauina ai le lelei o le vai o Samoa. Ia ma le tele o le capacity la i Samoa, e 500 lita i le sekone. Le matavai e tasi la i Samoa, e 500 lita le mea e mafai ona produce e le saoasaoa la i ai punavai la i Samoa. O lona uiga, e fia miliona le tele o le mea la e tafe, tafe maimau, tafe lava ma alu loa i le i sami e le faaaogaina. Ae afai e i ai se tulaga faatulai mai ai se kamupani e mafai ona latou faia mea ia e faatulaga ai le aumaiga o le vai i le Malo o Saina, o i ina lea sa lilifa i ai faatalanoaga sa fai. Ma o le kamupani lena lea sa matou faatino o lea lava e talanoa i inei e faaiu ai fonotaga ou te le i toe foi. E mananao e o atu i Samoa e vaai po o le a le auala e mafai ai ona fai se faiga paaga a le kamupani lea, ia ma nisi o kamupani vai Samoa, ia ae i ai foi ma le faamalumaluga a le Malo. O le faamalumaluga la a le Malo lea ou te talitonu e tatau ona i ai, o le tatou fale suesue lea o le SROS. Aua foi o latou latou te vaaia uma le tulaga saienitisi i le tulaga o le sefe, quality and standard control, ia, ma le tulaga lava i le malupuipuia, ia ma mea uma ina ia mafai ona gafataulimaina le tatou vai mo le maketiina i fafo. Ia, ua ou vaai foi i isi foi o atunuu tulalata atu, ia, o le vai a Fiti lea e numera tasi i le lalolagi. E moni, moni lelei. Aua e vaai lea i Amerika atoa, tulou lava, ta te alu atu i Roma, ta te alu atu i Peretania, ta te alu atu i Dubai, Singapore, Hong Kong, o la e tutū mai vai a Fiti i fata. Moni. Aisea? Sa i tua le Malo o Fiti i le unaiina o mea tetele faapea. Ia. Ia, ua ou manatu ai au ia i lou lagona, afai o lea e mafai ona fai i le fia selau miliona tupe a le Malo e maua mai le tax o le vai lea e fai e Fiji Water mo le Malo o Fiti, ia lea tatou te le o faatinoa. Talitonu, e i ai le auala e fai ai, ma le auala e feutagai ai, ia ma le auala e faatino ai. O lea la ua fai le talanoaga i inei, sa matou feiloai foi ma nisi o kamupani vai na matou omai, se tasi o kamupani tele i inei e tau o le Stonewood Key. Ia. E aafia ai le afioga foi ia Too o le Savili, John Key, lea sa Palemia o le Malo o Niu Sila. Ia. Ma sa feiloai ma tala fiafia i le tulaga nisi foi o le kamupani nei, o le a o atu i Samoa e amata faatalanoaga, fai atu lelei. E leai lava se mea e taofiofia ai le finagalo o le Malo A ia faiuiaiga ma feutagaiga uma i le va ia malu Tulafono. Lelei, lelei mea uma mo outou, lelei mea mo Samoa, lelei le faamanuiaga mo i latou o land owners, ia aemaise i latou o lo o i ai punavai i totonu o nuu ma itumalo. Aua e tele lava ma anoanoai punavai eseese Tuilaepa, o lea ou te talitonu e maua ai faamanuiaga. Ia, o le isi laasaga na matou talanoa ai lava pe lea na ou fai atu i le tulaga o le mafutaga lea a officials, ona ia malamalama lo latou finagalo. Aua ne i toe toalia mea ia, aua o mea nei o tau o Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo, SOE. O le SOE, e le tutusa ma le ministry. O lea ua outou silasila atu i le taimi lenei ua i ai le faatulagaga ua faapito lava le Minisita i tulaga o le vaaia uma o Faalapotopotoga Tumaoti nei a le Malo, ina ia maua tupe mama ma tupe lelei e fesoasoani i le paketi a le Malo. Aua ne i toe tapa mai i le taimi lenei e toe fund atu e le Malo le tulaga o latou faagaoioiga o le Faalapotopotoga Tumaoti. A ia tumatila pea latou i mafai ona faagaoioi faalepisinisi. A i ai la ni itutino o le Malo e tau o pisinisi a le Malo, o i la. A o pisinisi a le Malo, e fai pisinisi mai fafo ma fesoasoani i tulaga o le aufaipisinisi o lo o aumai foi latou oloa i fafo. Malie. Ae ala lava ona tele le aafiaga o le Malo, o le talitonuga lava Tuilaepa, o le Malo i le Malo. E faigata tele ona sau le faipisinisi alu sao i le Malo o Saina. Malie. Tapunipuni uma faitotoa leaga foi e le na o le pau lea o le faipisinisi e avatu le vai ave i Saina. Ae a tietie atu le tatou vai lea ae tau o le vai a Samoa, e la e i ai le aafiaga o le Malo, e tele le matala o faitotoa. Faafetai. Ma e le punitia foi. E tasi lava sina province ta te nofonofo ma tatou, tatou lava. Ia ona aumai loa lea o tatou tagata taualoa. A e silasila i tama fanau a le atunuu na e avanoa. Na ona omai lava tutu ma le tatou faguvai. Ia. Le tau fai atu o lena e te lua afio i ina ma le afioga ia Seiuli. Ia, Todd. E le umi e le umi lava ona tutu Seiuli ma le tatou faguvai. O ou moomooga na, afai foi e maua mai e Seiuli lau faatalaula. I se auala, o le SROS tonu lava na ou manatu e afio mai Seiuli i Samoa. Pau lava lea o le mea e manao ai, o le sau e faalauiloa oloa a le atunuu. Manaia. Ioe, o le tatou koko Samoa, tatou falaoamata Samoa, o le tatou suauu popo Samoa. Ia, o le tatou vai, o isi mea uma, ia, ou te le fai atu, leaga e faaaoga e isi faipisinisi tetele tagata ua taualoa i le lalolagi atoa i mea tau actors. Moni lelei. Ia, e le gata foi la i Amerika, ia o lea i inei i Niu Sila le tatou siampini. Ia, malo. David Tua, ia, ia, foi le afioga ia Joseph Parker, Joseph, ia. Taio Petaia, ia. Toatele le au faalauiloa. Toatele, o le matuai toatele lava. Ia, tatou tama o le Manu Samoa, e se e tele lava o tatou tama o le Liki, ia Mark Hunt, ia le tatou tama foi lea, usu foi lea, usu faasoa. Maua atu ma le Rocky na fai sana. O le o moomooga na. Ae pau foi na o le auala o tama fanau e omai faalauiloa le atunuu. Ua i ai foi si ana ata foi lea na fai talu ai nei, Fast and Fury na, talofa e. Ia, o moomooga na, aua o la e tuufesili uma le lalolagi po o fea e tu ai Samoa ina ua pisapisao Seiuli. Ia ae talosia ia, talosia ia, e le uma lava le suesue atu o le afioga i le alii, le afioga ia Susuga ia Seiuli se i avanoa sona taimi. Ia, pau lava le mea e tagisa atu ai le Minisita o Faatoaga o le sau faalauiloa. O le a logo i ai, o le a logo i ai, ioe, le a faatau i ai lou finagalo. E vavalalata gata lava i nei ma le Siuli, o le alo o se finagalo matagofie, o se finagalo matagofie mo se sao foi i le faalauiloaina o mea a le tatou atunuu. Ae ua ou manatu Laauli, o le Malo saili malo. Faafetai le vaai ia Samoa ma le saili, ua le iloga se tulimanu o le lalolagi. Ia, e le gata ina e alu ma ave ia taitai, taiulu o le fale suesue ma le tou aumalaga, ou te manatu e tele se faleaoga ona maua mai. Ae i ai le vaega taua, o lea tou te faimalaga, ae faatalanoaina e le i maua sou avanoa ma le Minisita o Tupe. Peitai na nai mea na ou tau sailia ma ou tau puepueina atu i nisi o ona faatalanoaga, pei o lea ua foliga mai ua amata ona admire e le bank o le World Bank ia le tatou poloketi $1 miliona. Pei se pei ni ufi e tupu i o ta tino o lo ta faalogologo atu. Ia pei o lea ua aware i ai ia bank o le tetele o le lalolagi ma le faatauaina o le ta, ou te le iloa po ua e maua i ai se lua feiloaiga ma le Minisita o Tupe. Ae i ai le article lena na ou faitau ai, ia, mai se tasi o newspaper i ina i Niu Sila, ua foliga mai ua faapena, ua uma ona talatala i ai e le Minisita o Tupe ia le taua tele o le tatou miliona tala poloketi. Ia o lea foi la pei e foliga o le a i ai se avanoa e apaapa mai ai pe a faagasolo lelei le tatou poloketi. O le a sou finagalo? Ia, ou te iloa faafetai o lena ua folasia le finagalo o le tatou Minisita fou o Tupe. Ia. Ma e sa ou matamata mai le interview lena i le Soalepule i Saina. Ma e o se tasi na itu taua na ou matauina o lona finagalo i le vaavaai a faletupe o le lalolagi tetele nei. O lea tatou te talosaga i ai mo fesoasoani i taimi uma. World Bank, Asian Development Bank, ia offshore bankings uma ia e maua ai le fesoasoani mo tatou. O le mau faavae lava ia i le liliuga o le manatu i le taimi lenei o faletupe nei e fesoasoani mai Tuilaepa. O le fesoasoani e tuusao lava i lima o tagata e manaomia le fesoasoani. Malie lava. Ua lava le taimi o fesoasoani e aumai e tafau ai mea e aafia ai le lautele ia ma le infrastructure ma isi mea. Ua lava. Foi e matau mai ua atonu ua lava mo lenei taimi. A o le taimi lenei, ua tatau ona tiliva le fesoasoani i lima tuusao, pei o le upu lea sa faatulaga mai, o le direct stimulus package. Stimulus. Mo tagata. Ioe. I luga la o le taimi lenei i mea na tutupu i le misela ma le Koviti, na tatou le mautonu ai i le tapugiga aloaia o mea uma. Ua tapuni nei mea ae le i taitai ona lava le tatou tapenaga i le mea e mafai ai e le tagata lava ia ona soifua ia i ona lima. Ia, na tatou ola faalagolago e pei foi lea o le faataitaiga, na o Apia e ave uma i ai mea. Centralize. Ia na oo loa lea i le Koviti, ua sa ona toe feoai atu Aana ma Atua ma le faletua Masaga i Apia, ae nonofo lava tagata ia i le latou zone. Yeah. Ia, o le mea sa tatau ona fai, ua tatau loa ona develop ia tulaga o le vaevaeina o Samoa i ona zone, po o le a lava le mea e tupu, a o la e nonofo lava tagata ia ma ola i le latou zone. Faapena foi la tulaga tau faatoaga, o le lotoifale o le tagata ia, i le faasalalauga o le manuia agai i le poloketi lea ua faasalalau atu o le miliona. Ia, afai la lea ua saunoa le Afioga i le Minisita o Tupe i le mataituina, e tatau ona mataitu. Moni. Leaga o le matau mo le lumanai, o le fesoasoani tuusao la ua ave e le Malo i lima o tagata e toe atinae ai aiga taitasi. Start from home. Malie. Ia, o se mafaufauga e le i faapea na faataetaealuga i ai se manatu. O le a le isi metotia e mafai ai ona sui ma vave laugatasia atinae faatasi le atunuu i le taimi e tasi. Pau lava lea o le mea na mafaufau i ai le Executive Economics Team a le FAST. O le a le mea o le a tatou mafaufau i ai? Ave le fesoasoani faatasi uma, atunuu atoa, itumalo uma, $1 miliona i le tausaga. Aua ne i faapea e fau i, ia o le isi aso lava le tupe, ia fau i, o le isi aso faasoasoa i, ia seiloga e te fiafia ia ai faatoa ave i, leai. 51 itumalo, 51 miliona i le tausaga, ave loa i tua, e atinae sao ai lava tagata uma. I le matau la faa-ekomanisi ma le matau faa-accountant ma mea, o se faiga ina ia laugatasia ai i le taimi e tasi, tutusa le faatinoina o le atinaeina i le taimi e tasi. Mai ai Aleipata e tau i Falealupo, tasi le taimi e ave uma ai le tou tupe, ma atinae loa le atunuu. A fua mai foi la ni lelei ma ni mea uma tatou te aoao ai ni faaletonu, e iloa a o atinae faatasi le atunuu. Ia o lea faatoa $1 miliona lea ua i fafo. Moni. Ae Tuilaepa ma lau matau, I can imagine. I can imagine i le uma o le nofoaiga lenei, ua i totonu le tai $5 miliona a itumalo uma nei, ona tatou vaavaai loa laia i le mea ua atinae i itumalo taitasi. Fua mai. I $5 miliona i le mea na fai. O le taimi i le matau, e le mea foi lena lea e fai ia ma tuitui i Taitaifono ma itumalo. O le manuia ma le taunuu i le lelei o le poloketi lenei, o lena e i o latou aao. Aua ne i ai le mea lea sa tatou vevesi ai mai le amataga, o le fai mai o isi e le taunuu, e le moi, e le tupu, e talapepelo, e le o se poloketi lelei. Moni, moni. Ma e leai se mea e faaauaua. O lea ua tatou taunuu mai, o lea ua i fafo le poloketi muamua. E uma nei le 2 vaiaso uma le poloketi muamua, uma i fafo le miliona uma a itumalo. Se i vagana itumalo e 3 ia tau faasaosao atu ai. A la ua taatia le isi miliona mo le isi Tala o le Tupe faaletausaga. I le matau la ma le vaai i le tilotilo mai a World Bank ma funders. E leai, o lea e taavili, o lea e work le mea lea na manao i ai le faigamalo a Samoa. Ae i luga la o le taunuuga i le atoatoa, o lea i o tatou lima Tuilaepa. Manaia. It's in our hand. O la e i lima o le itumalo, ma lima o le pule mamalu a alii ma faipule, ma lima o le faipule. Malie lava. O le faipule lava la e faatamala ma le manao e manuia lona itumalo, ona le iu lelei lea o le poloketi miliona. Manaia. Ae afai lava o le manuia lea ua alu atu, ae le faataunuuina, ia, o la e tilotilo le Malo. E le o faigofie faiga faavae ma Tulafono o lo o faafoefoeina ai le faamatuu atu o tupe. E le o faigofie, le ala foi lea o le toalia o itumalo ia e toalua, ona ua faaaoga sese tupe. Malie. Ua alu tupe ae le iloa po o fea na faaalu i ai. Moni, moni. Ai e le tutuaai le Ofisa o Tupe ma le Matagaluega o Tina ma Tamaitai i le mea lea, e le iu lelei. E tatau lava ona matua mauaa lelei lo latou control ina ia sao uma mea e agai i ai tupe. E fai accounts, fai audits, ma lipoti mai le ofisa o i na faaalu ai tupe. Aua o le mea lea e fetuutuunai malie i le taimi lenei, leaga e eseese uma itumalo ma o latou manaoga. Malie lava. Ioe, o lea faatoa iloa nei i i, o manaoga ia na faataavale atu e le Malo i mea e faaaoga i ai tupe, ae i ai foi manaoga ia a le itumalo, o mea la e latou te manaomia e latou, i mea la e tatau ona ave le latou faamuamua, o lea la e fetuunai i le taimi lenei. Ua alu le poloketi miliona muamua, ia ae o le poloketi miliona lona lua, ia o i ina lea o le a tali ai nai nisi o manaoga. E tautala pea au i lou itumalo i manaoga e aafia ai le lautele, lautele, auala galue, vaitaele, fale komiti, malae taalo, falemai, siosiomaga ma mea na e aofia ai le lautele. O mea faalotoifale, o le a le mea lea e te manaomia? Aoga a tamaiti, faleletaua, manaoga faapitoa, totonu o le ekalesia, o meaaoga a tamaiti ma mea faapena, mea na faalotoifale. O la lava la e auau faatasi ia le faatulagaga o manogi, ina ia mafai ona o faatasi manaoga o faiga faavae o le Malo, ia ma manaoga o itumalo. I lau la matau i le saunoaga a le Afioga i le Minisita o Tupe, o lo o taoto lelei. Aemaise ai le silasila mai a faletupe tetele nei. Malie lava. E le o faalagolago atu ia latou e fai le mea lea. O lea e tagi i lima le tatou, lea e tagi i lima le faiga o le tatou miliona muamua. Ae o le tulaga mo le lumanai, o lea ua tatou amata i le miliona. A lelei lona faafoefoeina ma lona faasologa mo le lumanai, e leai se e leai se vai e alu solomuli. Malie, malie. Ioe, o lea ua amata nei, ua e silasila i le mea lea na fai. $1 miliona i isi itumalo, $1 miliona tasi le nuu. O isi itumalo, $1 miliona 9, 8 nuu. $1 miliona 4 nuu. O lona uiga, e tatau ona i ai le fetuunaiga i le lumanai i itumalo o lo o toatele tagata. Ae ua amata ai i mo le taimi lenei, se i faasolo pe faamata e mafai ona tatou tauaveina le lufilufi mea lelei ma le faaaogatatau o le tatou poloketi miliona. Ia. Malo, faafetai. Ua ou manatu Laauli o le a le fuaina le ta talanoaga i ni faitioga a nisi tagata. Ae o le a tulituliloa i luma le ta talanoaga mo le development o le tatou atunuu. O le tatou, o le a se faamoemoe Laauli, o le lelei ma le leaga o le tatou poloketi lea, e faamoemoe i le faamaoni o taitai o itumalo. O i ai se fuafuaga mamao a lau Afioga ma le tatou Vaega Faaupufai ia tapena loto o i latou o le a tu i le taula, o i e taoto i ai le taula o le faamaoni. Pei lava ona ou fai atu, o le feau o le aso, ua fulifao mea e le Atua. E i ai se faiga a lau Afioga e tapena ai le lotoifale o le sui usufono o fai ma taitai e misi loa le faamaoni, o le pasi lea, o le catalyst lea e mafai ai ona tapena le faamoemoe lea. O le a sou finagalo? Ia, ua e silasila Tuilaepa i le amataga o le poloketi, na matuai finau lava le faigamalo ina ia taatia i le agatonu le filifiliga o Komiti. O le finau ia i ai sui uma o le nuu, ma ia i ai tulaga o sui o le Vaega Faaupufai e aafia i Komiti, ona o le mea lea e te saunoa ai. E malamalama lelei sui o le Vaega Faaupufai na lagolagoina le Vaega Faaupufai i le taua o le faataunuuga i le taunuuga lelei o le poloketi lenei. Ma o latou foi na, sa i ai le faatuatuaga, latou te faia mea uma ia success le project. Ae i ai foi la manatunatuga sa i ai i isi itumalo na tulai mai, se a aumai loa kupa, aumai loa kupe kufa, ai, uma, e se mea e faia. Moni. E i ai le taimi lenei, e le natia. A ua alu alu le folauga, ua vaai mai e na i ai manatu faapena, faapea, oi sole, se o tatou matua vale lava le faautautaga pe a faapea o le tulaga lea na ona tatou o e faaaoga tupe. Se o tupe e le o ni tupe a se faigamalo, o tupe a le atunuu. o tupe e atinae faatasi ai le atunuu. Malie lava. Ae aua ne i faapitoa faapea e tatou te mumusu e atinae ai ina ia tauleleia ai le faigamalo ae valiano tatou. O lou le alofa i tupe a le atunuu ma lou le alofa lava oe i le faasoa e manuia ai lou itumalo, ia ona e nofo lea e fai se mea faaletonu. O nai faaletonu ia e i ai i le taimi lenei, o mea na na fotuai mai le amataga. Moni, moni. Ae ua alu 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 foi le faatofalaiga i le Itu Agai, ua vaai atu, o se mea le talafeagai lo latou taumafai e faaleaga le poloketi. Ua fiu e faalalanu le mea o le faaleaga, ae iu ane lava, ua ioe, o le poloketi lea e manuia ai ia ma lona itumalo. Ia o lea la e folau ai nei i le taimi lenei. Ia, o lea ua silasila mai ma vaavaai, ua alu. E le i uma le faasoaga o le poloketi muamua i le miliona muamua. O lea e faaiuiu nei, e uma loa Novema uma. Manaia. A lea ua taatia le isi miliona. O anafea na tupu ai lenei mea Tuilaepa? O le o atu o se faigamalo e momoli atu se miliona tala. Moni, faafetai. I aao o le pule mamalu a alii ma faipule e fai ai atinae. E le i tupu muamua. E moni lelei, moni lelei. O lona uiga la Tuilaepa ma le faafofoga a le atunuu, tulou lava ua na o se tofa e leai se faautautaga tatau na te meleina le mea lea ua tatou alu i le taimi lenei. Faafetai. O le faatofalaiga ina ia atinae le itumalo. Lona uiga e le tatau ona alo tamala, ae taua lou finagalo e amata mai lava i Taitaifono, matou uma na o Taitaifono, ina ia matua malu lelei le faamaoni lea e te saunoa ai. Ioe, e i ai lava vaivaiga uma, tulou lava, so o se komiti lava. E moni, faafetai. Ni vaivaiga. Ae silasila oe i faiga faavae la ua fai e le Malo, e fai o latou alauni. E fai alauni, $300 i le masina i le fono. Ia Taitaifono lea. Ia komiti uma 10, 13, 14 i le Taitaifono. E leai se tupe a le Taitaifono e maua. O le Taitaifono o lo o totogi lava i lalo o le Malo. A o le toa-13 o le komiti a le Fono Faavae, e tai 300 uma lava, latou uma. Matua lelei. Galuega toatolu, 2 vaiaso ma maua le totogi, tusa e 32,000 i le tausaga e vaai ai le ofisa. Oi sole. 32,000 e totogi ai le aufaigaluega ma fai ai alauni a le komiti. 36,000 e i ai uma le faatauga o mea uma o le ofisa, pili o le moli, pili o le vai, o le lisi, ia o tulaga uma lava e faagaoioi ai le ofisa. Ia, ua e silasila la, e leai lava se mea o toe tapa ai se tulaga o se faaalu o le tupe a le nuu. A lea ua fund uma atu lava i le tatou poloketi. O le isi la lautele o le tupe e totoe, o le mea la lena e vaevae i atinae ia e faatulaga e le nuu. E pei o le faataitaiga, o lou itumalo o le matou 150,000 na avatu lea e alu uma lava i le ofisa, faagaoioiga o le ofisa, totogi tagata faigaluega, vaai alauni o le komiti, pili o le cash power ma le vai, le lisi ma mea faapena. O le 425,000 muamua na tufa uma ai matou meafaigaluega. Malie. 350 a matou ogaumu. Ogaumu o pui aiga ia. Tofu le ogaumu, ia, mataaiga uaea, uilipaelo fou, samala fou, fao, pink spa, tulaga o sapelu fou ma faila fou, ma mea uma. Ave e tofu le 350 aiga ma mea lea. Ia na olo lea o latou e atinae lo latou lotoifale i mea tau puipui ai e tulaga o mea toto. Ia fai sau papovi fai, o a uma isi tulaga e atinae ai. Ia ona faasolo atu ai loa lea e aumai, ua matou aumaia faatasi i totonu ia sui o nuu, pulenuu, sui tamaitai. O latou na, o lea ua ave i ai le faatuatuaga e olo e fai asiasiga. Asiasiga a tina i laufala, koga kapisi, o a uma mea, ma asiasiga agai i faatoaga, mea masani a le pulenuu i aso Gafua taitasi. Aua foi o latou nei e le tau totogia, o la e totogi e le Malo. La e maua foi si a latou $300 i le 2 vaiaso. Tele lena tupe. Ioe. Ia, a o le latou matafaioi la, lea ua tuufaatasi mai lalo o le Komiti o le Fono Faavae i lou lava itumalo, lea ou te talanoa atu ai. Lea la ua motu uma ai le matou $425,000 muamua. O le matou $425,000 lea na faatoa saini i le vaiaso lea na tea atu nei, ua faaagaaga e fai ai a matou auala galue, o matou fale komiti, o matou vai taele, ia ma matou palau e feoai i uta i auala galue. O le taimi lenei ua maea matou auala galue i Sasina ma Fagaee, e tai 5 maila le mamao i totonu o le vaomatua. Auala sa le mafai ona ofi i ai ia taavale, o lea ua oo i ai le sua i le faafaigofie le feoaiga a le aufaifaatoaga e felauai a latou oloa. Tapena le faiga ua maea le fale komiti tele lea na fai i Sasina, a ua tapena le fale komiti o le Tui ma Opo. Ia, ua finagalo foi le matou komiti, ua tatau loa ona faatau ia tulaga o palau e mafai ai ona o i uta le au tagata uma e fia o i uta ma omai i tai. Ia ma matou avatua ai mea e mafai ai ona fai tulaga o le faafaigofieina o koga kapisi ma mea, vegetable garden. Ia. O maua ai tulaga o masini nei e fesoasoani e fai ai tulaga ma isi mea. Ua ou taua le tulaga lea, Tuilaepa, ona o le matou lena fuafuaga o lea e tapena i le matou miliona muamua lea ua i fafo. O le matou miliona lona lua la lea e faatali nei, ua matou tapena ai e fai ai loa le tulaga o le aafiaga o mea faalotoifale i totonu o aiga taitasi ma nuu taitasi. O e o lo o alaala ma papaaao i totonu o Ekalesia, ia aemaise nuu taitasi o nuu ia, pitonuu ia e fa. O le isi tulaga o lea ua matou tapena ai, o nai o matou tagata ia e alaala i Apia. A o lea e tautua atu ma fai monotaga atu ma palota atu foi i Savaii. I Apia. Ioe, i Savaii. Ioe, i leoleo atu i Savaii. Ae o lea foi e nonofo i laueleele i Apia, e le mafai ona latou maua ni fesoasoani i mea la e nonofo ai. Ae ua matou manatu o le faasoa lena, ia o le a talanoaina e le matou komiti, e tatau foi ona entitle latou e maua foi latou faamanuiaga i mea la e nonofo ai latou i Apia. Apia. Ae a oo i saogamea a le nuu, monotaga a le nuu, mea faalelotu, o la e tautua atu i le nuu. O le matou la lena fuafuaga i le polokalameina o le vaega lona lua. Ua ou taua tulaga ia Tuilaepa, e le o se mea faapea ina ia limataitaiina ai itumalo uma. Leai, e pule lava le itumalo i le latou faiga faavae ma latou mea. Ae ua ou manatu, ou te talatala atu ina ia maua ai ni manatu o nisi i mea aua e i ai nisi tulaga o la ua i ai nai isi itumalo ua latou o e faatino mea e le o i lalo o le faiga faavae a le Malo. Aua e leai ni mea o lo o i ai ni faapea o ni aitalafugatupe i ni tulaga le aloaia. Ia. Mo faataga tulaga pei o le mea sa matou faia o le totogi uma o pili aoga a tamaiti i le Iunivesite, totogi pili aoga a tamaiti o lo o i ai i aoga matata eseese. Malie lava. Ia, ma i ai foi le isi tulaga o le a tuutuu ifo i lalo le pito, o le fesoasoani mo matua i e ua maua sikolasipi e agai mai i fafo ma isi tulaga faapena. Ae pei o le faamatalaina lena o le matou tapenaga, o lea ua matou sauni i ai i le miliona lona lua, e la faamoemoe ia Ianuari. Malo, faafetai. A o i le vaega lea, na ou faalauina i le amataga o lau polokalame, aua ou te iloa, o i foi na mafua ai le siitia, o le faiga taulaga a le vaega o Safotulafai, e aofia ai Sapapalii, na o le 8 lava nuu ma Safotulafai, ae sau le total o le faiga taulaga, e $1 miliona. ma ona tupu i nuu e valu. O lou talitonuga la, tele le eseesega mai le tausaga na tea nei, le eseesega e 93,000. 93,614 the difference from last year i le tausaga nei. Ona o le poloketi o lea ua manino ua totogi ai pili o fanau aoga, fesoasoani i aiga. E i ai foi la lou talitonuga, o le aoga la lena o le poloketi i le matou itumalo ma le matou pulega i Savaii, miliona ma ona tupu le faigataulaga o lenei tausaga. Ia, ou te iloa lava Tuilaepa e pei ona ou fai atu. Can you imagine? Yes. Where would we be in 2025, 26? Aua o le taunuuga lena e oo atu i le taimi lena, ua matuai see le faaaogaina o tatou miliona. E oo atu foi i le taimi lena, ua fua mai atinae na fai. Malie, malie. E fua mai, ou te tautala pea au i le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva, aua o le platform lea ua faataatia Tuilaepa. O le sailiga, o le totoina, o le atinaeina ma le faatauina o fua o faaeleeleaga pe a fua mai mea uma lava ia e taumafai i ai le Matagaluega. Lea ua mafua ai ona uunai lava le tatou Matagaluega fou lea e tau o le Export Authority. Ia maua maketi e ave uma i ai tatou oloa nei la toto. Talo, fai, ava, ia tatou koko, popo, manioka, o a uma mea nei e toto i le taimi lenei. E le o faataetaealuga le tapenaga a le tatou Export Authority. E ao uma faamatalaga o itumalo taitasi. Pei ona ou fai atu Tuilaepa, lou itumalo ua uma ona fai le lesitala aloaia i luga o le computer system. Ua ou iloa uma aiga nei e 350. Ma latou mea la e fai. Malie lava. Atinae la e fai. Ma latou mea o le a fua mai. Ua iloa uma foi le aofaiga o le aiga o ai la i ai, po o i ai ni tagata matutua mo gasegase tumau, ma le level of education ma le level o atinae. O i ina e te iloa ai le mea e fesoasoani ai i le mea la e tupu. Faafetai. E uma ane la le data collection lea e fai, faapea nei o le faataitaiga. Lou itumalo, o le a le tatou mea na toto i le masina lenei? Malie. Fia talo, fia fai, fia popo, fia koko, fia ufi ma mea uma na toto. O a fea fua mai ai? Le isi masina faapena foi, le isi masina faapena foi. E tatou te taunuu loa i le end o le chain lea, na tatou iloa laia, o masina uma, tatou te maua ai le fia pauna talo. E le toe sese leaga o lea ua ao uma e le ofisa tutotonu faamaumauga o mea lea e fai. Ma alu asiasiga, e sao le mea lea e faamau. Malie lava. Ua tofu le ogaumu lenei ma le faamaumauga o tagata ma lana atinae. Pe faatinae puaa, po o le povi, po o le mamoe, po o le a, e maua uma i le data collection lea ua faatino. O lau lena tapenaga o lo o fai. Laugatasia tagata uma. Mailoa le mea la e atinae. Malie. Afai la o lea i le alofa o le Atua mo le lumanai, e tasi lava le fesili a le Export Authority. I Samoa, e fia le tatou talo, pauna talo lea e expect i le masina fou? Ua iloa. Fua la i le manaoga e alu atu ai le manaoga i Amerika ma le manaoga i Tutuila ma le manaoga i Niu Sila ma Ausetalia. Ua maua le mea tatou te sapalai ai mea ia e faatalitali atu. I luga o le uunai lea ua uunai ai, ua fai le tiute o le Malo e miliona i tausaga uma e atinae ai mea ia. Malie, malie. A maua le tupe, e le toe aumaia e le Malo, o le tupe a oe. Faapea toe totogia le tatou miliona lea. e le toe totogia. Malie. A ia tatou taumafai ia tupu le atinae i le mea lea e aumai, faafefea ona tupu? E ala ona tupu e manuia ai aiga taitasi i le taaviliina o le atinae. Ioe. Ma o le fua la lena lea ua e saunoa mai nei, o lea faatoa tasi le tausaga. Ia, moni. $3 miliona lea na fai ai atinae a tagata ia e maua ai a latou tupe. Malie lava. Malie. Ua totonu o le miliona lea, ua alu atu faatumu ai le tupe sa galueaiina ai pili aoga, ae faasao le mea lea sa alu i pili aoga fai le taulaga. Malie lava. Matagofie. E tele lava lona tali aliali ma le taaviliga e le mafai taulia le anoanoai o fesootaiga o fesoasoani o mea sa le maua, ua maua. O mea sa le tali, ua tali. Ma ou te tautino atu, e matau lau upu nei Tuilaepa nei te i ua se i tatou talanoa po o le a le isi tatou faitaulaga i le isi tausaga lea o le a sau. Moni, e moni. E moni. Pei o si faateia lea Laauli. Pei o le mea lea ua faateia ai ina ua lafo mai e le tagata le mea lea ia te au, ma ou vaavaai ai, sole kafiola e. Ae tasi pau lava lea o le mea na tau i ai lau vaai, atonu ua faamama avega le miliona i aiga o le nuu ma itumalo ua mafai ona faasaoina se mea. Ia ua iloa foi le tatou atunuu o le atunuu faitaulaga, ia ae le tutusa uma tagata. Peitai, e i ai si au fesili lea e fia fai atu Laauli. O le a le tele sau fesili leaga ua alu le vaiaso o faatalanoa oe i isi isi. Tasi lau fesili, tame'i loa i le mea fou lea agai mai Samoa. O le a sou talitonuga feagai ma lou Atua, ma lau savaliga o oe o le tagata faatuatua i le Atua? E te talitonu o se mea mai le Atua le mafaufauga lea mo le atunuu e tauala mai i a outou afioga ma le tatou aiga faaupufai? O le a lou talitonuga? Ma le upu foi lea, e fesoasoani mai le Atua pe a muamua o tatou fesoasoani tatou iā tatou lava. Sou finagalo faaalia ma le faaaloalo. Ia, faafetai. Ou te iloa lava, Tuilaepa, o le tapenaga o le anavatau a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Malie. E le o se faamoemoe na faafuaveta. Malie. E le lalo ifo le 4 masina ina ua tapena le faamoemoe o le Vaega Faaupufai e tapena se anava. Faafetai. Na finauina ai le faiga palota tele a le atunuu. Faafetai. O mafaufauga uma na fauao faupo, o le tofa tatala ma le tofa saili, ia, ma le tofa fetalai, a matou uma na saofafai i lalo e ova atu ma le toa 20 tagata. Malie lava. O le komiti galulue, o le komiti faapitoa tau tamaoaiga, sa i ai uma lava e na filifili, o le a omai e fau le fatu o le pati. O le fatu la lea, o le fatu lea. O le fesili muamua lava, o le a le faataulai? O le a le faamuamua? O le a le tatou mea o le a fai? O le a le mea tatou te sili atu ai le tatou tapenaga na o le mea na tatou sau ai i le 40 tausaga talu? Ia, o le anava lea na muamua mai lava. O ai? O le a le tatou faamuamua? Lea ua taatia le tatou faamuamua i le igoa o le Vaega Faaupufai, Faatuatua i le Atua. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le a lona vaega lona lua? O le a le mea e ave i ai le faamuamua? Ia, o le ioimata lena o le anavatau lea na ave. O lou aiga, o lou nuu, o ou tagatanuu, o au tu ma au aga faakerisiano, o le tatou matafaioi tauave faatasi lea. O le fatu lena, Tuilaepa, o le tapenaga o le mea lea. Manaia. Ioe. O lou aiga, start from here. Tama, tina, fanau. O i ina na amata ai le fatu lea. Toto se fatu ina ia empower ma faamalosia le aiga. A ia amata mai i, tama, tina, fanau, aiga, o lou nuu, ou tagatanuu, o lau aganuu ma lau aga faakerisiano, o le tatou matafaioi tauave faatasi. Matafaioi la lea lea na ala ai ona fau le anava lea. Faafetai. O le a le mea na fai? Na maioio uma mai, amata mai lava soifua maloloina, siosiomaga, faatoaga, faigafaiva, atinae tetele, Malo mai fafo, Tulafono, mea uma na tapena. E le i ai ma se masalosalo e tasi. Faafetai. Na pau se faiga faavae ma se mea, ona o se mea faapea e faatulai ai se mea e faaleaga ai se isi. Leai. Na tapena mea uma i le tulaga e fai ina ia lelei ma mautu atili. O mea sa faaletonu, fai le auala ina ia lelei atili. Faafoi le lelei ma ia lelei atili. Faafetai. A o le mea lava lea o le poloketi miliona, Tuilaepa. O i na matuai tilotilo lelei ai. Why? O le a le mea e eseese ai le atinae sa fai e le Malo ua tea ma le atinae la lea. Mani. Ia, o ina, ou te talitonu sa i ai le agaga o le Atua. Yeah, e fai le mea lea ina ia faalaugatasia ai i le taimi e tasi, pei ona ou fai atu, le taimi o le atinae Aleipata e o faatasi i Falealupo. Moni lelei, moni lelei. At the same time, e le faapea faatali Aleipata se i uma Falealupo, ia pe faatali le tou taligalu se i fai i, leai. Ia, ae avatu tuu i finagalo o le itumalo e filifili latou i poloketi e faatino ai le mataupu. O lau faafesili mai la Tuilaepa ma le agaga faaaloalo, ia, o le musumusuga lilo lena. Faafetai. O i ai ia matou i mea uma lava na tapena mai i ai le faatulagana ma upu ma tala o le a vaai le penisione a tagata matutua. Sa 150 ua tatau ona sii. O le a le mea na fai? Na o atu loa sii. Vaai le $100 e tatau ona amata ai le penisione a tagata e manaomia le manaoga faapitoa, na o atu loa fai. Fai. O faifeau? Ioe. Vaai le tulaga o le mea ua faaletonu ai, ua tatou nonofo ma toe fesiligia le Atua ma lona ma le tax na fai, o atu aveese. Malie lava. Vaai le tulaga o le faasaosaoga o pili e tolu ia na fesetai ai nei, ia lea ua fai le tali, e toe faafoi Saleaula. Tai. Ia, vaai le tulaga o le fesoasoani e ave i le au faipisinisi tumaoti, 10 miliona, ave. 5 miliona, au fai turisi, ave. 20% pe ua ai le fai mo le pisinisi tagata lautele i le vai ma le eletise, la ua fai. Pau pasese i Savaii ma Upolu, fai. Sii totogi o pulenuu ma tina, fai. Ma le anoanoai o faamanuiaga na tautino e le anavatau. Ma i lau matau, e le i lalo ifo o le 80%, 90% o mea ua uma ona faatino. Ma o mea laiti lava ia e fofo malie, ona o mea e aafia ai tulaga faava o Malo, tai pei o le tulaga i le palota atu o le paia ma le mamalu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao mo Samoa. Malie. Ia, a o lea foi e pepese mai lava e le faia ia nisi foi o le au taufaasese. Samoa ma lau faafofoga, o le mea ua uma na saunoa i ai le Vaega Faaupufai, o le mea lena e fai. Malie. Ia, ae le faapea o le a fetosoaina ai outou finagalo i le agaga ma le mea lava lea e tau faatoatoa atu nei i luga o le social media. Ia, ona o mafaufauga e i ai pea le agaga e faaoloataua agai i le faafaigataina o le faatinoga o galuega a le faigamalo. Ae ui o lea, o lo o i ai pea le talitonuga o mea uma na tapena Tuilaepa lena taimi, sa i ai le agaga o le Atua i le tapenaga o mea uma. Faafetai. O le vaega lea Laauli ua e taua le mea lea o le fatu, na fafatu faatasi, ua taoto ia le alafua, na tou tapena ma folau faatasi ma le agaga o le Atua. Na i ai se isi o outou na mitiia e au la outou taumafaiga i le 2/3, pe a fuafua mai i le tasi na sue i ai le Vaega Faaupufai na te tauave le Malo, a o lenei lava ua sau, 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 na i ai se isi na mitiia e tou te maua le 2/3, se vaai faale-Atua le mea lea i la outou silasila? Ia, faafetai mo le fesili, Tuilaepa. Afai sa tautalagia le amataina o le Vaega Faaupufai i le taimi o lou tulai ese toatasi na o au i le amataga. Malie lava, malie. Ae amata ona faafofoga le atunuu i le tautinoga na fai. Malie. E le i ai se faaluafesasi po o se masalosalo Tuilaepa i nā upu uma na fai. Faafetai. Tulou Samoa, e le o se faasausili, Ua ia. ia, po o se faamaualuga, po o se isi lava tulaga. Ua tuuifesili au e le aufaitusitala, pe faapefea ona ou tulai na o au, folafola se Vaega Faaupufai o le a suia le Malo. How? Ia lava. How would it happen? Yes. I lou agaga loto maualalo sa ou tali malu ai le maamaai ma le malolosi o fesili ia i le igoa o le Vaega Faaupufai. Malie. Malie. Ioe. O i ina le faatomuaga o mea uma, Tuilaepa. Faafetai. Ma sau ai loa lea o le fesili, faafefea na fai? O la upu na fai, Samoa ma lau faafofoga, e tapena e le Atua le auvaa. Moni. Faafetai. Faafetai. Tapena e le Atua le auvaa. Toe sau ai ma le isi fesili, o ai le auvaa? O le upu faamalosi ma le upu loto tele. Matou te le tapenaina se mea faaletonu mo oe Samoa. Faafetai. Ma e matou te le tapenaina se mea faiina. E, tulou Samoa ua ou toe taua mea ia leaga lea ua e fesili mai i le valoaga. Ioe. Ia. O la upu uma mai le amataga Tuilaepa, na taui ai le mea lea e te saunoa i ai i le 2/3. Moni. A e silasila i le amataga ina ua lau le palota i le po lea. Ioe. Na o nai mea laiti ia ia i latou e le i faamaoni a matou upu na fai. Na ala ai na le maua le 26, 27 i le po lea. Moni. A o lau la tapenaga lena na tapena i ai le Komiti. Nisi lava o sui o Salafai na toe o ese ai. Oh. Malo. Ma nisi o sui o Upolu na toe o ese ai, na tuu e o mai e lesitala, a ua sosola. Ia, o ina na sau ai le fuainumera 25. Malie. Ioe, ae i ai foi lona itu taua na momoli mai e tele foi a feau o lena taimi. Ia, e pisapisao lava la ma vavao le toatele po o fea o le a alu i ai le sui o Lealatele. A la e ou te mafanafana leaga ua uma ona talanoa ma le sui o Lealatele. Ioe. E foi fetosoaina ma mea sa fai, a la e sa ou talitonu lava. E le mafai ona le atoa le fuainumera. 26, 25 e faatu ai le Malo. Malie. Na iu i lena, afio mai Tuala, 26 25, ia ae toe oso foi isi mea matautia na na mafua ai ona toe vevesi foi. Ioe. Uma le faiga faamasinoga, malo mai sui e toalima, 31. 31 sui. Maliu, le tofa ia Vaele Paiaua Iona, Toe fai le faiga palota, foi mai lava, toe maua le numera 31. Maliu le tofa ia Tapunuu Niko Lee Hang, sau le faaiuga ua sau i i le isi toatasi, 32. Malie. Ioe, alu alu le folauga, ia ae savavali ese mai loa ia sui o Faleata 4, sui o le Vaa o Fonoti, ma le sui o Siumu. Maua ai loa le 35 la lea e te saunoa mai ai. E le faapea ua ou fai atu Tuilaepa ou te faamaualuga, leai. O le tapenaga lena na tapena i ai le faamoemoe. Ina ua o atu i totonu, e le se mea faigofie le mau Tulafono e tatau ona toe faasaosao, ae tatau ona manaomia le 2/3 e faasaosao ai. Ia la na fai ai nei le mea lea, ia maua le fuainumera e faasaosao uma ia Tulafono nei e tatau ona faasaosao. I lau faafesili la, po o se valoaga po o se a, o le a le mea na tapena mai le amataga? I upu ma tala, o le tatalo lena ma o le faapelofetaga foi lena sa i ai manatu ma le lagona mai le amataga, e tapena le faigamalo i le atoatoa ina ia mafai ona folau le sa faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Faafetai. Laauli, ou te talitonu o le a avatu sao pea ia fesili. O le a ou le toe agai i le tele o fesili ua talanoaina ua malamalama le atunuu. O le upu o le valaauina ma le upu faapapalagi o le career. E te talitonu o sou valaauina mai le Atua na e tulai ai ma e alu ese, ua filifili le taitai e fai ma Palemia, tulai mai le na laveai ma maua ai le manumalo, e te le i naunau e fai. E te talitonu se career po o se valaau, po o se calling le tulaga lea e te tulai ai. Ma le faaaloalo lava. Ia, Tuilaepa ma le faafofoga Samoa, e eseese tatou mo tatou valaauina. Ae a faataunuu loa le valaauina, e eseese tagata mo latou mafaufau i tulaga e o e faataunuuina ai le latou valaauina ma le mea na sau i lona loto ma le mea na sau i lona manao. O mea ia e lua ou te manao e faavasega lelei i le faafofoga a le atunuu. Faafetai. Leaga o le taumafaiga uma na fai, Tuilaepa, ou te le i faia nei gaoioiga uma ona faapea ou te taumafai e saili sou ai. Sou lanu. Yeah. Pe saili sou tamaliiaga, pe ou te fia tagata iloa po o se isi lava itu. Faafetai. Sa ou saili i le mea e tatau ona faaave i ai lau faamuamua i lou valaauina i le mea lea e te saunoa mai ai. O le a lou valaauina? O lou valaauina o le atunuu. Malie lava, malie lava. E ui ina ou iloa le tele ma le mafala o le auala lea la u savali ai. Malie. Ae na ou talitonu i lou valaauina. Faafetai. I believe, I believe o lou valaauina lea. Faafetai. Ne i ai ma so'u masalosalo e tasi faapea faalua fesasi e lē taunuu lou valaauina. Faafetai. Na ou talitonu tusa pe na o a'u e amata ai le mataupu. Na ou iloa pe o au upu e tapena e le Atua le auvaa. Malie, malie lava. Ia, e savalivali mai fafo lea e tutu atu le uso ia Olo ma le Atinuu. Ioe. O le aualo muamua lena na matou talanoa ma feiloai ma fesilafai, o le a le tatou mea o le a fai? Malie lava. Faafefea Samoa mai le mea lea sa tatou i ai. Ioe. O upu foi ma tala ma mea uma na tele ai foi faamatalaga. Se ala ona alu Laauli e fai mea ia o le fia Palemia. Moni, moni. Ala ona alu Laauli e fai mea ia o le fia taitai. Ala ona alu Laauli e fai mea ia o le suega o ana mea ma maua ai lona tamaoaiga. Faafetai. Ia, na o le Atua na te silafia le mea sa i le loto. Na o le Atua na te silafia foi le savaliga na fai. O le a la se silasila mai a Samoa, e le o palapalamalo, na ou alu, na ou alu e fusi le fau o Malo, ma saili Malo, mo lou itumalo ma Samoa. Ia, o le a lau tali na fai? O ai le tagata sili ona ou ave i ai le faaaloalo e tatau ona ave i ai le faaaloalo? Malie lava. Ia, o ai? Ia, na ua silasila Samoa i le uluai tamaitai Palemia, ave uma i ai le matou faaaloalo, matou uma nei. Malo. Uma i ai. A le aso o le matou filifiliga, e leai se isi. O au ana muamua lau folasaga faatulai ai le Sao Faapito. Sa i ai foi nisi o le pati sa saunoa mai, Laauli, ua vavevave lou finagalo, a o lea foi sa fai atu, sa tau fai atu o matou manatu. Fai atu i outou finagalo malilie i le mea ua auai lou manao ma lou talitonuga ma lou loto atoa o le musumusuga foi lena o le taeao lenei. Ioe, e faamamao ese ai la nisi o tala ma mea ia na fai mai pea, lea e sasa ai au i mea uma. Ia, fai mai o lou fia saili tofi. Ia. Ia mai Tuala. Finagalo malie Tuala e fia avea ia ma sui palemia fatu lea. E oo mai Tuala, o au lea sui palemia. Moni, moni. Malie. O au lea sui taitai. Malie. Le tala na fai, a fea o le finagalo lea, tatou lea. Ia, ae ou savalivali mai au ou te nofonofo i le Matagaluega e lalata i le atunuu. Malie. E vavalalata i le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva. O Fofoga Fetalai, finagalo le Afioga i le Pati atoa e filifili lio, o tatou lena. O le uiga la lena o le tala o le valaauina Tuilaepa. Faafetai. E valaau le Atua ma fesili le Atua i le loto o le tagata. Malie. Ae le faapea o le mea nei o le naunau ona o tulaga o le oa ma le tamaoaiga ma tofiga, e le o se valaauina la le mea lena. Moni, moni. Ioe, le mea lena, le career lea e te saunoa i ai, a uma loa le taimi o lou career ua uma. Ia, faafetai, faafetai. E fai terms, ioe. A o lou valaauina, pule le Atua. God choose the time and how long you're gonna be there. I lou valaauina. Faafetai. Faafetai. Leai e taua tele vaega ia o le ta talanoaga, ona ou te talitonu e tele lava au faatalanoaga ma ua faamanino ma faamalamalama, ae tatau ona malamalama Samoa i lou tagata lilo i totonu. Ioe, pei o le ki atoa lea, ona o tatou o tagata ola. Ae faafetai tele mo lea ua faalogologo le atunuu, e te le i tapena mo oe lava, e te le i fagota foi mo lou lava laualo. O le taua tele mo le faafofoga a Samoa, ia ese foi le faalogo ma le vaai i le tulaga. E lea ua ona o le ta taimi ma o lea foi e faatalitali mai le atunuu. Laauli na feagai lau Afioga i le faigamalo talu ai ma le mau faamasinoga. E le na ma le laina. Peitai, o lea la na e tapena ma tou tulai mai i le faigamalo fou, o lea lava e te feagai ma faafitauli ia mea tau faamasinoga. O le a se lototele o ia te oe? O tumau lava le lototele ma le savali ma le faatuatua e fulifao mea uma ia i le feagai o oe ma le agaga o le Atua e tautoaluaina le malosi e feagai ai ma mea ia. Le a sou finagalo? Ia, o le savaliga lava ia lau Susuga Tuilaepa, ou te talitonu pea i le mea lenei o mea tutupu ma luitau o le olaga. Faafetai. Pese a le tatou EFKS, e le tutupu fua mea faapena. Malie lava, malie lava. A o gaoioiga ma mea uma o lea ou te talitonu lava i ai, o mea ua uma ona fuafua. Faafetai. E i ai taimi e te matuai savali lava i le vanu o le ata o le oti. Malie lava, malie lava. Ma i ai taimi e te faasaga ai i mata o maasiasi. Malie lava. Ma taimi e te savali ai i le faalumaina ma le koluse o puapuaga. E te silafia oe Tuilaepa. O nei mea uma, Malie lava. Fanau ai measina mo le lumanai. Malie lava. O nei mea uma na tutupu le la faigamalo na tuanai atu, na faapupula ai ou mata e le Atua i le ola faale-Atua. Faafetai. Ioe. Look what the Lord has done. Faafetai. Look what the Lord can do. Tai. Aua e, i le tele ma le anoanoai o mea uma sa tutupu, e te le toe fia manatua. Tai. Malie lava. Lou savali i puapuaga ma faigata, i lou savali i luitau, ae sa maua le mafanafana. O Salamo lava ia e lua, e te tausi pea i taimi uma, ia, o le 23, o Ieova o lou leoleo mamoe o ia. E leai se mea ou te mativa ai, laau ma le tootoo, taitai i le lafulemu le vaomu'a o te taoto ai. Malie lava. Ina e savali le vanu o le ata o le oti, e te le fefe se mea leaga. Moni. Aua o ia e faatasi ma. Faafetai. O Salamo na, Tuilaepa, na taitai ai le faigamalaga e oo mai i le taimi lenei, o lea lava e taitai ai. Malie lava. Ia, ma le Salamo la 35, a maua foi se avanoa e. Faafetai. Tau ai. Ia, le Alii e, ia e fesoasoani mai ia i latou o e o lo o tuliloa mai ia te au. Malie. Ia e to ifo le tao ma le talipupuni e taofia ai latou o e o lo o mai fai se mea leaga ia te au. Faamaseeseia o latou ala, ma ia totofu lava latou i le latou lua na eli. Malie. Ia, ma faasaga ae ou mata i mauga, e oo mai lou fesoasoani. O a uma mea la lea e tutupu i le taimi nei, e oo mai i le taimi lenei Tuilaepa i nisi foi mea fou ua e maua atu. Ia, o luitau taua na o le olaga. Ia, ae e mafanafana pea le loto. Faafetai. Ona o le amiotonu e te saoloto ai. Malie lava. E fiu le lalolagi lenei e femilosai upu ma tala. Pau lava le mea e te popole ai, o le silafaga a le Atua. Faafetai, faafetai, faafetai tele. You don't even care what the world says. Yes. Whether people believe you or not, e tapena e le Atua le taunuuga e talitonu ai e le talitonu ia te oe. Malie lava. Ia pei o lau upu lea na fai i le falefono. O la sau vaai mai lau tu atu. Moni. O ai le ua talitonu i ai le atunuu. A ua alu le taimi le lalolagi o lalau upu ma tala. Yeah. What a time for me to say that. Malie. After all this time, uma faamasinoga lona lua, uma le lona lua, lona tolu. Toe feagai ma le Malo le lona fa. Ae a, na puipuia au i le laau ma le tootoo o le Alii. Up till now. O a foi la faafitauli ia ua fetuleni ma le taimi lenei, ua na o ni aloi afi. O lau lea faatusatusa. A ia taua le taunuuga, o le sailiga o le amiotonu a uma mea ia e tutupu. Ia, i lau faafesili la Tuilaepa, o le alofa lena o le Atua. A o luitau uma ou te talia ma ou savali ai. Pau lava le mea ia e manatua, o le a le silasila a le Atua i le mea sao na tupu. O le taunuuga, o le faaiuga lena o le ata. O le taunuuga lena o le a le taunuuga e taunuu i ai mea uma o lo o feagai ma oe. Faafetai. Faafetai tele lau susuga i le Laaulialemalietoa. Te manatu ua malamalama le atunuu i lou faamalamalamaina o le tele o isi mea i isi au faatalanoaga. Ae naunau lava le tautua a le siufofoga o le taeao fou, ia vane mai lou fatu ia manino ma malamalama Samoa, o fea tonu e te sau ai lea, ma le agaga lea. O fea e agai i ai le manatu ma le... Aua e ui lava i le ui ma le a, e manino Samoa ma le amatalia o le tatou Aiga Faaupufai. Ou te le toe oo i le mea lena, ae ona o le ta taimi Laauli, ia e tele lava mea, ou te talitonu foi o lea faatoa toe maua se ta avanoa. Ia lava. O le tulaga fou lea ua tulai mai, o anapo ae aumai le tulaga o le o se tasi ia vaega o le luitauina o lou ola feagai ma faamasinoga. O lea ua tautino ia le Komesina o Leoleo, tasi la ia vaega e le gata ina faafiafiaina ai ia lau Afioga ma tatou uma, ae talosia ia taotaoama pea, ia vane uma mai pea mea o lo o faanenefu ai le atunuu ma mea o lo o tulai mai. Laauli, o le a sou finagalo i le tautinoga ua aumaia e le Komesina o Leoleo i le taimi nei mo le faafofoga a le atunuu? Ia, ou te iloa Tuilaepa e matafelefele le mataupu. Faafetai. Ona o le mataupu foi o lea ua amata nei ona faasolo i lima o le Tulafono. Malie, malie. A faapea o lea e te fesili mai i le taunuuga o le mataupu o le lavea o le alo lea o le atunuu, ou te tali atu faapea, o lea ua i aao o le Loia Sili le tuualalo a le Kapeneta ma le faatonuga a le Kapeneta e silasila i le faila lea po o le a le mea ua umi ai ona suesueina le mataupu. Laauli, faamolemole ua ou lave fau lava o e saunoa. Ou te le iloa po ua e... Leai, o le tautinoga, o le tusi lea na lafo mai ma le tautinoga a le Fofoga Fetalai i le la feagai foi lea ma le faletua o Vaele, le Komesina, o le Komesina o Leoleo, lea ua ia tautino e le i faia se la feiloaiga vavalalata ma talanoa ma le faletua o Vaele. Lea ua aumai le tautinoga e le i i ai se taimi faapena laua, a o lea lava o le taualaga na a uso ia e toalua, ioe, pei o laua lena o lo o folafola i le atunuu, a o lea la ua tautino le taoto le case. Faamolemole Laauli, ou te le toe pai ai i le hit and run. Na ua i te, ou te talitonu na ua i aao o leoleo, a o le tulaga lava lea ua admit ia le Komesina o Leoleo, e le i i ai se la feiloaiga ia ma le afioga ia Tupuola Matimati Maivasa. Sou finagalo faamolemole lava Laauli. Ia, faafetai. Ua fai si umi o faatalitali le tali lea. Malie lava. Lea la faatoa ou vaai atu i ai i le 2 aso talu ai. O lea ua faasalalau mai ua saunoa le Komesina o Leoleo e leai se taimi na la feagai ai ma le faletua o Vaele. Faamaonia ai le upu ua afio atu le faletua o Vaele e la talanoa, e admit, e tautino o Vaele na maliu ai le tama lea. O le itu sili na ou agai ai foi i le mataupu lenei, Tuilaepa, leaga o tuuaiga mamafa ia na sau i le fia nei o masina. O le tuuaiga ua lilifa i le tautinoga lea. Malie. Na saunoa i ai Tuilaepa ma Lealailepule e tuuai ai o Vaele na afaina ai ia le tama lea na lavea. Malie. Ae sau ai ma le isi vaega lona lua e aafia ai ma Laauli. Ia. I le tulaga o la e iloa e Laauli o Vaele na lavea ai le tama lea ma maliu. Malie lava. Ia, e le toe natia lea ua faafofoga Samoa i upu ma tala na lafo i luga o le upega o faamatalaga ma atili ai na tatou le mautonu ma vevesi. Ioe. Sa ou manatu la, e tatau ona vave tali le Komesina o Leoleo. Ia, faafetai, faafetai. Ia, o i ina, e maua ai la le amiotonu, se i tau talitali ai le osofai lea e omai ai. Ona o la ua maliu Vaele, a o au le ola. Malie, faafetai. Ioe, a o lea la e soifua si ona faletua ma le nofoaalo, lea la e faasaga i ai le mataupu. Ia, e ui la i le tuai na tali mai, ae faafetai i le Afioga i le Komesina ua tali. Faafetai. Ma o le tali lea ua aumai, o lea ua tautino mai, e le i i ai se taimi na alo atu ai le faletua o Vaele ma fai se tautinoga faapea i leoleo, o Vaele na maliu ai le tama. Ia, o lea la ua taatia ma le faamoemoe o le tina, malie le Komesina o Leoleo e faamama le suafa o Vaele mai le mataupu. Malie lava. Aua a faamama le suafa o Vaele, ia ua mama atu foi ma le tuuaiga lea e sau ia te au. Ioe. O le tulituliga la lea o le mataupu Tuilaepa ma le faamoemoe e faasao. O lea ua faasao. A o tua atu o le faasao, ua toe soli ai foi ma isi Tulafono. Faafetai. Faafetai. Tau faaleaga, ia, ma le faatupu vevesi, e fai tala e matua tuulai ai se tau faaleaga. Tofa Vaele ma. Ia, ou te taofi lava Tuilaepa, o leoleo ma le faatinoga o le latou galuega, o la e i ai Tulafono e faatonutonu ai. Faafetai. A faapea la lea ua afio atu le faletua o Vaele ma saunoa e leai se mea faapea na tupu, ia, ona ou lagona lea, ia, la ua i aao o le Komesina o Leoleo le faatinoga la o le Tulafono agai i le aualii ia na faia upu. Malie lava. Ma ou te talitonu, a faapea o lea tatou te tausi i le Tulafono, ia, fai le faatinoga o le Tulafono. Leaga la ua faatino le Tulafono i isi la e taloka i le taimi lenei. Ia. Moni. Afai la o lea ua taunuu le taunuuga, ua maua le pine faamau, ua talasese, ua taufaasese, ua taufaaleaga, ia, atonu o faafofoga mai le alii Komesina o Leoleo, e le aoaia e Laupua Tamafaiga. Malie lava, malie lava. A na ina le tautinoga ia te oe ma le Tulafono, ia, o le faatino o le mea e tatau ona fai. Ae ou te le faatonuina atua pe taufai foi le tulaga o lea ua tumatila, tumatila le tulaga o lea ua mautinoa e le sao uma upu ma taufaasese na fai e uiga i le mataupu. Ae o le a tatou fatalitalia po o le a le tofa a le Afioga i le Komesina i le uiga o le faatinoga o le Tulafono ia i latou o lea ua toe faamaonia foi taufaasese ma le taufaaleaga ma le faatupu vevesi i le atunuu. Laulio, o lo o taofiofi pea i kilipi, clips o isi video ia. O se tasi, se ou te faamalulu atu i lou avanoa mo au faamolemole, leaga o lea faatoa toe maua se ta avanoa. O le tulaga foi lea, Laauli, o le o ai e apply i ai le Tulafono, o ai e le avea i ai le Tulafono. Leia, sa ou taofia le clips foi lele, si au uo mamae o Peseta. Na ia tautino ai i le clips na maua foi e leoleo le drunk driver, lavea ai ma le tagata. Ou Te le iloa pe na maliu le tagata pe leai, e pei uma ona faapena le tala a le Minisita, a le Peseta. Ua ou taua le vaega lea, ona o lea la e loka siulugalii sia, ma le anoano o tala tagata e fai i lau afioga, o tala e te le fia faitau i ai, o tala e te le fia faalogo ai, e oo i le tatou tamaitai Palemia. E le gata o tagata na i totonu lava o Samoa, le o i ai se mea o faia i ai. Ia ma i latou o lo o faifai atu i fafo pe a taumafai e compare i faamatalaga a tagata nei, there is no comparison at all. Ioe, ia ae avatu pea lou finagalo malamalama. Ou te le paia lava ia le feagai o lau susuga ma le leaga na ua i aao o le tamaitai loia, ae tau ina ia e faamanino mai le faafofoga a le atunuu. Ma le faaaloalo. Ia, faafetai. E pei ona ou fai atu, Tuilaepa, e tumu le ava ma le faaaloalo i le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui. Moni. Ona o le Matagaluega ua i ai le tatou faatuatuaga, o le malu lea o le atunuu. Tai. Tumu foi le faaaloalo i le o lo o avea ma Minisita o le Matagaluega, ona o le va faafeagai ai faauso a Minisita. Ae o le upu tautino lava Tuilaepa, e vaai i le atunuu. Faafetai. O le tasi lenei Matagaluega, tulou lou gutu ma le afi, o matua manaomia lava se galuega lelei e fai i ai. Faafetai. Faafetai Laauli. Ma ou te le alo foi i se ata o le laau, upu sao lava. E le se mea faatoa tupu nei, o le mea ua leva ona folau mai ai le tulaga o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui. Sao lava. Ma e afai loa ae le toe malu Samoa, ona le manuia loa lea. Faafetai. Tautino lena. Ma e afai o lea e oo mai tulaga o lea e aafia ai au, ae tulou lava ona o tulaga tofi o le Malo, e le faapea ua ou fai atu ona o au o le Minisita ma tulaga tofi o le Malo. Afai o lea e oo i le tulaga o lou aafia, a o au o le tofiga a le Malo, ae ou le malu, ua le malu uma isi tagata o lou itumalo. Malie lava. O le popolega lena. O le faaeteetega foi lena. Ioe. Ae ou te manatu, o le galuega e tatau ona fautele. Faafetai. Ma le tatou fesoasoani ina ia faatino le amiotonu mo le atunuu. Faafetai. Lou lava lea lagona. Ioe, e le mafai ona tatou tuufaualaga ina ne i avea ni tagata laiti se toalima, toaono, toafitu o faatamala ae tauvalea uma ai le Matagaluega e tua i ai Samoa ma ona upufai. Faafetai. E pena ma se laina aafiaga i le taimi lenei e le o toa finagalo. Malie lava. Ioe, ia ae o lo o taavilivili atu ai ma aafia atu ai lou nei tagata. E le laitiiti, tele issues. Faafetai. E le gata i le mea lena, ae oo foi i le mea lea, tulou lava e fia tautala ae leaga ua lapatai au e le loia. E faaeteete ona o lea o le a matou agai i le faamasinoga. Ua lelei. Faafetai. Laauli, o le a ou taumafai lava ou te aloalosa i le tulaga ia, ona o le fai alofa atu. Ae pau lava lea o si mea, na le loomatua sa na papai atu i le toeaina, ae provide ai ia le protection. Ou te le iloa pe toafia leoleo na ave i le toeaina, ioe, pe tasi pe toalua, le a foi le umi, o le a le taimi pe na oo i le fale ia le protection a le toeaina, a o lea ua agiga le plot mo oulua, ae leai se mea o tulai mai faapena. Ioe, ia, e pei ona ou fai atu e aloalosa lava le lagona ona ua i aao. Ae o sina faamalamalamaga lava i le protection i leoleo ia na leoleoina le toeaina i mea sili ona faatauvaa, A o lea ua agiga mea ia ae le o tulai mai mo le silafia e le atunuu ma le faaaloalo. E manatu mama le Ofisa o Leoleo i le mataupu lenei e tau ai maua ma Olo. Faafetai. E leai foi se puipuiga e tasi lava na faia. E oo lava i se sau o se tagata e faatalanoa ma vaai upu nei ua faamatala, leai se mea tasi. Talofa e. Ioe. E faataetaealuga ma e mama. A foi pei ona ou fai atu, afai e oo la ia te au o lo o i ai tofiga a le Malo, ae ou le toe malu, ia e faapena foi se pito i sili ona maualalo o le atunuu. A o nei tulaga uma Tuilaepa, e le o i ai se faapopoleina i lou lava talitonuga, leaga e le i faataunuuina e le Atua le mea lea na faufau e fai. Malie lava, faafetai tele lava. Ioe, loto tele lena. A o ou i inei i Niu Sila, na savavali mai molimau e toalua ia te au, ma tautino ia te au, na te molimau i le mataupu lea, ese mai ai i le hit and run. Faafetai. La ua o e tapena la molimau ola i lima o loia e o atu, pe a oo i le taimi o le a faataunuu ai la le case lea. E ese mai le isi mataupu lea e faatali foi le iuga. Ioe. Ae e pei ona e atugalu, o mea na tutupu, tulou lava foi le susuga ia Tuilaepa, la ua taloka tagata na latou pulepulea. Oh. Faia faaiuga. La ua uta si tama o King Faipopo. Le mai, la ua avatu i Samoa ia talapauga. A o le mataupu lea e taua ai ia le faamatalaga lea e fai, e leai se mea tasi. Ia, mo le faafofoga a le atunuu. Ui o lea o lo o lagona pea le mafanafana ma le lototele, ia, e leai se isi e sau e puipui lou ola. E muamua e vaai i le Atua ma lana puipuiga. Ia ona e silasila ai laia ma e matamata i tua atu, e vaai lava e oe oe, ia ma e puipui e oe oe. Ia, o le tulaga lena, ua ou manatu ai e le toe tatau ona tatou o faaluafesasi. Malie. Pe a faapea o le galuega lea, galuega lea a le Ofisa o Leoleo e fai le malupuipuia o tagatanuu uma, e le faapea ua ou fai atu o au po o le susuga ia au, e leai. A faapea o lea e aliae mai le mataupu a o maua lea i luga i i, ae leai se galuega e faia. Moni lava. Faafetai. O fea la le malu? Ioe. Ia, a o lo o faataatia pea. Ae avatu pea le upu ma le tala i le iu ai o taualumaga o mea uma nei, atonu ma ou te mautinoa, o le a faatulai ai le Matagaluega o Leoleo i se isi tulaga sili ona lelei ma aloaia, aua le faafoefoeina o mataupu uma lava o le atunuu. Ia ma lou agaga faaaloalo. Faafetai. Laauli, ou te manatu ua e fai alofa tele i ou taimi. Ae talu ai ona pei o si o ta toe avanoa lea ua fai si umi o ta valavala. Laauli, o le tulaga foi lele, e te tau iteite, e te tau iteite e i ai se isi o i tua o tau pulepulega nei a leoleo. E te tau, e i ai se tau lagona foi lele e te finagalo, e i ai se isi o ona faatonua atua leoleo i le latou galuega? A leai, ia, sou lava finagalo. Ia, ou te iloa Tuilaepa e matau pea le atunuu. Malie lava. Ina ne i fai atu sau tala, ia ae avea ma mea te i ua ua i ai se tulaga e tauleagaina ai le service atoa. Faafetai. Ae pei ona ou fai atu, e i ai tagata la i totonu e le o faatinoina le latou galuega i le faamaoni. Malie lava. O lau upu sao lava lena. Faafetai. Ina ne i avea i latou na e fai ma mea faaletonu mo le Matagaluega. O le upu sao lava lena. Faafetai. Afai e le mafai e se isi o le atunuu ona saunoa faapea, lea ua ou fai atu au ia faataitai, e manaomia le galuega ina ia faaleleia tulaga ia, aua e leai se isi, e leai se isi Matagaluega e malu ai le atunuu, o i, o i ma le Faamasinoga. Ioe. Ae ou te le manatu e tau le pua ma lafo, leaga ua lava mea ia ua fua mai fafo. Tatou te iloa ai le mea la e tupu i totonu. Ioe, tatou te malamalama lelei i ai. Ae e saili pea o lo o talia le finagalo o le isi laasaga. Tutupu mea ia e leai se mea o faia i ai. 2 tausaga o faatali le isi mea. O le a le sitepu a le Malo na fai? Ua ave i luga o le Loia Sili ma talosaga e aumai ni tagata mai fafo pe a ua le mafai ona faatino. Malie lava. Lea la e faatali. Faafetai. Ae toe sau ai ma le isi mea i tua, ua tuu le mea sa tatau ona suesue. Ae suesue le tama na ou sulu i ai e suesue le mea pe sao pe moi. Ia, faafetai. E aafia ai foi ma nai isi o leoleo ia na matou galulue se i tausaili le fesoasoani. Le agaga faaaloalo. Faafetai. Laauli e toe lua nai au fesili pupuu lava ia faamolemole lava. Ua ou talitonu e te le toe taliaina lava Tuilaepa ma, ma, ma Rimoni i totonu o le fonotaga a le Palemene. A o le fesili, a na faapea sa e saofai ai i le talanoaina o le 10%, o fea o taatia ai lou finagalo? Lagolago nisi vaega o le tatou Vaega Faaupufai, e le fesiligia, pe toatolu toafa i latou e i ai Minisita na lagolago. A na e saofai ai i totonu, tusa pe te le lagolagoina le toe foi atu o le toalua lea, o le a sou finagalo? E te lagolagoina le 10% pe e te teena? Mo le silafia e le atunuu. Ma le faaaloalo. Ia, faafetai Tuilaepa. O le Tulafono o Tina, o se Tulafono sa fausia i lona talitonuga o se Tulafono lelei mo tina. Faafetai. Sa aloalogia tina, faatoatele tina i le Palemene, aloaia le sao o tina. Peitai, ua ese le mafaufauga na fau ai, ese le mea lea ua faatino i ai. Ua faatino ua faaaogasese ai le calculation o le 10% o le 51, ua le 5 ae le 6, e sese. Faafetai. Sese. O le saoga e 5. Faafetai. E fiu e mimilo, e fiu e mimilo le sese e 6, e le 6 e 5. Moni, moni lelei. E faaaogasese ai la tina, ona o le tau suega o le numera a le Itu Agai e faatoa ai le numera e ave ai le Malo. Faafetai. O le Tulafono na pasi i lou taimi a o ou Fofoga Fetalai ma le talitonuga e faataua tina, a o le mea ua toe tulai mai le taunuuga ina ua saili le amiotonu, o le Tulafono e faavagavaga mo taimi faapea. Ia, ua ou manatu ai la ina ua aumai le filifiliga a le Komiti e aveese, ua ou lagolagoina le toe aveese. Faafetai. E faalumaina ia ma i ai le tulaga e aveese ai le tulaga aloaia. Ua omai tina, tulou lava, tulou lava le upu tuusao. Ioe, o lea ua faamaonia ai le upu i i e omai e faaatoa numera e fau ai nisi mea le lelei. Faafetai. Ma o le iuga ua oo i ai le Taitaifono ma lana Komiti e aveese, ia aua ne i tauvaleina pe taufaatauvaaina le omai o tina e omai faatasi lava i le tulaga aloaia na manumalo mai le faiga filifiliga aoao a Samoa. Faafetai. Ia, lea ua manino le tali o le fesili. Laauli, o lau fesili mulimuli, o le faaiuga foi lea o le ta fai alofa tele atu. Maua foi nisi ta avanoa. Ou te talitonu foi o le a ta toe ave pea le ta pe manaia le po le Aso Samoa au, pe a talafeagai ma lou taimi. O oe o le tagata o le Atua, manino saunoaga ma tatala. A alu alu suaga le vaatele, ae tulai mai e moni ma faamaoni le finauga ma lou tulai mai ma le faigamalo, e le sese ma pepelo ma leaga ma taufaaleaga uma nei mea ua fai, ma aliae mai, leaga o lea ou te matau lau tala, e i ai ni mea lelei e tulai mai i lou faamasinoga. But you are the man of God. Trust me. E le selu atu, e le o se mea foi e mitamita ai. A ia manino pea, afai e tulai mai e te toe manumaloina mea uma ia, e te faamagalo. O le a sou finagalo? E te faamagalo ia i latou o lo o faia pea nei mea. Faauma i ai ta talanoaga o lenei afiafi. O le tusi valaau, o le tusi faitau aso o lenei aso, e fulifao e le Atua mea e foliga mai o mauga i lou soifua ma le ola. Ma le faaaloalo lava, Laauli. Ia, faafetai Tuilaepa mo le ta fesili faaiu i ai le ta polokalame. Ia, ou te talitonu lava i le agaga foi lea e amata ai lava ta upu o le valaauina. Faafetai. Ua e limataitaiina i ina sou lagona. I nei taimi uma ma le savaliga na fai, Tuilaepa, i puapuaga ma faigata na savali, e silafia e le Atua mea uma. Faafetai. Ioe. O a sasa na oo i ai, taualumaga faafaamasinoga ma mea uma, ma luitau na oo i ai, ana ou taui ma sui, ia, e te faafofoga foi lava i ai. Faafetai. Ioe, o mataupu uma tau ia te au, e patino ia te au. Ana ou loto e fai sau su tele e tava ai lou tauvalea, ia ma mea sa feagai ai au le uso Peseta. Faafetai. Ma mea sa toe ave ai au e tagata e faaaoga ai le Malo ma le Loia Sili ma tupe a le Malo ma te feagai. Faafetai. Malicious prosecution. Aumai le agaga mafanafana o le Atua. O lou loto faamagalo e toe tatala ai isi avanoa. Malie. Faafetai uso. Ia, o le upu lena ma le tala na aumai e le Taitaifono seei foi ia Afioga i le Taitaifono ia Toeaina Tunomoso Iosia. Iosefa. Ioe. Fai mai le toeaina ia te au, Laauli, te iloa na e te tinā. Ou te iloa na e te mafatia. Tele au tupe e alu, lalata le 3 miliona na alu i lenei mau faamasinoga na fai. Talofa e. Ae le faatupea ai lou tauvalea ma upu ma tala faifai e oo mai i le aso la e fai. Faafetai. Ae vaai oe, o lou loto faamagalo, e tatala ai e le Atua isi avanoa mo oe. Faafetai tele lava. Faafetai. Ua e silasila Tuilaepa i le faamaoni o lena tuualalo mo au. Taimi na e le i amata le Vaega Faaupufai. Ai, malie lava. E le i faatinoa le Vaega Faaupufai. Faafetai. Aua e vaai le faaeaea a le Atua i mea uma. Ia, lea ua e silasila mai. Tai. O mea nei e alu i le taimi lenei, e sili atu le tetele o mea ua tea. Moni lelei. O mea lea e alu i le taimi lenei, o le faavasegana ma le sailiga o le mea e fesoasoani ai i le Matagaluega o Leoleo. Faafetai. E le faataumatatao po o te tulai foi e fai se tauimasui e leai. Malie lava. Fesoasoani i le sailiga o le amiotonu ia i latou ma nisi o lo o latou faia le faiva o le ufiufi ma le faamaoni o latou tiute. Faafetai. Pau lava lea o le mea lea e agai i ai. A o le faamasinoga o le tagata ma le taui o le tagata le faamaoni i lona valaauina i le Malo. La e silasila le lagi. La e silasila le lagi e fiu e fai mea faaufiufi. Fiu foi tagata e le faamaoni. O le taui la lena, pule le Atua. Faafetai. E le mafai ona ou faia le mea lena, aua e leaga o le aafiaga lautele, e aafia uma tagata o lea e faatali i le mataupu lenei. Faafetai. A o mea ia tau ia te au, silafia e le Atua, o nei le Aso Sa e ese foi le faauuga sa ou i ai. O ai lou loto i le taimi lenei, le loto faamagalo. O lea ua e saunoa tonu ai e faaiu ai le ta. Faafetai. O se tulou lava sa ou faatusaina nei lau testimony na fai nei. O se tulou lava, o se pau ua sui i luga o le pu o le fatu. Faafetai. Faafetai. O lou lagona lena i le Aso Sa lenei ua e saunoa ai mo le loto faamagalo. Ua leva na sisina pea le mea lea i mafatiaga i taimi uma ma aso uma. Ao, po, upu, tala, tuuaiga, e le gata ia te au, a o si ou toalua, lau fanau, lou itumalo, a o lo o lava pea le onosai. Ona ou te talitonu, e tapena e le Atua le tulaga o le healing, healing process. Ioe. A faapea lea ua taunuu taunuuga i le mea sa taumafai ai, ua maua le 2/3 e le i uma le nofoaiga lenei. That's a biggest. Tulou lava i lou lagona ma le galue, 25 tausaga, tausaili le HRPP le two-third. Malie lava. Ae le i atoa se tausaga o le nofoaiga. Atoa se nofoaiga ua maua le tati. Aisea? Mea tapena e le Atua. Faafetai. Ioe. Faafetai tele lava. Leaga e faafesili mai i le tulaga o le loto faamagalo, silafia e le Atua mea uma. Faafetai. Ioe, a o le tulaga lava ia i Tulafono ma mea, pule la le Tulafono i le mea lena. A o au lava ia ma le tautinoga i mea uma, e mavae mea tuai ae tulai mea fou. O ananafi ua ou i ai le tua e leto e fia manatua. Malie lava. Ae ai le avanoa e faatulai ai le aoaoga mo le lumanai ina ia malu Samoa. Faafetai. Faafetai. Ia, talofa e, faafetai tele lava, Laauli, e le tau selu atu, a ua lagona le agaga faafetai, ua loaloa vale foi le ta le taimi, ia ona o le taumafai ia manino ma malamalama le atunuu. A o le mea lea sa tau saili atu, o fea o taoto ai lou fatu feagai ma le atunuu? Faafetai. O le faamagalo ua ia te oe le alofa. Moni le alofa. It's not so much o tatou emotions ma mea faapena, ae o lau decision making. Momoli atu le agaga faafetai tele. Silafia e le atunuu o oe o le toa. E le selu atu ne i mitamita lau faafofoga. Ae alo ane ia ai o le tai, fai ma oe ia le alofa, le agalelei i le atunuu. Fai ma mea suamalie ia te oe. Kau ke le alolofa loa. Me mau taimi. A o lea ua ou saili atu. Faafetai uso. Faafetai. Alofa i le atunuu, alofa i le taitai o le tamaitai. Alofa i le Sui Palemia, alofa i le tatou atunuu o le ki atoa lea. A ua manatu, lou avanoa lea. Aumaia se ta upu mulimuli, faafetai i lou agaga faamagalo. Ia te oe le alofa, faamanuia tele le Atua. Tai. Ae aumaia se ta tala mulimuli ta te taumavae i lenei afiafi, ia ma ta malolo ai ma le faaaloalo. Faafetai. Ia, Samoa ma lau maimoa mai, lau faafofoga mai foi. E faamalulu atu, e asuasu atu vai malu i puega pe afai ua sese se tala. Afai foi ua laaloa se upu e le tautamalii ia ma siita i lau faafofoga. Ia, malu ave i fale lo outou finagalo ma lo outou maimoa mai. e na o le Atua lava e silasila i le loto. E ui lava ina tele ia faauigana ma upu ma tala i le savaliga ma lou nei tagata, ia na o le Atua na te silafia. Ia, ae faamalulu atu, malu ave i fale i se tu ma se aga ma se auaunaga ua le tau. O le a foi sa outou faafofoga mai i le taumafai pea e tauavamea mataupu uma o lo o tulai mai ma luitau o le savaliga, ia, faamalulu atu. O le tatalo, ia alofagia e le Atua ia tatou maua pea le toafimalie. Tai. O le tatalo foi e le aunoa, Tuilaepa ma le au faafofoga uma o le tatou televise faasalalau, e tatou te anapogi ma tulivae faatasi ina ia tumau pea le fealofani i si o tatou atunuu. Faafetai. Tatou tatalo mo taitai o Ekalesia, tatou tatalo mo taitai o le atunuu, tatalo foi mo matou nei o taitai o le Malo. Malie lava, malie. Ia, o le upu suamalie o te faia pea i aso uma, o le polokiki e uma taeao. Malie. O tatou aiga, tatou te o lava i le tugamau o fai. Ia. Ae o le lagona faafetai, o lea faatoa toe maua le ta feiloaiga. Faafetai. Ia, viia le Atua ua tatou toe feiloai. Alofagia le Atua lo outou nofo tapuai ai ma le tatou nofo valavala i tafa e fia o le lalolagi o maua mai ai le ta faatalanoaga i le atunuu meleke atoa i Amerika atoa i ona setete eseese, tu tafaitoa ma tu tafailagi o maua mai ai le ta faatalanoaga, Samoa aoao o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, gata foi lea o i inei i Niu Sila, Ausetalia, Amerika Samoa. Ia, o le tatou tatalo fai faatasi lena. Faafetai. Tapuaaoina pea e le Atua le alofa mo si o tatou atunuu, ina ia tumau pea le filemu, le manuia i luga o Samoa ma le tatou savaliga i le tatou taimi lenei. Filifili ai matou e avea ma taitai o le atunuu, ia maua pea le onosai ma le faapalepale, ia aua taualumaga o le valaauina. Faafetai tele i lau Susuga Tuilaepa ma le tatou atunuu faasalalau, faapea foi lea le Tofa ia Soifuaina ma le tatou televise. Ia alofagia e le Atua e maua pea lo oulua vagana fetalai aua Samoa, va i fafo ma le va i fale. Toafimalie foi oulua finagalo leaga e le faigofie tou galuega faale-tusitala. Upu foi ma tala, ia, tatou aafu lava i le ie talatala, ia, ma le onosai i taimi uma ina ia maua pea le agaga o le taualuga o le mea lea na sau ai lau faamanatu ma lau lui ia te au, ia maua le ta loto faamagalo. Faafetai. Manuteleina galuega o lenei faaiuga o lena vaiaso, tatou fotuai atu foi i galuega o le vaiaso fou. Tatou fesilafai i manu, tatou taumavae i manu. Ia ae tumau le alofa ma le agalelei o le Atua i si o tatou atunuu, Ekalesia, ia ma Samoa atoa. Ou te alofa tele atu, faasoifua ia, ia manuia le po. Soifua ma ia manuia. Ia, manatu Samoa o lea ua tau tini siui le ma faatautaiga foi o lenei afiafi. Ia, o le upu foi ma le tala ua vagana, ua pau ai le vagana i le faafogafoga a le atunuu, ia, o le a ta seelua ai lena. Ae manatu Laauli, ia, e toe maua foi se avanoa o le tatou tautua ma le auaunaga, ia, o le a logo atu lava. A oo lava itula ma le maua lou malosi. Loto tetele, malo le tau mo lo tatou atunuu. Ia, Samoa faafogafoga, se ua lava ia fesili laasaga aumai a tou fesili alii mai ua loa loa foi le afiafi ma ua alu lenei vaiaso o feagai le Minisita, ae aua tou te feita i lou le faataunuuina o outou fesili. Ia, E le uma le faiaso lelei, e le uma le faiaso lelei. Aso Sa foi lea fai le ta polokalame. Ia, alofa tele atu. Alofa atu Tui. Soifua ma ia manuia. Manuia le afiafi, soifua ma ia manuia. Ia, soifua ia. Soifua. Ia, e a Samoa, ia, ou te manatu, se ua lava i, ia vai ua tea le 12 nei o polokalame ma itu le mea. La saga tou nofonofo mea ma faaosooso au te fesili sole. Se se i amio lelei ia, ioe. Ia, o lea ua tea, o lea ua matou Aso Sa. Ioe, lea ua tusa lea la ua ou laasia le Aso Sa feagai ma lenei atunuu. O na e tou te faaosooso mai au i outou fesili, na ua uma le tou Aso Sa. Ioe, mai se avanoa, ia se ou alu ai e toe tapena lau tusi pese, na manatua foi na ou fai atu o au e faia pese a le matou, ioe, o au e faanotaina le tele o pese ma ao leo o le aufaipese. Ia, ne i te i ua, Ae i ai le talitonuga, tatou toe feiloai i le Aso Gafua, o lea ua agai, ua taunuu mai le malaga a Taulapapa Masina. Ia o ia e feagai ma le Aso Gafua, lea sa ou faatumuina le pu i le Aso Gafua, ia atonu tou te toe feiloai ma Taulapapa i le Aso Gafua. O au lava ia, o le Aso Lua e atofa mo au, ia ma faasolosolo atu ai le Aso Lulu, Manuatele, Suefoina i le Aso Tofi, ia ma le tatou Maota o Samoa i le Aso Faraile, ia ma faapena lava. Siani, alofa tele atu mo oe ma le aiga. Ia, Samoa e le atunuu pele, uo ma paaga, o se taumafaiga vaivai lena a le tatou tautua, siufofoga o le taeao fou, ae toe sau malama tatou toe feiloai. Faafogafoga mai foi le tatou faigamalo talosia, ia, ia o tatou taufai maua i se faigata o le mea, leaga o le faamagalo ai ia magalo, o le mea a le Atua, o le mea e gata i le Atua. A o tatou, seiloga ia tatou le mea o le moni o le alofa, e tatou te manatua pea mea, ae e le toe feita ai tatou. O le mea lena e tau o le faamagalo magalo ia oe ma au. Ua a o le Atua, fai mai le Atua, ou te faamagalo, ou te le toe manatua. E te fai mai loa e faapena lau faamagalo, then I will tell you, you and I are liars. Ioe, lena, a o le agaga tonu lava lena na ou vaavaai ai i le afioga i le Minisita. Ioe, o le tagata e tele le fatu, e tele le loto, feagai ma faafitauli, ia, ae i ai foi lona lagona e ia te ia le alofa, na te manatua pea tagata amio valea ma amio leaga, ma tagata taulamalama ma le taufaifai, ae le toe ita ai, ae na te manatua. O le faamagalo lena a tatou. Ae tatou te fai mai loa e faamagalo magalo, sese loa le pese a tatou. O le mea, o le pese lena e gata i le Atua, faamagalo magalo. O le faamagalo a oe ma au, seia vagana ua ia i tatou le moni o le alofa, e tatou te manatua pea mea, because we have this white tissue up here. Tatou te, e le function loa le mafaufau, le iloa la po o le a le tulaga e i ai tatou. A o le mafaufau tatou te manatua ai mea, a o le ki atoa, tatou te le toe feita ai. Ioe. Ia. Samoa, lau Afioga Tamaitai Palemia ma le mamalu o le tatou faigamalo. Manuia outou faiva. Manuia e moomia le faamaoni ma le alofa i totonu o le tatou aiga. Ia maua le galulue soosoo tauau, aua le taulamalama, aua le manatu faapito, ioe, o le feau tuusao lava le avatu. Ioe. Aua ne i afua mai totonu ni mea e tutupu ai maseiga, a ia tausolomua ia i tatou, e moni loa le alofa, ia o lena. Tumau le tatou Vaega Faaupufai, o le a le igoa o le vaega? Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O lona uiga, e leai se avanoa o le fili na te lepeti le mafutaga sili ona matagofie mo Samoa a o faafogafoga le atunuu. I la outou taitaiga e malu ia te outou Samoa. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, le Sui Palemia, le Kapeneta i alii ma tamaitai, le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, tainane lau Afioga i le Taitaifono o feagai ma le tatou Aiga Faaupufai. Manuia tele outou faiva. Faamanuia le Atua. Faamanuia Samoa i Amerika nei, manuia le aso paia o le Atua. Lea ua tatou, o lenei lava ua tea le 12, ia o lenei lava e fai. A o lenei taimi, soifua ma ia manuia oe Samoa. tanu moni ta te fiafia ai, o te saili mea e manuia ai. E te ulu ola fai manu tumau, Samoa ia moomia i nue mamao. Tama Samoa sauni mai viga ia fai le faafetai i lo tatou nei nuu, lo tatou nuu, ia talosia lo tatou nuu ia manuia. Goodbye, my feelengi, o le a o te a. Folau le vasa, le alii e pule i Meleke, me i ngalo mai Samoa, si uta ele. Ae manatua mai pea le au pasese. Oh, I never will forget you, Samoa, e ne i ngalo atu. Oh, I'll never will forget you, Samoa. Samoa e le i galo atu.